wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih, mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Rapang, yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungang ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makatani witunci iya ko alay na melok patamay matibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkuhan na naruto mangilolori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yolo inalagga nyaway na tapak situngan na iya jama-jamat tayo waniwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga pangurusok na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapat tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki ang ujuat deceng iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu iya ko suju pacapurang matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaja subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi iya kotak ko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy iya ro beresal lawa abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolong jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang ipasi sumpu memen ini
mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tas yung po yung nadali ko na, wat di nga makaroba tao kemang. Iya ko tako mate ki na din nadapi, wat to karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak, pura iniya kan. Iya na mega, tao mo pa, iya tapapatoy, hindi na tao rogi. Hindi tao rogi. Iya na sampaya, tapapato, makada ko pisa na pa'y sambu. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambo hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampagan niya kumagosip ni sita nga dyan damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano na may garen iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasalyo kilala nakita na iya yung midin agalasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ummaku umma kami na makasing maupay na sa mamagit na salaywi si Dedecheng manuju loko si Dedecheng iya na riyasang matajawat to sampayang iya ko tako mate ki de napat tu jalan apalangi na sabak na takdir kangi ko ngalata lamate na kia pura ini kan ni untuk maki gua Deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, sangay kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao ito yaling aringangangati untuk mapananunga deche. Karmaso di pasapari na mo manihang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makaliya di ustas ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsuaro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa ang katubat na makanja-kanja sa isang pajang katubat na tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de na mo na me makanja ang katutunan ka na makanja-kanja sa di baka madar dito tari na de na to me tari na to tari ang katunan ka to ya kang kuliagan niya melo tari na de na to tari di na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu ko lala sampaja iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca oke lala sampajang kan angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi akasya baca karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi katalu to iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalu iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro iya ko ulama ulangi pemang iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawfu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si baway bagi telu ade kaya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pong Allah ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di udwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalata ni pasuju sinin dalasay napailaw makada empong talagar nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watah kalewi lan ro alewi ipasujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki angkai hilalanna watah kalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasujud manan. Yan ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalan na watak kalebi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy to makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagay apa dega gataw dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega ganran na tapi to lima pangiwas babay na. Ang kataw di ka, gainran na. Ang kainran na mga kaya tapi ako rumah tangga na. Ang kataw anak na to lima pakirik-kirik, kaya mga kalinga baca. Tapi makakanja matuan na si bawa ba ini? Ang kataw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakirik-kirik. Ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini? Bali bola na siya to linya masih salah. Jadi ang kamana to masalah na tao. Nasaba iya na to masalay sitongan na. Nasabari na tumacawi oleh di po ng Allah Ta'ala. Apa yan na diga ka masala na tayo pa ay makadito pandite ng kataw diga ka masala na to tao makurap pangulo lori po ng Allah Ta'ala to. Nasaba pangulo binanito po ng Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja manan yan na madari to borro. Kada kita di jatta dia itu galau salah. Borro ni bro. Iya takak borro. Iyo pokong kana na siya mangkali nga baca cidi nasui. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na tutuli ilaw nama dari itu iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja. Metetay magi tuli ilaw doang ni. Yan na to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo. Iya ko bata-bata sisak ko. Supaya na ilaw doang ako kiya iya. Iyan ang kana guru na bata nilaw doang yan na masampaya kiya nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamaya nasa matcha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo ta kada ternyata langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi ya rosinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku magkasiwel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela ko lukidi po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu du ina ken rimela lo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiringang ya gaga nalingi dale ko Allah Taala na din na to melo masampayang natahasisan nakariya pa na sampaya kung kay pasinga na vita. Eka makiro. Jadi di matomil lawi. Yan ito biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong inay tamano. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rilakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasibiyang ito iyalin no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja ta salapahangnya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu itu jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadap iya maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padongang apa makrebe sa tay takdir de iya pak dongang yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar baca mau biasa ya roh
De. Iya, jadi ilawi nasaba si sabu tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no boleh pamasin na po Allah Ta'ala. Na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po Allah Ta'ala, iya pamaseku, yase ini ya caiku. Coba. Ina mo masukara po Allah Ta'ala ko ini makada we atakku. Tapi iya kong kadi mapala tauba. Yase pamasin na po Allah Ta'ala. Yase. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Engka. Pada memang kunrei pura nikah mat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa nama sapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilalo timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, itu yang kena mustas. Iya, kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya, maka dia ules di salayar kami tuh mako tuh. Maka dia ya dina dia ulet tahan itimuku kong kagagah. Itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba jangan runtuh si napau si gitu yan nanti asa dosa langganan jadi kami matuto iya yan nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah Ta'ala taumal laulisu laulisu de nak kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kene makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba napuji po Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliah kan ya tu ampai di oko gama salenge maka moy galalang Pak ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katong berita kapoy kira-kira Pak dito tuh na yamanan na tayo mulai mature ito ng inabita maka da suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masjidak ka sike maga iya betul kan na mas deremo tuh tapi metay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin bawa we kapapakutana tanana diri bawan na iya kato mako tu ang kato to we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasiki aja abas sakit besaki desi sa singaran atau seke ba namo to seke cacatu iya nang kataw masike pa de ga matay to seke de ga to teri iya nang kataw kat di mate de na terite tulisikat di anin betul kan laba itiri galangnya tuh dega si kode nih teh lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru nabaca ya sangnya ko batu disang ngite maka marak maka ambo upa da so sekat di patau desa ya batu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mau pada aja nih ya aja tamaseke awas sakit yo buku mabas saya tahu tak kajanna tete ko mati we laba kasih tahu decing tahu patu besar okay. Biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na dia na tama surugay maka ni tahu na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahaba ero lalu nero tahu pakanja na yaro tapo makin nabit isa surugay yaro sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo maka de sahaba tahu pakalilian na sipa na yaro makin nabit tahu isa naraka yaro jadi ternyata nasaba narampe madeceng ite makin nabit tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya na iya de na tama surugay makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya
Makanja ko tomate nang tataw makor. Ko tulis sikap di andim bitaw. Gato jadi aja tamasik. Pada itu kagak pas safari masik di. Gaga rewo pilo bolana. Jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarra'i riwattu masagenana wad dharra'i nan niya riwattu macitila. Iya nanti asa takwa. Iya ko makadaki saya hamba bertakwa. Jolo bunga wah. Dena wa di makadabate bertakwa ka. Iya ko makadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ko makadaki tau matepa ka. Ay jolo. Dena wa di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepa ka. Asal lemak. Aga tanran atau matepa. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya mbak kita paham biasa mana ngi anak daray di makun ray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape natap putay asan ya ano ako agaro gitu nang kanak daray pujila dairo weh nape nakada nate marwah, di marwah tapang kami tokedo, yan riyasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makaday pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salah. Iya ko rangi rampi. Maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo. Iya gangkuliang ini. Nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buah na takwa iya si nairu ihsan de nagacaw tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riyasa mapidece ina riyasan ihsan. Maka dia po ang Allah Ta'ala, Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Iya po ang Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kong kabalibolata masike, ay sukuro ni, nang kabalibolata masike, tulitalin niya gaga. Iya na tiyas ang ihsan. Yan ang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyas ang ihsan. Iyo pwede ko masike, ite, tumakaran to siya kaparangan. Baran na chow si selemo to aja layolo ang kamato nang kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan ya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki gua deche. Yan na ito napujila na po ang Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko magkasiwa riba ito namanatin ro na tao. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tanga banili onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturo mo kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampaya tawyama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pinto na suruga kaya kami mola tama iya dahulunal dyan natasalam na sa mita ko nasalam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwale ide cito mapija la kuriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawe nomor talu wajaran inra na taw makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah makisuruga din na meta talumo jadi latu tati siya ka pa Usman
Pak, engkau mengkakapa kegiatan? Minta-minta saja napakalo ko sa pariye. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makada to tete siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau mati nulu masidakka kita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samala. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami itu. Usap pa hadesa na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai Nabi tak angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masak ni jempu. Dia nalo pada masak napai malala pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malala ko baranti ni jempu na. Makadai po ngalata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre. Iya na ronah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga makadawing kayano. Makputahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa. Makadai malaka ayam sapay. Nalay po ngalata na penre okon roh kami na matandre. Jadi na lo pada masar si pulong. Dito ni timbang kamala na dito nalalo ko lete ang Siratal Mustaqim. Angka niger tau masumbang. Iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa. Nigi tau masumbang. Iya ro tau masumbangi de ni sangi makada niga na sumbang. Tau isumbangi dito ni sangi makada niga sumbang. Biasa ni masidak ka de ni risa makada niga sidakai. Si bawi atau isidakai dia tahu disangi makari disidakai biasa nih kah? Depa manrasa memang ni. Depa. Maka dapat ko cerah Ustaz. Mga katuan ta mapayo niya dere naita pada ko kimasigi karena Allah irisak. Makuye. Namakai ka pasantre poko sira den ka bente he. Angka uluala he. Angka sa din na pasae. May ka pasantre pa kapala kora. May ka kato pesantren na napimpingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makai ka pesantren tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o ko to pakire miskin o ko to masiko la makapala o makade angka tahali ustaz siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau kemakai 500 sabu iya talenga ci dia nana o ko to utanggungi pakkamajana tapi aja natapodang ni makadaya wajarang ni milau tulu toka aja nata pasi runtuk transfer ka ban ya dia ron anak masih sekolah dia diri sama kada ni bantu salah sai matu makapal nato si runtuk ina dia nang kan iris sama kada ya biasa wajaran ni anak betul na masih sekolah iya anak de tonis sangi makada ya biasa bantu ka ya na ron asar hadesa tau masih dakai de sangi makada ni kana sidakai tau isi dakai de tonis sangi makada ni sidakai. Yo poko itay na ibanto naso makadadaya ito mo sa lasay kinitan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Naitay ni mano nasa, iya ito biasa, mano yan bubas ito. Yo poko de na nirisang, alin na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau makito lay jampu husus. Iyo poko ipasipulo ngayon na, iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. De nalansot tama. Dagang kuliangan nih sapaki usahakan nga jati sangi usahakan ti din sangi talipong iban di nama di moto din sangi nomor utama kadaya makadani ka to kadaya aja nati sangi karaban ni atan na po ang Allah Ta'ala pak iya to je tu masumbang madari to kaja tak kajan na makada iya naji ma tu lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasana na tapo iya ko 20 sabu po ang Allah Ta'ala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu ya po di pasigiligan ya ko si juta sa tepu ya ko 20 sabu sa dapat Allah Ta'ala maka di Allah Ta'ala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya na pinagkurang ya ko si juta sa dapat tama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sul adab kepada Allah
Itu dia nama kanjak pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang. Itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak lah aja nak puang itu nak lah. Ya kau ka sumbangan nasi di juta sana dah tepu. Tapi aku dosa sudah sumbangan ngambuk dah tepu sana. Maka kira-kira kalau wenjok anak iya kau dosa sumbangan dah tepu. Iya kau mega Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala pinangkuran kalau dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kengak. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau nak pasti dah kaya. Ya wana cik de iro iya ko de tu lima kerwe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko maku itu. Ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu. Iya to na ko masumbang aja to na titay makradisya gaya sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga lata lama to makadah iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliw bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soro si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa, tapi aja terpaturan ke sumbangan. Saya dulu biasa cara maku mak dulu, aku pau maka dia nang katahu mas sumban na puji riale sak barak ko, na melo miacang sak barak ko, dega kamu lolongan, tapi ubaca hadis ai de, ya nang katahu mas sumbang, na mau puji riale, na mau kapujian mi, o mas sumbang melo miacang. Dega apalan na lolongan puluh ko sumbangan na. Tapi kinri malolongan sumbangan. 2 pak dongan na nabita ko resesen atau mas sumbangan. Pangilo na ito ko pang alatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to mas sumbangan. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po. Iya ro tau matarimae pasidak. Kapwa nilaw dong. Aja na niya tau mas sidak. Magay. Makui degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay mi ria tau mak berele makanya iya ko tau dena ria milau dong namo ria iya matu wat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua angkau apa pengilawan ada bita aga pengilawan puang kalengi apalang tau angke kurioran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni ia makan jai supaya Mario ita tarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasti sedekah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik komariomu itu ya lengitan dia apalah sumbangan lolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak kade nabi talengi apalah tau angkai purioran nui umatku ini kare jadi itu kau nggak tahu pak namo dia gak nak bereng dia tu ampe maka dan nabi tatabas sumu kapi ahi kawajahi kalau sadaka micawa-cawa cak beru nasabak ya tu kau tu micawa-cawa nanti hidup paten nanti micawa-cawa tapi masenang ngatinna we basapayan pada dia gak jalan ni mage we micawa-cawa kau tu sirun tu ya naru maka dan menggembirakan ipurioran nui inamuti di pacar me ko to lipurioran ni te betulan igembirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makan ja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tau tu lia cairi kamu ni aman angkat tahu mako kira-kira nasangnya Pak Bupati siret naso maka datau matak ko pole dare atau matak ko pole galung 45 na ngalina tamu masige le pitau si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolang tu limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stres mana ide atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangnya na salahkan. Yan na cakar doon nasa sita siya.
Udah maka dia setangin dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu pak cede setangin sih nak iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau pangion nae dia kan mak galera setangin maka dia lah maka nama itu cakarudu ternyata saya tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh tahu nih saya bakonnya loh upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat emangnya ke malaikat pamasere ina magampang matinro kita ni gare kaya kabat tu cakarudu teh nomor si dia kau mengaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia saya kajian itu melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mengaji na tu mak dia di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak dia setangi apa ya nilakda mo ya tu mak dia setangi aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca nih bilang-bilang tak dindak bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajin na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko balarondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit tuli nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina iya nendre pakatok ba kumimbara ina dia aje ka urami menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid iya tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tamamu kasih deh maka dia setangi talita aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai ko to monro ai maka dia itu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuto ko makabira ajo pajiki buruk long bolam jadi rasul sampaya sunat bawa rewa aku bolamu mau jamah supaya nonroi malaikat bolamu inang apa ini maki buah bola makalele apa pasi bola WC makamara iya ya ko tama WC bacanya Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara dia makan jauh ron iya to tai patama si upi kamara monro na tulio ko pero setannya malau di situ di malay ba do betidalan apa ini mato maki buah nonron onro to na mega lasa kenek na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya itu ni kalilian na bati na di maki ko boleh seko ni roh malampila de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari sholat berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa okay lalang nati
O ang Allah Ta'ala makataniwi tunci. Iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipo ang Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkon na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yuloy nalagga nyaway na iya tapak. Situngan na iya jama-jamat tayo waniwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga pangurusok na sa pariye, na saba na rampin, yari ga na umungkang makada minggu pemang oko siki masapari. Sige ako siki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sapari si minggu pemang masigi aga nonroy ini kememan ni melo lo masapari supaya iya rosa parita de napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na royasang sa parita mapat tu iya kotakko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sa pariro na mate ki ang ujuat deceng iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tapat tu iya ko suju pacapurangi matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaya subuh. Jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi. Iya kotakko mati ki ripal lawangan na iya isaewe si bawa matu subuh namate ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuna. Na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy. Iya ro beresal lawa abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolong. Jadi mako mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ni akan moy nama ko mana mo tuh decenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, tita palampiri sunga kupota, simpo yang adali, kunawat di nga makaroba tau pemang. Iya ko tako mate ki na de na dati watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini ya kan. Iya na mega, tau mau apa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapat to, makada ko pisa na pa'y sambung. Ituto si Kopura isa subo pa sinisambong hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman na masampagan niya kumagosip ni si Tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasalyo kulalan nakita na iya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya umatku umat kami na makasing mau pa nasa mamagit nasa laywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampayang ni iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko Allah Ta'ala mate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na surga sangay kakal mananungan
Magi na tumananungang kilala na suruga. Padahal amala ay terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na tu ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga decing. Termasuk di pasapari na mo manihang kekurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makariya je ustaz ko masampajang ato lilapa iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kana kalitsu aro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de no mo na me makanja. Engka to nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri angka to nang katu ya kan kuliah kan dia melo terri na de na to terri ni na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau jenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena ketelu to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketelu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka ketelu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tes sangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin na napasummo pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pong Allah ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko ang kalasok ilalan na watak kalemu sel-sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalata ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watak kalewi landro alewi ipasuju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki ang kay nilalan na watak kalewi kikayasan pakita na paswe akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna ang kay nilalan na watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy to makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gainran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gainran na ang kainran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mangkalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa ba ini ang kataw taw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini na bali bola na siya to linya si salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh di pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay
Maka dito panditenan kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to. Nasa pangu binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Pa iya ko makanja mana niya na madari to borro. Kada ite di jatta dia itu galau salah. Borro ni bro. Taka borro yo po kong kana na siya mangkali nga baca chidi na suwi. Manang kana anak mako mapakiri-kiri. Iya na to tulilaw nama dari itu iya tuh anak beta itu iya tuh madeci matu kumaraja meteteh magi tulilaw doang nih. Kena tuh nak kada dia seguru teh ko mapasantre kombo ya ko beta sisa ko supaya nilaw doang ako kiya iya. Iya nang kana guru na beta nilaw doang na masampaja kiya nilaw doang ayo ko mace nilaw doang. Mamay nasa macam mo iya ro. Iya ro beta itu nilaw doang deh. Itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyata langir istilahnya cara na tahu pandrita supaya ipahangi ya rosinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matopas na nabita makide nabita uli ramade cenga umakku magkasimel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay. Supaya dia nama bela puluh pidi po. Namo je pidi makoto. Yani li rewa nana na rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu du ina kin rimela lo. Ka makiro. Yi pada mati to ko to likiri ng ya gaga na lingi dale ko ngala taala. Na de na to melo masampajang natahasi sangi. Nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na bita. Ka makiro. Jadi di matomil lawi yan nato biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliang ito iyalen no pacoba napay mainga hindi netomil lawi makiro. Jadi aja tasalapahannya, jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu. Nah, itu. Jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na. Iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko. Nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de. Iya pak dongengnya ya sih na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak, iya kok anu pura napatkan tuh pong Allah Ta'ala na tomilaw doang, wadi berubah. Yan tuh ampai ko ramalangi, sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi tuh kali talupul nih kada. Sisak butaw si wani nabebaskan pong Allah Ta'ala iya angkai asal na tarokyo ko neraka. Makanya tuh lagi baca ko ramalangi. Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh. Iya, jadi ilawi nasaba sisa tahu tu ipalepa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat dan nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayasene takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. Latak na tu min rahmatillah. Aja tepat turun no pole pamasin na po ang latal. Na po ang latal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makay po ang latal. Iya pamasiku yasa ini ya caiku. Coba. Ina mo masukara po ang latal ko hindi makada we atakku tapi iya kong kadi mapala toba yasa pamasin na po ang latal. Yasa. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit yasa do sa langgana? Pada may makun rey pura ni kamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kametias dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, itu yang kena mustas. Iya, kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah.
Angka maka iya dia ule sa disalayar kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ule tahan itimu kukong kagagah itu angka tuh mako tuh angka tuh kami mak bicara di nanawan maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majanya aja rona enak rumah enggak maka dapat astagfirullah sisa nama aja naruntuk sina pausi gitu ya nanti asa dosa langgana jadi kami matoto iya nanti nah kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na poji po nga Allah taala taumal laulisue laulisu de nah kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nah kada at-taibin ya kene makade at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisu toba napuji po Allah taala iya to iro ta gang kuliah kan iya to ampai di oko agama salenge maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katondroy takapoy kira-kira pak dito to nanyamanan na tayo mulai mature ito ng inabita maka da suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw kusuro mas sidak ka sike maga iya betul kan na mas dere mo to tapi metay reke pura mo ipasa si ito masumbang inasa maka kutana agam orangi akin bawa kapapakutana tanana dere bawan na iya kato mako tu angka tu tau we matalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau seke pak namo tau seke cacat tu iya nang katau masike pak de ga ter mate tau seke de ga tau teri iya nang katau kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba ikiri galami itu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batulisan ngite maka marak na maka ambo upa na so sekat di pato biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya aja ta masake awas sakit yo buko mabas say tahu tak ka jannat te ko mati we labai kasi tahu de cing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na dia na tama surugay makurani tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa surugay yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo maka dia sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak narampe madeceng itu maka nabi tahu isa suruga jadi nang tahu mate nak kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya dia na tama suruga makura-kura ni tahu dia na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko to mate nang tahu makor poko tulis sikat di andi mi tahu dia ga tahu jadi aja ta maseke pade to ga pas safari maseke di gaga gaga rewo pilau bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan ni riwattu macitina iya nanti asa takwa iya kumakadaki saya hamba bertakwa jolo bunga wah dena di makadabate bertakwa ka iya kumakadaki selang cocoknya pak to pura nama sahada iya kumakadaki tau matepak ka ai jolo dena di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepak selemak aga tanran atau matepak narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapuy asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape natap putay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray pujila dairo weh nape nakada nate
Marwah. Di Marwah tapang kami tokedo. Yan riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makaday pak bangnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natapang ka kedo ko, berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panapay salang. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo. Iya gangkuliangan nih, gangkuliangan. Nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buana takwa iya si nayro ihsan. De nagachaw tanre ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Ino riasang ihsan. Maka dia po ng Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ng Allah Ta'ala, ina na po jilad, tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata masike, ay sukuro ni, nang kabalibolata masike, tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Yan ang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko masike, ite, tumakaran to siya kaparang. Baran na chow si selemo to jila yolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche yo pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar bigyan na lurang ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki buah deche. Yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung magkasiwa riba ito namanatin ro na tao. Sampai tahajud. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong ko kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masage na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pinto na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal dyan natasalam na sa bita ko nasalam ako tama suruga talo mo jam numero si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi numero talo wajaran inra na to makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga din na meta talo mo jadi latu tate siya ka pa Usman Hindi, ang magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi, dito yung umit pa. Jadi, ibu, makutana mak, makadalato tate siya ka. Kemudian, makadakaon na iya ro pakasibiyang tak bagi moto, kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Kau matinulu masidak ka, kay tarong ni capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita. Dini pares sama lang. Angka ko hadesa ba? Ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makaday nabita angka tahu ko surimonri napay malalaw pada masak ni jempu. Denalo to pada masak. Napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malal ko baranti na jampu na. Maka po ng Allah Ta'ala law ko mualay yaro atak ko yaro law mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre. Iyan na ron kada yaro tayo pa siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano. Makbutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa. Maka di malaka ayom sapay. Nalay po ng Allah Ta'ala na pinre okon roh kami na matandre. Jadi dia na law pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang isirat al mustaqim. Angka, nigal, tau mas sumbang.
Iya magay, tanya makade karena Allah, makade hadesa. Nigi tau mas sumbang, iya ro tau mas sumbang ide nisangi makada niga na sumbang. Tau isumbang de to nisangi makada niga sumbang. Biasa ni mas sidak ka de nirisa makada niga sidakai. Si bawi ro tau sidakai de to nisangi makada di sidakai. Biasa ni ka. Depa, man rasa memang ni. Depa. Makada biko cara sos. Mga katuwanta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah, irisa, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, ang kabinte, ang ka ulwala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala kora, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati. Jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire miski o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadai ya wajarang nilau tulutoka aja natapasi runtuk taras perkaban ya dia ronana masikola de diris sama kada ni bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana batu na masikola iya nana to nis sa makadaya biasa bantu ka yan narona sa roha desa tau masidakay de nis sa makadani na sidakay tau isidakay to nis sa makadani na sidakay iyo po ko yitay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nangitay ni mano nasa iya to biasa mano yan mo ba ito iyo po ko de na nirisang alin na dito nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo po ko'y pasipulo nga na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa yato de nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni nama di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to ka jata ka janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu yo po di pasigiligan ya ko si juta sa tapo ya ko 20 sabu sa po Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa po na sumbangan ya lang pinagkuran ya ko si juta asa na patama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nape nang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak lah aja nana puang itu nak tayalah ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tapu tapi kau dosa budak sumbangan ngambok dan tapu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan na ya na tapu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko Allah Taala pinangkuran kalau ada sa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kanga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya ya wana cik de iro ya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu iya to na ko masumbang aja to natitay makradisi aga sumbang iya natitay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja natitay ko nga latala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang hade sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soro si tama iya 5 deke si sala to jadi awana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak dulu aku pau maka dia nang kataw mas sumban na puji riale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan
Tapi ubaca hadis ay de. Yan ang kataw masumbang. Namo puji riale. Namo kapujian mi. O masumbang melo mi acam. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resesen atau masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Pun iya ro tau matarimae pasidak. Kapun nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuy. Degaga tau matarima pasidak kariya. Ang kaga. Degaga tau. Kegay mi riya. Tau makberele. Makanya iya ko tau dena riya nilaw dong. Namo riya iya matu wat dito itarima pasidakana. Karena diijabahnya doa orang yang tidak riya. Itu kata. Yang kedua, engkau apa pangilauan na nabita? Aga pangilauan na. Po. Talengi apalang tau angket puryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni saji malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni iya makanja supaya Mario itarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan niya apalah sumbangan nalolong apalah apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimak kade nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku. Ini kare. Jadi itu kong katau pak namo de nak bereng dia na tu ampe makade nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka mi cawa-cawa cak beru nasaba ya tu mi cawa-cawa na to sidup patay na to mi cawa-cawa tapa masanang atinna. We basta payan para de ka gayaling. Ni magay we mi cawa-cawa ko to sirunto. Yan na rumah kada menggembirakan. Ipuryoran nui. Inamuti di pacar may ko to lipuryoran nui te betulan na igambirakan ite ya anu cene we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkatan pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi maka menyaman angkatau mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datau matak ko pole dare atau matak ko pole galung 45 na ngalena tamo masige le pitau si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolan tu limanan na bayne nang kato nya na mapakire-kire ini atau stres mana ide atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau Pak Landa jamo tak kada je Pak mendarimi kato je tu tulis tangi na salahkan. Ya na cakar udah nasa sita sih. Padahal maka dia tangan dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak Itu iya jadi dia engkau tahu Pak WCDC setange sih na ceri. Iya nama pura nama jenne. Mabela-bela itu setange pada kau pangion na dia kan mak galere setange maka bela. Maka nama itu cakar udu ternyata sih tak apa cakar udu teh namo malaikat. Malaikat apa cakar udu tu. Tahu ni saya. Bakonnya roh. Upala tu PCD ya. Namo tu malaikat pacakar udut teh. Iya nama depi malaikat emangnya ka malaikat pambasewe inak magampang matin lo. Kita ni gare kay kabat tu cakar udut teh nomor si dia ko mangaji. Napai dua lampa na baca to di sigilingan ni barisi dia saya gajian nai. Itu melo ni matin lo itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah. Aja na setan ni, na tu mangaji na tu. Mak di setan ni. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakdamu ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kayak waktu tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca nih bilang-bilang tak dindak bawa sih matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapag na makandang ko bala rondangnya latu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai
ina yan re pa katok ba kumimbara ina de aje ka urang min re mata na bula curu si dewa itu magay karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan niya setan jata kada sita lopo siya di bali sila tang mamuk kasi de maka de sita we talita na aja kasih mabeda tu liya mo pa salahkan hindi de aja aja tulis sita ngi salah ka de itu karena resonansi makanya kung kabola de na may matinro matay ko to monro ay makalele tu bola tu nulle makurangi wattu yung rima sampaya nulle makurangi mangayo ko tu ina tu nakala nabi talata ja albuyuto ko makabira ajung pajiki buruk lang bolam. Jadi rasan pajasun nak bawa rewa aku bola mo jama supaya nonroy malaikat bola mo. Inang apa idi makibuah bola makalele apa ai pasi bola wc makamara. Iya, ya ko tama wc baca ni Allah may nauzubillah aku besi wal habais. Lari masuk setannya loki kamara. Di makanya onron. Iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malaw di sudo imale ba do betidalan. Apa idi mato makibuah onron to na may kalasak kanet na sama tulis sigaroy. Itu sampai to pandai tayo na pasaran nga makukuha ina si bawa niya. Itang ni kalilian na bati na di makipa boleh. Seko ni roh malampila de. Ayun kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, Ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Rapang yang insya Allah semoga kesemuanya si mata panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kilalang nati o Allah Ta'ala makatani bitonci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kacuali atas silang-silangan na narikuyuloy nalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkon na naruto mangilolori pong Allah Ta'ala. Magi-magi na yoloy na lagga niya way na niya tapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo niwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari na sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kameman ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suyu pacapuran na tanya kameman ni Kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kameman ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki mas sapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki angujuat deceng. Iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko suju pacapurangi matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampaja subuh. Jadi namo siaga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju loku sampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isai si bawa matu subuhe na mati ki sampajang. Na sabak pura ini akan ni untuk mas sampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu. To si runtuk si bawa to mas sarang. Iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang. Iya ko to mas sarat to mak beresal to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuya. Iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi na sabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi mah mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tas po yung adali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din nadapi wat to karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura iniya kan. Iya na mega, tau mo pa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya, tapapat to, makada ko pisa na pa'y sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip isita nga dyan damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano na may garen iya narunasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kailangan nakita na iya lumidin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya ummaku ummak kami na makasing mau pa nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng iya nariyasang matajawat tu sampajang iya kotak kok mati ki de napat tu jalan apalangi nasabak na takdir kangi kung Allah ta'ala mati na kia pura ini akan ni untuk maki buat Deceng iya narupas sabarang na idi salangi kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isang kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amalae terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yung manan na tao ito yaling aringangangati untuk mapananunga deceng. Iya. Termasuk di pasapari na mo maniha ang kakakurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu laro. Cuma perlu maka dari pakanja-kanjakin ka apa angka tu batu na makanja-kanja sa isang pajang ka to batu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de no mo na makanja engka to tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri angka to nang katu ya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakasya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko patasawfu maka dela tak bagi telu. Si salah dito. Pada kata kira-kira kau maka ada yulang yang kata lu si bawai bagi telu. Ade. Kaya ya sayulang yang kata lu ya kau pikir maka ada baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Ulangi. Ya kau patasawuf de. Ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mupasuju lori yolona pongala ta'ala. Pasuju mana ngilandro alim. Ya kau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasujuk mana ngisinin dan apa semua pakitamu, paringkalingamu, pikiranmu, nawa-nawamu, pasujuk mana ngekulo na Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay, mapat di ulwe ga siapa aja, orebe ga siapa aja, to suju no kulo na Allah Ta'ala, ni pasujuk sinin na lasay, napailaw, makada epo, talaggar nga iya. Ayan na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang yang ketelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang wa takkalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai dilalanna wa takkalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalan na watakale bila say garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ato makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagay apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na. Ang kataw di gagay ran na ang kain ran na makay ka tapi ako rumah tangga na ang kataw ana na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bayne ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matun na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na tumacawi oleh di pong Allah Ta'ala. Apa yan na diga ka masalah na tayo pa ay maka dito panditenang kataw diga ka masalah na to tau makurap pangulo lori pong Allah Ta'ala to. Nasaba pangulo binamito pong Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja manang yan na madari to borro. Kada kita di jatta dia itu galau salah borro ni bro iya takak borro yo pokong kana ada ciamang kali ngabaca ci di nasui manang kana anak mako ama pakire-kire iya na to lilaw nama dari itu iya to anak beta itu iya to madeci ma to kamaraja meteteh magi to lilaw doang kena to nakada biasa guru te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisa ko supaya nilaw doang ako kiya iya. Iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaya kiye nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamay nasa matcha mo yaro iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo tan kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi yaro sinin na masalah yang kehadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku magkasiwel ko hidi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamang na din alaw ito lima susay supaya din na mabela pulo pili po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du na kin rimela lo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga nalingi dale ko ngala taala na din na to melo masampajang natahasi sang nakariya pa na sampaya kung kay pasinga na vita
Kan makiro. Jadi di matomil lawi. Yan ito biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong yan ay tamanam. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rin lakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si tiri na subhanallah, subhanallah. Ay, macan rin ilakay na. Mudupay. Ni gasuro ko wato na makanja de mo kasiliyang eh. Iyalin no pacoba napay mainga. Hindi na ito nilawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya. Jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala. Pangulimi supaya macawe. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na pa dongangi apa makrede sa tay takdir de iya pa dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kali iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah. Yan tu ampai ko ramalangi si sakbutaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupur ni kada si sakbutaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iangkay asan na tarukyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh de iya jadi ilawi nasaba sisa tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya rasanya pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun no la taqnatu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba ina mo masukara po Allah Ta'ala ko ini makada we atakku tapi iya kong kadi mapala toba yase pamasin na po Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilaw timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kametias ada selanggana pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia tobatkan dan berulang dia lakukan dan dia tobatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langgana tah iya angka maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di naway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak rasulullah majanya aja rona na pero mainga maka dapat setengah pirullah sisa nama aja naruntuk si napau sih gitu ya nanti asa dosa langgana jadi kami betul tuh iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ng Allah Ta'ala taumal laulisue laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisue toba napoji po ng Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliagan iya to ampay di opo gama salengi maka mo'y galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katong berita kapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai macurito ng inabita makada suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masjidak ka sike maga iya betul kan na mas deremo tu tapi metay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasa maka kutana agam ngorangi akin lu bawa oi ka papakutanana tanana diri bawan nah iya kita mako tu
Angka to we matalomo. Tapi kidi pasangan aja lalu tamasike. Aja abas sakit. Besakit. Desi sa gagasingaran na tau sike. Paano mo tau sike? Cacatut. Yan ang kataw masike pa. Dega. Matay tau sike. Dega tau teri. Iya, nang kataw kat di mate. Di na teri. Tulisikat di anin. Betulan laba. Itili galami ito. Dega si kode nita. Lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batulisang ni te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patol desa yo tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya ta masake awas sakit yo buku mabas saya tahu tak kajanna te ko mati we labai kasi tahu de cing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugai makuran ni tahu te na tama surugai biasa mako tu gitu iya istilah lemmi bate tak bahasakan nih lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakan jak na yaro tapi makin nabi tak isa suruga yaro sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalu maka de sahabat tahu pakalilian si pak na yaro makin nabi tahu isa neraka yaro. Jadi ternyata nasabak na rampe madeceng itu makan kita tahu suruga. Jadi nang tahu mate, nak kada tahu we tahu pakanjaan. Iya nanya dia na tama suruga ay makura-kura ni tahu dia na berarti tahu madeceng itu. Iya. Makanja ko tomate nang tahu makor. Poko tulis sikat di andim bitaw. Jadi gato jadi aja ta maseke. Pade to gaga pas safari maseke di. Gaga. Gagal rewok pilau bolana. Jadi nah semua itu pasti dah ke maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila. Iya nanti ya takwa. Iya ku makadaki saya hamba bertakwa. Jolo bunga wah. Dena wa di makadabate bertakwa ka. Iya ku makadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ku makadaki tau matepa ka. Ay jolo. Dena wa di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepa ka selemak. Aga tanran atau matepa. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masih tapahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape natap putay asan ya no ako garo gitu nang kanak daray pujila dairo weh nape nakada nate marwah, di marwah tapang kami tokedo, yan riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makaday pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salam. Iya korangnya rampi. Maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo. Iya gangkuliang ini nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buah na takwa iya si nairu ihsan de nagacaw tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece ino riasang ihsan. Maka dia pun Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya pun Allah Ta'ala ina na pujilat tau angkai ihsan iya dia kung kabalibolata maseke ay sukuru ni nang kabalibolata maseke tulitalin niya gaga iya na tiyasang ihsan iya nang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama iya na tiyasang ihsan iyo pwede ko maseke ite tumakaran to siya kaperangan baran na chow si selemo to aja layolo ang kamato nang kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan ya ko insan mapidece ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isorong pa to makar biji nalurang ni mato ko ani itan niya to
mapasiwala deche miya sanaya to. Iya mi kumajai tayo na tumakanja, iya na riyasam maki gua deche. Iya na to napujila da buang Allah Ta'ala. Tapi meraja-raja di, iya na to nakatalu aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokoridi batungan na paujaki, nagaki, wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko makasiwa ribat namanatin ro na tao. Sampai tahajud nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tanga banili onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni, namudon ra kami sampayat taljama. Ilaw doon ni, makadi na bita milo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba ito ba tama suruga? May kolari. Iko manipit pintu na suruga. Kaya kami mula tama. Iya ada hulunal dyan. Natasalam na sa minta po ko. Nasalam ako tama suruga. Talumo mo dyan. Numero si diwala. Ide chito mapija lakoriko. Oto ko masampaya. Diba tumamanaman ang tinro na tawi. Numero talo. Wajarang inran na to. Makinran nga yung pasaway. Balibolata macicil motor. Ini palit pa Insya Allah. Makisuruga. Di na mita. Telu mo. Jadi latu tadi siapa Pak Usman? Pak, engkau apa kegiatan? Minta-minta saja napa kalau ke safari. Jadi dito yung may pajay ibu makutana mak makadala tu tadi siapa? Kemudian makada kaona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan tau mati nulu masidaka kita romi capan ang kalalo tu tau masumba nasa nabita deni pares samala angka ko hadesa ba ululong pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC guru kami tu usap pa hadesa na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai Nabi tak angka tahu oko surimonri napai malala lau pada masak ni jempu. Dia nalo pada masak napai malala pada kadang kilo pasarap pagi pasipulong. Napai malala ko baranti ni jempu na. Makadai po Allah Ta'ala lau ko mualay yaro atakku yaro lau mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre. Iya na ronah kadaya ro tayo pak siya to kumalalang ite si pada si tanga makadawing kayano makutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makade malaka ayam sapay nalay po ang Allah Ta'ala na pindro kon ro kami na matandre jadi na lo pada masar si pulong dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang isirat al mustaqim angka niger tau masumbang iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau masumbang iya ro tau masumbangi de nisangi makadaniga na sumbang tau isumbangi de to nisangi makadaniga sumbang biasa ni masidak ka de nirisa makadaniga sidakai si bawi ro tau sidakai de to nisangi makadaniga sidakai biasa ni ka depa manrasa memang ni depa makadapi ko charano stas mga katuan ta mapayo niya dere na ita pada ko kimasigi karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila den ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala kora may ka kato pasantre na napipingi guru tas wahidi ngarapani ko sa hati jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja na tapodangi makadaya wajarang milau tulutoka aja na tapasiruntuk taras perkaban ya dia ro nana masiko la de diris sama kada ni kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana batu na masikola iya nana dito ni sa makadaya biasa bantu ka yan na ronasa ro hadesa tau masidakay de sa makadani na sidakay tau isidakay dito ni sa makadani na sidakay
Iyo po ko itay na ibanto naso makadadaya ito mo sa sekretan niya iya. Kaya kagani, mamula ni mo ba ito? Nahitay ni Mano nasa, iya to biasa, Mano yan, bubas ito. Iyo po ko din na nirisang, alin na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau makito lay jampu husus. Iyo po ko'y pasipulo nga na, iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. Di nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi tali pong iban ni nama di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na po ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja tak kajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasana na tapo iya ko 20 sa po ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik. Ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama. No, karena Allah 1 juta. Ya ko 20 tepui laupa 20 Ya po di pasigiligan ya ko si juta sa tay tapu ya ko 20 sa na Allah Taala. Maka di Allah Taala banjo na 20 bisa ko na sumbangan ya lapin kurang. Ya ko si juta sa na pertama. Gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak lah aja nak nampung itu nak tayalah ya kau ka sumbangan nasi di juta sana nak tepu tapi aku dosa sudah sumbangan ngambuk dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan nak tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko Allah Taala pinangkuran kalau dosa rupiah karena Allah makin dia gaji dosa peminangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasida kau na pasida kaya. Yawana cik de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mato makadah iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliw bilangan mo parewa kang ada sa kusya to yo po ko malawli suli may prasigat tang soros si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpeturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak dulu aku pau maka dia nang kataw mas sumban na puji riale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan tapi ubaca hadis ay de yan ang kataw mas sumbang na mo puji riale na mo kapujian ni o mas sumbang melo miyachang degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na tapi kinri malulungan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan Panginoon naman ito ko pangalatala po uwilawi tau matarimay nilaw dong aja na to masumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimay pasidak kapwa nilaw dong aja na niya tau masidak kay magay makuye degaga tau matari mapasidak karya ang kaga degaga tau kegay mi riya tau mak berewe makanya iya ko tau dena riya milaw dong namo riya iya matu wat dito itari mapasidak kana karena diijabahnya doa orang yang tidak riya itu kira yang kedua angkau pa pangilawan na bita aga pangilawan na puang kalengi apalang tau angket kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni ia makan jai supaya Mario itarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi
makumo mabaca ka urun tu imak ka daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apala sumbangan na lolong apala menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak ka din nabita talengi apala tau angkay puryoran nui umatku ini kare jadi itu kong katau pak namo de gana bereng yana tu ampe maka dan nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya to ko micawa-cawa nato sidup patay nato micawa-cawa tappa masanang ngatinna we basta payan para de ga galing ni magai we micawa-cawa ko to sirunto yana rumah kada menggembirakan ipuryoran noi inamuti di pacar me ko to lipuryoran noi te batukan na igambirakan ite anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi kamu ni aman angkat tahu mako kira-kira nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang matak ko pole dara atau matak ko pole galung 45 na ngalina kamu masih je pitaw si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolang tu liman na bay ni nang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ini atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangin na salahkan ya na cakar do nasa sita siya padahal maka dia setangin dia juga kasih upi kau ena dulu masalah kanga itu iya jadi dia engkau tahu Pak we cede setangin sina ceri iya na mo pura nama jenne mabela-bela dito setangin pada kau panyon na de kana mak galera setangin maka dia maka naman itu cakarudu kanya siya tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat mapa cakarudu to tama ni say bakonyo upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu ti teh iya nama depi malaikat mayan ka malaikat pamasewe ina magampagi matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napay dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se kajian ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mangaji na tu made di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si salah batin ya ko Umar milaudo nalakda mangaji nalakda supaya mak de setangi apa ya nilakda mo ya tu mak de setangi aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikiri mako mo ibaca ne bilang-bilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko balarondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pa katok ba kumimbara ina dia aje ga urami menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ya tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tamamu kasih deh maka dia setangi we talitan aja kasih mabela tu lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai ko tomonro ai maka lele tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko ina tu nakala nabi telah tajal buyuto ko makabira ajo pajiki buruk long bolam jadi rasul paja sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bola mu nang apa ini maki buah bola makalele apa ai pasi bola wc makamara iya ko tama wc baca ni Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lahi masuk setannya loki kamara di makan ja onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulio ko pero setannya malau di situ di malay ba do petidaran apa ini mato maki buah onron to na mega lasak kenek na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya itang ni kalilian na bati na di makikuha boleh seko ni roh malampila dia akhir kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makatani vitonci iya ko alina melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana dan magkona naruto mangilolori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na iya tapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo wanyewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang ni makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kameman ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kameman ni Kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non Roy ini kameman ni merolo masapari supaya iya ro sapari tadi na patu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapatu iya kotakko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapariro namate ki angujuat deceng iya matuto na pake tau panrite nang kanasam maka da sampajat tepat tu iya ko suju pacapurangi matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampaja subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki lo tata toki manuju lo ko sampajangi iya ko takko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuna na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasaba supurani isumpung untuk sampajang mangolot jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama makomana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang ipasi sumpu memen ini
mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga kuko, tas yung yang adali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din nadati watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini ya kan. Iya na mega, tau mau apa, iya tapapatoy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapato, makada ko pisay na pay sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampagan niya kumagosip ni si tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasalyo kulala nakita na iya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya umatku umat kami na makasing maupay na sa pamagit na salaywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng. Iya na riyasang matajawat tu sampayam ni. Iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi na sabak na takdir kangi ko nga lata lamate na kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng. Iya na rupas sabarang na idi salange kakal ki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, sangay kakal mananungan. Magi na to mananungan o kilala na suruga, padahal amalae terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang untuk pigaw Deceng. Iya ko tomate, jalang imat teru pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yang manan na tahu itu yaling aringangangati untuk mapananungan Deceng. Iya. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kakurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makariya je ustaz ko masampajang ato lilapa iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kana kalitsu aro. Cuma perlu maka da ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de na mo na makanja en kato tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri ang kato nang katu ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri di na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena ketelu to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketelu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka ketelu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya roh. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawfu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya ya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pangala ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pangala ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok kilalan na watak kalemu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watak kalewi lan ro alewi ipasujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki angkai nilalan na watak kalewi. Kikayasan pakita na paswe akalang ipasujud manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sininna angkai nilalan na watak kalewi la saygaro masala tagay pasuju. Iyo pangulo na saba atamanamoy ito. Makiro ko patareka bicara. Ini mani. Maka dito pandrite, iya ko mo pasuju manang insyaallah. Husuk ko to, nasaba mo bagi. Apa dega gataw dega masalah, napa padalian ni masalah. Ang kataw dega gayran na tapi to 5 pangiwas babay na. Ang kataw taw dega gayran na, ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na. Ang kataw ana na to 5 pakiri-kiri, kaya man kalinga baca. Tapi makakanja matun na si bawa ba ini ang kataw makakanja anak na tapi matun na to 5 pagiri-kiri. Kataw makanja matun na makanja anak na makanja ba ini na bali bola na siya to linya basi salah. Jadi ang kamana to masalah na taw. Nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ni po Allah Ta'ala. Apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to. Nasa pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja manan ya na madari to borro. Kada ite di jatta dia itu galau salah. Borro ni ro. Taka borro yo po kong kana na siya mangkali nga baca chidi na suwi. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na to tulilaw nama dari itu ya tuh anak beta itu iya tuh madeci mah tuh kamaraja meteteh magi tulilaw doang nih. Kena tuh nak kada biasa guru teh ko mapasantre kombo ya ko beta sisa ko supaya nilaw doang ako kiya iya. Iya nang kana guru na beta nilaw doang na masampaja kiya nilaw doang ayo ko mace nilaw doang. Mamay na say mace mo iya ro. Iya ro beta itu nilaw doang deh. Itu jadi begitu. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyata langir istilahnya cara na tahu pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matopas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku makasimel lakuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito 5 susay. Supaya dia nama bela puluh kili po. Namo je tu makoto. Yani li rewa nana na rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu du na kinri mela lo. Ka makiro. Yi pada mati to ko to kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Ta'ala. Na de na to melo masampajang natahasi sang. Nakariya pa na sampaja kung kay pasinga na vita. Ka makiro. Jadi di matomil lawi yan nato biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliang ito iyalen no pacoba napay mainga hindi netomil lawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya, jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu. Nah, itu. Jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa 2 pasurongan na. Iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko. Nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrebe sa tay takdir de. Iya pak dongengnya yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak, iya kok anu pura napatkan tuh po Allah Ta'ala na to milaw doang, wadi berubah. Yan tuh ampai ko ramalangi, sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi tuh kali talupul nih kada. Sisak butaw si wani nabebaskan po Allah Ta'ala iya angkai asal na tarokyo ko neraka. Makanya tuh agi baca ko ramalangi. Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh.
De. Iya, jadi ilawi nasabak si sabu tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no pole pamasin na po ngalatal. Na po ngalatal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ngalatal, iya pamasiku, yase ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ngalatal ko hindi makada we atakku. Tapi iya kong kadi mapala toba yase pamasin na po ngalatal. Yase. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Pada may makunray, pura ni kamat na tulang kamu, pimatya copak. Dosa langganan niya to. Ipangajari, no kustasyo, astagfirullah, iya na di makoro, sisa na masapari, sita, mako asi, dosa langganan. Kami mato mako to, pura ni na to baka, nakatanilalo, timo na, astagfirullah. Sana ba aja mana nasi? Maka itu deh ang kami tias dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, itu yang kena mustas. Iya, kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya, maka dia ules di salayar kami tuh mako tuh. Maka dia ya dina dia ulit tahan itimuku kong kagagah itu ang kata mako tuh ang katuto to kung may bicara di na naway maka dito aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di na pau pura bitung hati nak astagfirullah majadi aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba aja narunto si na pau si gitu yan na tiasa dosa langgana jadi kami matuto iya yan na tunah kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji po ang Allah Ta'ala taumal laulisue laulisu de nak kada inna Allah yuhibbut ta'ibin de makade at-tawwabin de nak kada at-ta'ibin ya kini makade at-ta'ibin cica mi toba tapi makade at-tawwabin taumal laulisue toba napoji po ang Allah Ta'ala to iro ta gang kulyangan ya to ampay di ko gama salengi maka mo'y galalang pa ang kasampayat toba ang katawakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katondoy takapoy kira-kira pak dito to nanyamanan na tayo mulai maturito ng inabita maka da suku pa pada si denulay apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masidak ka sike maga. Iya, betul kan nah, Mas Deremo tuh tapi metay reke. Pura mo ipasa sih. Itu Mas sumbangin asa maka kutana agam gorangi akin lu bawa we kapapakutana tanana dere bawan nah. Iya, kato mako tuh angka to we makalomo. Tapi kidu pasangan aja lalu tamasike. Aja abas sakit. Besaki. Desi sagaga singaran atau seke pak namo to seke cacatu. Yan ang kataw masike pa de ga mate itaw seke de ga taw teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba itiri galangnya tuh de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batu disang ni te maka marak na maka ambo upa na so sekat di patau biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja nih ya aja tamasike awas sakit yo po kumabas sa iya tau tak ka janna tay ko mati labay kasi tau decing tau patu besana biasa lalu tuh kataw makada iya na de na tama surugay makurani tau te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadami yang kami tau mate mak boleh tau mate tau nah kada sahaba ero lalu nero tawi tau pakanja na yero tapo makinabit ta isa suruga yero sisa na mabulay chamate sita nang kataw lalo maka de sahaba tau pakalilyan na sipa na yero makinabit ta tau isa naraka yero jadi ternyata nasaba narampe madeceng ite makinabit ta isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tawi we tau pakanja na yan na iya de na tama suruga ay makura-kura ni tau de na berarti tau madeceng itu iya
Makanja ko tomate nang tataw makor. Poko tulis sikat di anding bitaw. Gaga to jadi aja ta masik. Pade to gaga pas safari masik di. Gaga. Gaga rewo pilaw bola na. Jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai. Alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macitina. Yan nanti asa takwa. Iya ko makadaki saya hamba bertakwa. Jolo bungawa. Dena di makadabate bertakwa ka. Iya ko makadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ko makadaki tau matepak ka. Ay jolo. Dena di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepak selemak. Aga tanran atau matepak. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masih tapahang biasa mana ng anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo ng kanak daray po jila napay nataputay asan ya ano ako agaro gitu nang kanak daray po jila dairo napay nakadana te marwah, di marwah tapang kami tokedo, jenariasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makadai Pak Bangnya Allahu Akbar, natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salam. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko Bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliang nih nah salah itu tingkatan nah selang tau matapa buana takwa iya si niro ihsan de nagacau tandri ihsan apa ya sangi ihsan mapedece iya ko mabassa ite na to mabassa mapasiwala dece ni asanna iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asanna tapi iya ko masikke ite na to mabassa iya na riasa mapedece ina riasang ihsan. Maka dia po ng Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ng Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata maseke, ay sukuro ni, nang kabalibolata maseke, tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Iya nang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko maseke, ite, tumakaran to siya kaparangan. Baran na chow si Selemo to aja layolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar bigyan nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja iya na riyasam maki gua deche yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung makasiwari batu namanatin ro na tau. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tanga bandibi onron na to pamasay na po ng Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ng Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat tawjama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagina lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal jan atas salam nasa minta pokok na salam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi nomor talu wajaran inran na to makin renga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta maki suruga dia na meta talumo jadi latu tati siya ka Pak Usman
Ede Pak, engkau apa kegiatan? Minta-minta saja napakalo ko sa pari. Iya, jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makadala to tete siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto keji tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau mati nulu masidaka kita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samalan. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami tuh. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai Nabi ta angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masak ni jempu. Denal tu pada masak napai malala pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napai malala ko baranti na jempu na. Makadai po ngalata lalau ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre. Iya naronah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga makadai kayano makbutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa. Makadai malaka aja sapai. Nalay po ngalata na penre kon roh kami na matandre. Jadi de na lo pada masar si pulong. Deto ni timbang nga malana deto nalalo ko lete ang siratal mustaqim. Angka niger tau mas sumbang. Iya magay tanya makadai karena Allah makadai hadesa nigi tau mas sumbang iya ro tau mas sumbangi de nisangi makadai niga na sumbang tau isumbangi de to nisangi makadai niga sumbang biasa ni mas sidakka de nirisa makadai niga sidakai si bawi ro tau sidakai de to nisangi makadai di sidakai biasa niga depa man rasa memang ni depa maka dapat ko charano sas mga katuwanta mapayo niya dere na ita pada ko kimasigi karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila den ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala koran may ka kato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 sabu iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadai ya wajarang milau tulutoka aja natapasi runtuk transfer kaban ya dia ronana masikola de diris sama kadani kay bantu salasay matuk makapal na to si runtu inadanan kan iris sa makadaya biasa wajaran niya nana batu na masikola iya nana to ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narona sa hadesa tau masidakay de ni sangi makadani kana sidakay tau isidakay to ni sangi makadani ka sidakay iyo po ko yitay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nahita ni mano nasa iya to biasa mano yan bubas ito iyo po ko de na nirisang alin na dito nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo po ko'y pasipulo nga na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa ito de nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usahakan nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni apa di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja takajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu yo bo di pasigiligan ya ko si juta sa tay tapu ya ko 20 sabu sa depo Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa mo na sumbangan ya lang pinagkuran ya ko si juta asa na patama kan begitu makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sul adab kepada Allah
Itu dia nama kanja pakai dah nampak ya ko cek dia ipunya na penangkurang. Itu maka kira-kira ko ini ko ka anak ta ya lah aja na puang itu nak ya lah. Ya ko ka sumbangan na sidi juta sana na tepu. Tapi ko dosa udah sumbangan ngambok na tepu sana. Maka kira-kira kalau wenjok na iya ko dosa sumbangan na ya na tepu. Iya ko mega ka. Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala pinangkurang kalau ada dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kengah. Jadi ini kesimpulan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya. Ya wana cik de iro ya ko de tu lima krewe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko maku itu. Ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu. Iya to na ko masumbang aja to na titay makradisya gaya sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mo to makada iya ko takko malinga di na bilangan nga dito baliw bilangan ko parewa kang hada sa ko siya to yo po ko malawli suli may prasigat kang soros si tama iya 5 deke si salat to jadi awana ya ro iya na ro sumbangan biasa, tapi aja terpaturan ke sumbangan. Saya dulu biasa cara maku mak joloy, aku pau maka dia nang katahu mas sumban na pujiriale sa barak ko. Na melo miyacang sa barak ko. Tega kamu lolongan, tapi ubaca hadis ay de. Yan ang katahu mas sumbang, na mo pujiriale, na mo kapujemi, o mas sumbang melo miyacang. Degaga apalan na lolongan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malolongan sumbangan. 2 pak dongan na nabita ko resesen atau mas sumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to mas sumbangan. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po. Iya ro tau matarimae pasidak. Kapwa nilaw dong. Aja na niya tau mas sidak. Magay. Makui degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay miria tau mak berele makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu ewat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kata yang kedua angkau apa pangilauan na nabita aga pangilauan na puang talengi apalang tau angkay kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni saji malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro bereng ni iya makanja supaya Mario ita tarimai namoriaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik komariomu itu ya lengitan ya apalah sumbangan lolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak kali nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku ini kare jadi itu kau nggak tahu pak namo dia nak bereng dia tu ampe maka dan nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi kala sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ia tu kau micawa-cawa nato sidup patay nato micawa-cawa tapa masanang atinna we basta payan para dia gaya lagi ni magai we micawa-cawa kau tu siruntu ia na rumah kada menggembirakan ipuryoran ni inamuti di pacar may ko to lipuryoran ni te betul kan igambirakan ite ya anu cek we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tahu tu lihat cairi maka mana apa angkat tahu mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang mata ko pole dara atau mata ko pole galung 45 nang alina tamu masige le pitaw si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolan tu limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ini atau mata ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangan na salahkan. Yan na cakaru do nasa sita siya.
Padahal maka dia setangin ada juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tahu pak WCD setangin sih ceri iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau panyon nae deh karena mak galere setangin maka bela maka nama itu cakarudu ternyata sih tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh tahu nih saya bakonyo roh upala tu PCD ya namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat emangnya ke malaikat pamasewe inak magampang matinro kita nih gare kaya kabat tu cakarudu teh nomor si dia kau mengaji napai dua lampa na baca atau disigilingan nih barisi dia saya gajian naik itu melo nih matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ya na tu mengaji na tu mak dia di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakdamu ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kayak waktu nak cakarudu ya ko to masikir maka mu baca nih bilang-bilangnya tak dindak bawa sih matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaga na makandango ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai ina ya nenre pakatok ba ko mimbara ina de aje ga urang menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tak mampu kasih deh maka dia setangi talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai nuli masampaja nuli makurangi mangayo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuta ko makabira ajung paciki buruk longi bolam jadi rasa sampaja sunat bawa rewa aku bolamu mujama supaya nonroi malaikat bolamu inang apa idi maki buah bola makalele apa ai pasi boleh wc makamara iya ya kota tama wc bacanya Allahumma inna udzubika min wal habais lari masuk setannya loki kamara dia makan jauh ron iya to tai patama si upi kamara monro na tulio ko pero setannya malau di situ malai ba do betidaran apa idi mato maki buah nonron onro to na mega lasak kenet na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu napasarannya mako ko ina si bawa niya itu ni kalilian na bati na di maki ko boleh seko ni roh malam pela de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kilalang nati
O nga Allah Ta'ala magkataniwi tunci. Iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipo nga Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kecuali atas silang-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkon na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yulo inalagga nyaway na iya tapak. Situngan na iya jama-jamat tayo newe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang oko siki masapari na sige oko siki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapat tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapariro namate ki ang ujuat deceng iya matuto na pake tau pandrita nang kanasam makada sampajat tepat tu iya ko suju pacapurang matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampajat subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namokin roki loh tata toki menuju loko sampajang iya kotak ko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tahu di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy iya ro beresal lawa abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolong jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ni akan moy nama komana mo tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto makaroba ki matu makoto iya nagere ni tayo sa pingetato kami man niya kita palampiri sunga kupot na simpo yang adali kunawat di nga makaroba tau pemang iya ko tako mate ki na de nadapi watu karoba pura itarima ni pahalana na sabak pura ini kan iya na mega tau mau apa iya tapapat tu hindi na tau rogi hindi tau rogi iya na sampaya tapapat tu makada ko pisa na pay sambung ituto si kupura isa subo pa sinisambu ina hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampayan niya kumagosip ni sita nga dyan damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na ronasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kilala nakita na iya limidin aga nasang makada iya ron nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya umatku umat kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si dedeceng manuju loko si dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampajang iya kotak ko mati ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko nga lata lamate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na surga isangnya kakal mananungan
Magi na tumananungang kilala na suruga. Padahal amala ay terbatas. Nasaba usumuro ay dinasyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na tu ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yang manan na tahu itu yaling aringangangati untuk mapananunga decing. Iya. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kekurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa-lapa. Iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang kato batuna tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupatuji na de na mo na me makanja. Yang kato tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri ang kato nang kato ya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka de layulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah agak bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi akatelu si bawai bagi telu de kaya sa yulang akatelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po Allah ta'ala. Pasuju mana ngilan ro alim. Iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, pasuju mana ngisinin na napasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona po Allah ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wat di makada utu mutoga mapat di lakai ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kirona pangalatal ni pasuju sinin dalasay napailaw makada epong talaggar nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watak kalewi landro alewi ipasuju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalan na watak kalewi kikayasan pakite na paswe akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payolo na pong Allah ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai nilalan na watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy tuh makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gataw dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gangran na ang kaingran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bayne ang kataw taw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matun na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay
Maka dito panditenan ka tao de gaga masalah na tu tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala tu. Nasama pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na tu ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja mana niya na madari to borro. Kada kita di jatta dia itu galau salah. Borro ni ro. Takak borro. Yo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na tutuli ilaw nama dari itu iya tuh anak beta itu iya tuh madeci mah tuh kumaraja meteteh magi tuli ilaw doang nih. Kena tuh nak kada biasa guru teh ko mapasantre kombo ya ko beta sisa ko supaya na ilaw doang ako kiyai. Iya nang kana guru na beta ilaw doang na masampaja kiyai ilaw doang ayo po ko mace di ilaw doang. Mamay nasa macam mo iya ro beta itu ilaw doang deh. Itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyala langir istilahnya cara na tahu pandrita supaya ipahangi ya rosinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matopas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku makasimel lakuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay. Supaya dia nama bela puluh pidi po. Namo je pidi makoto. Yani li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ngang idui rewa tu na capu dui na kin remela lo. Ka makiro. Yi pada mati tu koto li kiri ngang ya gaga na lengi dale ko Allah Taala. Na dia na to melo masampajang na tahasi sang. Na kare iya pa na sampajang kung kay pasinga na vita. Ka makiro. Jadi di matomil lawi yan tu biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong ina itamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan ri lakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ri lakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliang ito iyalen no pacoba napay mainga di netomil lawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya, jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na. Iya ko nakan ko napuli ko susah ilaw ko. Nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrebe sa tay takdir de. Iya pak dongangnya yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak, iya kok anu pura napatan tuh kong Allah Ta'ala na tomilaw doang, wadi berubah. Yan tuh ampai ko ramalangi, sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi tuh kali talupul nih kada. Sisak butaw si wani nabebaskan kong Allah Ta'ala iya angkai asan na tarokyo ko naraka. Makanya tuh agi baca ko ramalangi. Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh. Iya, jadi ilawi nasabak sisap tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat dan nabita. Jadi ya rasanya pak doang yasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no pole pamasin na po ang Allah Ta'ala. Na po ang Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makay po ang Allah Ta'ala. Iya pamaseku yase ini ya caiku. Coba. Ina mo masukara po ang Allah Ta'ala ko ini makada we atakku tapi ya kung kadi mapala toba yase pamasin na po ang Allah Ta'ala. Yase. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Pada memang kun rei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias ada selanggana pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya tapi yang kena mustas iya kayak hadir kau nang kemana dosa langgana tah
Angka maka iya dia ule sa disalayar kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ule tahan itimu kukong kagagah itu angka mako tuh angka tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak rasulullah majadi aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa nama aja naruntuk sudah pausi gitu ya nanti asa dosa langganan jadi yang kami betul tuh iya iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na puji po ng Allah taala taumal laulisue laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisue toba napuji po ng Allah taala iya to iro ta gang kuliah kan iya to ampay di opo gama salengi maka mo'y galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katondoy takapoy kira-kira pak dito to nanyamanan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa pada si denule apa ang kataw masikit kataw makuto ang kataw kusuro mas sidak ka sikit maga iya betul kan na mas deremo to tapi metay reke pura mo ipasa si ito masumbang inasa makakutana agam gorangi akin bawa kapapakutanan tanana diri bawan na iya kita mako tu angka tu tau we matalomo tapi cili pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau seke pak namo tau seke cacatu iya nang katau masike pak dega mate tau seke dega tau teri iya nang katau kat di mate dia nang teri teh tulisikat di aning betul kan laba itiri galami itu dega si kode mita lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batulisan ngini te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patol biasa ya waktu datu de tulis buru di buku-buku de mo pa aja ni ya aja tamasik awas sakit yo ko mabas saya tahu tak ka jannat te ko mati we labai kasi tahu decing tahu patu besar biasa lalu tuh nggak tahu maka dia nanya nade na tama surugay makuran ni tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iyo istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabit isa surugay yero sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo maka dia sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makin nabit tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak na rampe madeceng ite makin nabit tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya dia na tama surugay makura-kura ni tahu dia na tama berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang kataw makor poko tulis sikat di anim bitaw dega gato jadi aja tamasik pade to gaga pas safari masike di dega rewo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka dameti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya ko makadaki saya hamba bertakwa jolo bungawa de nawa di makadabat bertakwa ka iya ko makadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya ko makadaki tau matepa ka ai jolo de nawa di namo nabita namparato sahaba aja kada aja mau kada matepa asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapoy asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidukwatin targara makikapa ko waling ichonto supaya basita pahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu ta kalolo nang kanak daray pujila nape nataputay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray pujila da iro nape nakada nate
marwah. Di marwah tapang kami tokedo. Yana riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makadai pak bangnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salam. Iya. Iya ko rangi rampi. Maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo. Iya gangkuliangan nih, gangkuliangan. Nah salah satu tingkatan na salam tau matapa buah na takwa iya si nayro ihsan. Dia nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Iya na riasang ihsan. Maka dia po ang Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ang Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kay ihsan. Iya. Iya kung kabalibolata masike ay sukuro ni nang kabalibolata masike tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Iya nang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko masike ite tumakaranto siya kaparangan. Baran na chow si Selemo to aja layolo. Ang kamato-mato ng kanasa mo papitatoy. Ko ito. Ide na ko to ko insan. Iya. Ya ko insan mapiliche. Yo pwede kumani mabasa to ki. Kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko ani. Itan niya to. Mapasiwala deche niya sana niya to. Iya mi kumaja itay na to makanja. Yan na riyasam maki gua deche. Yan na to napujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na to nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko magkasiwa batu namanatin ro na tau. Sampai tahaju. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni namodon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni. Makade na bita melo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba to bati tama suruga. May kolari. Iko manipit pintu na suruga kaya kami mola tama. Iya ada hulunal dyan natasalam na sabit na po ko nasalama ko tama suruga. Talumo mo jam. Numero si diwali ideche tau mapija la koriko. Oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawe. Numero talu wajaran inra na tau makinra nga yung pasaway. Bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah. Ta makisuruga din na meta. Talumo. Jadi latu tati siya ka pa Usman. Hindi, ang magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi, dito yung umit pa. Jadi, ibu, makutana mak, makadalato tati siya ka. Kemudian, makadakaon na iya ro pakasibiyangnya tak bagi moto, kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Kau mati nulu masidak ka, kay tarong ni capan. Ang kalalo to masumba nasa nabita. Dini pares sama lang. Ang kakuhade sa iba. Ululong. Pura na pengajian nga guru ta. Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadisa na. Engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis. Nabi itu pada jilid 3. Makaday nabita. Ang kataw o kusulimonri. Napay malalalaw pada masa ni jampu. Denalo to pada masa. Napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malalaw ko baranti na jampu na. Makaday po nga lata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre. Iyan na ro na kada yaro tayo pa siya to ko malalan ite si pada si tanga makadawing kayano. Makbutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa. Makaday malaka ayam sapay. Nalay po nga lata na pinreka okon roh kami na matandre. Jadi na lo pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lente ang isirat al mustaqim. Angka, niger, tau mas sumbang.
Iya magay, tanya makade karena Allah, makade hat desa. Nigi tau mas sumbang, iya ro tau mas sumbang ide nisangi makada diga na sumbang. Tau isumbang ide to nisangi makada diga sumbang. Biasa ni mas sidak ka denis deniris sama makada diga sidakai. Si bawi ro tau sidakai ide to nisangi makada diga sidakai. Biasa ni ka. Depa, man rasa memang ni. Depa. Makada piko cerano sos. Mga katuan ta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah, irisak, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, dan ka bente, ang ka uluala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala kora, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati, jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makadai angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja na tapodami makadai ya wajarang nilau tulutoka aja na tapasiruntuk transfer kaban ya dia ro nana masiko la dediris sama kadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kan iris sa makadaya biasa wajaran niya na betul na masikola iya na dito ni sangi makadaya biasa bantu ka yan na ronasa roha desa tau masidak kay de sangi makadani na sidakay tau isidak kay dito ni sangi makadani na sidakay iyo po ko yitay na ibantu naso makadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya ganyan mamula ni mo ba ito nahitay ni mano nasa iya tu biasa mano yan bubas ito iyo po ko din na nirisang alin na dito nisangi aga nasa nabita iya tau make ito lay jampu khusus iyo po ko'y pasipulo ngayon na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa ito di nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jatis sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni nama di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja natis sangi karaban ni atan na po ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja takajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbang nga sana natapo iya ko 20 sa po ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik iya ko si di juta ta sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta iya ko 20 tepui laupa 20 iya po di pasigiligan iya ko si di juta sa tay tapo iya ko 20 sa na Allah Taala maka di pangala Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya na pinangkuran iya ko si di juta asa na napatama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai ada nampak ya kau cek dia ipungnya na pinangkurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak nayala aja na napung itu nak tayala ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tapu tapi aku dosa budak sumbangan ngambok dan tapu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan naya na tapu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko Allah Taala papinangkuran kalalo dosa rupiah karena Allah makin dia gaji dosa meminangka nga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasida kau na pasida kaya yawana ci de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makito sa pak masuli-suli ko mako itu ne ko na itu masih ko lamay gaya tu iya to na ko masumbang aja to natitay makradisya gaya sumbang iya natitay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja natitay ko nga latala mo to makada iya ko takong malinga di na bilangan nga dito baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soro si tama lima deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak dulu aku pau maka dia nang kataw masumban na puji riale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan
tapi ubaca hadis ay de. Yan ang kataw masumbang. Namo puji liale, namo kapujian mi. O masumbang melo mi acang. De gaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resesen atau masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po, iya ro tau matarimae pasidak. Kapwa nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay, makuye, degaga tau matari mapasidak karya, angkaga. Degaga tau, kegay mi ria tau mak berewe. Makanya iya ko tau dena ria milau dong, namo ria iya matu ewat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria. Itu kira. Yang kedua, engkau apa pangilauan na nabita? Aga pangilauan na? Puang. Kalengi apalang tau angke kuryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni di malango-lango ni, tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Bereng ni ia makan jai supaya Mario ita tarimai namoriaki angka apalah talolong katanya ini pahala pasidakah agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kadau oh iya gagay namori ya narik komariomu itu ya lengi tanya apalah sumbangan lalolong apalah agak boleh apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimak kadai nabi talengi apalah tau angkai purioran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo dia nak bereng dia tu ampe maka dan Nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi laka sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ia tu kata micawa-cawa nanti hidup patai nanti micawa-cawa tapa masanang ngatinna we basapayan para dia gaya lagi ni mage we micawa-cawa kata siruntu ia na rumah kada menggembirakan ipurioran ni inamuti di pacar me ko to lipurioran ni te betulan igembirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makan ja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tu sina tu lipit tahu tu dia cairi kamu ni apa angkat tahu mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka tahu matak ko pole dara atau matak ko pole galung 45 nang alena tamu masih je pitau si tamaranakan bupalen dia koy tanga bunatak ko na latu bolang tu limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ini atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangnya na salahkan. Ia nak cakap rudo nasa sita sih. Padahal maka dia setangin dia juga kasih upi kau kena tu masalah kagak Itu iya jadi dia engkau tu tahu Pak we cede setangin sih nak cari. Ia nama pura nama jenne. Ma bela-bela itu setangin pada kau panyon nae dia kan mak galere setangin maka bela. Maka kenapa itu cakap rudo tanya sih tak apa cakap rudo teh namo malaikat. Malaikat apa cakap rudo tu. Tahu ni saya. Pakonyo roh. Upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu ti teh iya nama depi malaikat main ka malaikat pamasele ina magampang matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se gajer nai ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ina tu mangaji na tu made di setange. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakda mo ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca ne bilang-bilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandang ko balarondang letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to di nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai
ina ya nenre pa katok ba kumimbara ina dia aje ka urang menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ia tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan dia setan. Aja tak ada setan lupus saja. Beli sila tak mampu kasih deh maka dia setan. Weh tali-talitan aja kasih mabeda tu lihat mau salahkan. Ini dia aja. Aja tulis setan salahkan deh. Itu karena resonansi malaikat. Makanya kong kabola dia namanya matinro matai ko to monro ay makalele tu bola tu. Nulle makurangi waktu yung lima sampaya. Nulle makurangi mangajo ko. Ina tu nak kada nabi telah tajal buyuta ku makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi ro sampai sunat bawe rewa aku bolamu mo jama supaya nonroi malaikat bolamu inang ka apa idi maki buah bola makalele apa i pasi bola WC makamara iya ya ko tama WC bacanya Allahumma inna udzubika min basi wal habais lari masuk setannya loki kamara di makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron natulyo ko pero setange malaw di suto imale ba do batidalan apa ini mato maki buat onron to na may kalasa kanet na sama tulis sigaro itu ampe to pandai dulu na pasaran nga mako ko ina si bawa niya ita ni kalilian na bati na di maki ko boleh ko ni roh malam pela de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari sholat berjamaah Kabupaten Serdang Rapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungang ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa etannya idi punna onron na tapa o kuilalang nati o ang Allah Ta'ala makataniwi tunci iya ko alay na melok patamay matibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipo ang Allah Ta'ala maka idi ng tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkuhan na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala mamagi-magi na yulo inalagga nyawa na niya tapak. Situngan na iya jama-jamat tayo waniwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang ni makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki mas sampajangisa atau ukuy lalan na sampajangisa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga nonroy ini kememan ni merolo mas sapari supaya iya ro sapari tadi na patu oko ilalan na atutungal dinota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki mas sapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki ang ujuat deceng. Iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko suju pacapurang ni matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampaja subuh. Jadi namo siya ga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju lo kusampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuhe na mati ki sampajang na sabak pura ini akan ni untuk masampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi na sabak supurani isumpung untuk sampajang mangolo. Jadi mah mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, tita palampiri sunga ko po, tas yung po yung nadali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din nadapi wat to karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura iniya kan. Iya na mega, tau mo pa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapat to, makada ko pisa na pa'y sambu. Ituto si Kopura isa subo pa sinisambu ina hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampagan niya kumagosip ni si Tangajang damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano na may garen iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasadyo kailangan nakita na iya yung midin agalasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya ummaku ummak kami na makasing maupay na sa mamagi na salaywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng. Iya na riyasang matajawat tu sampajang ni. Iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi na sabak na takdir kangi ko ngala ta'ala mate na kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng. Iya na rupas sabarang na idi salangi kakalki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga sangay kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga. Padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao ito yaling aringangangati untuk mapananunga deceng. Termasuk di pasapari na mo manihang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makaliya di ustas ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsuaro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tu na tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de na mo na me makanja engka tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri angka tu nang katu ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu ko lalasam paja. Iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampajan. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca oke lalasam pajang. Kang angka je dua baca layula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakasya baca. Karena ketelu to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketelu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka ketelu. Iya ko ulama patareka perlu ku papahang ya supaya tes sangi maka dah agak bedanya roh. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fukaha ulama hukum maka dia yulangi gang ka ketelu. Iya ko patasawfu maka dia tak bagi telu. Si salah dia pada kata kira-kira kau maka dia yulangi ketelu si bawai bagi telu. Ade kaya ya sayulang ka telu ya ko papiki maka dia baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori olona pongala ta'ala. Pasuju mana ngilan ro alim. Iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, pasuju mana ngisinin dan pasumu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pongala ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wa di makada utu mutoga mapat di lakai ga mapat di udwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalata ni pasuju sinin dalasay napailaw makada empong talak garang nga iya. Ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang nya katelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watak kalewi landro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai hilalan na watak kalewi kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan ro ipasong payulo na pong Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai hilalan na watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ito. Makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gainran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gainran na ang kainran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mangkalinga baca tapi makakanja matun na si bawa ba ini ang kataw taw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matun na makanja anak na makanja ba ini na ko bali bola na siya to linya basi sala jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to nasa pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada ite di jatta dia itu galau salah borro ni bro iya taka borro iyo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako ama pakiri-kiri iya na to tulilaw nama dari itu iya tuh anak beta itu iya tuh madeci mah tuh kamaraja meteteh magi tulilaw doang kena tuh nak kada biasa guru teh ko mapasantre kombo ya ko beta sisa ko supaya nilaw doang ako kiya iya iya nang kana guru na beta nilaw doang na masampaja kiya nilaw doang ayo ko mace nilaw doang mamay nasa macam mo iya ro beta itu nilaw doang deh itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyata langir istilahnya cara na tahu pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matopas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku makasiwel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay. Supaya dia nama bela puluh kili po. Namo jadi di makoto. Ya niyo liyo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ngang idui rewa tu na capu du ina ken rimela lo. Ka makiro. Ji pada mati tu ko to kiri ngang ya gaga na lengi dale ko Allah Ta'ala. Na de na to melo masampajang na tahasi sangi. Na kare iya pa na sampaja kung kay pasinga na vita. Ka makiro.
Jadi di matomil lawi. Yan na biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong inay tamanam. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rilakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si tiri na subhanallah, subhanallah. Ay, macan ringilakay na. Mudupay. Ni gasuro ko wato na makanja de mo kasibiyang eh. Iyalin no pacoba napay may nga. Hindi na tumilawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya. Jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala. Pangulini supaya macawe. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadap. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko sa ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah. Yan tu ampai ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi tu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya tu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasaba sisap mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya resanya pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun la taqnatu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po ang Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po ang Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba ina mo masukara po ang Allah Ta'ala ko ini makada we atakku tapi iya kong kadi mapala tauba yase pamasin na po ang Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa nama sapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilalo timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias dosa langganan pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah iya maka iya dia ules di salayar kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba jangan runtuh si napau si gitu yan nanti asa dosa langganan jadi kami betul tuh iya yan nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah Ta'ala taumal laulisu de nah kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nah kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba napoji po ang Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliah kan ya tu ampai di opo gama salenge maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katong berita kapoy kira-kira pak dito tuh nanyamanan na tayo mulai macuri to ngang inabita maka da suku pa pada si denule apa ang kataw masikit kataw makuto ang kataw kusuro masidak ka sikit maga iya betul kan na mas deremo tuh tapi metay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin bawa we kapapakutana tanana diri bawan na iya kato mako tu ang kato we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike
aja abas sakit besakit desi sagaga singaran atau seke pa namo to seke cacatu yan ang kataw masike pa de ga mate ito seke de ga to teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba kiri galangnya tuh de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sanya ko batulisan ngite maka marak na maka ambo upa na so sekat di patau desa ya tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya aja ta masake awas sakit yo ko mabas say tahu tak ka janna te ko mati we labai kasih tahu de cing tahu patu besana okay. Biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na de na tama surugai makurani tahu te na tama suruga biasa mako tuh itu iya istilah lemmi bate tak bahasakan nih lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa suruga yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo maka de sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak narampe madeceng itu makanya kita tahu suruga dia nang tahu mate nak kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya dia na tama suruga makura-kura ni tahu dia na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang tahu makor poko tulis sikat di anding bitaw dia gaga jadi aja ta masik pada itu gaga pas safari masik di dia gaga Lega rewok pilau bolana. Jadi, nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarra'i riwattu masagenana wad dharra'i nan ni riwattu macitina. Iya nanti asa takwa. Iya kumakadaki saya hamba bertakwa. Jolo bungawa. Dena di makadabate bertakwa ka. Iya kumakadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya kumakadaki tau matepak ka. Ay jolo. Dena di namo nabita namparato sahabat aja kada aja mau kada matepak asal lemak. Aga tanran atau matepak. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape nataputay asan ya no ako garo gitu nang kanak daray pujila dairo nape nakada nate marwah, di marwah tapang kami tokedo, yan riyasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya kumakaday pak bangnya Allahu Akbar, natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panape salam. Iya korangnya rampi. Maka kira-kira ko bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliang ini agak kuliang. Nah salah itu tingkatan na salang atau matapa buana takwa iya si nayro ihsan. Dia nagacau tandri ihsan apa ya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Ino riasang ihsan. Maka dia po Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan iya dia kung kabalibolata maseke ay sukuro ni nang kabalibolata maseke tulitalin niya gaga yan natiyas ang ihsan yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama yan natiyas ang ihsan yung pwede ko maseke ite tumakaranto siya kaparanang baran na chow si selemoto aja layolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito din ako to ko insan iya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isorong ang pato makar bigyan nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala deche niya sana niya to
Iya mi kumaja ita na tumakanja, iya na riasam maki bu adece. Iya na tu na pujila ada buang Allah Ta'ala. Tapi meraja-raja di iya na tu nakatalu aga-aga tu wala idece tau makija elokoriko. Wala kung kataw makija lokori di batungan na paujaki nagaki wala idece tuli ilaw dongan. Yang kedua oto ko makasiwa ri batu namana tinro na tau. Sampai tahajud nasaba rahmat Allah itu turun. Iya tu ko tanga banigi onron na tu pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino. Ina macawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni namudon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni. Makade na bita melo go tama suruga masage na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba tu bati tama suruga. May kolari. Iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama. Iya ada hulunal dyan natas salam na sabit ako ko na salama ko tama suruga. Talumo mo jam. Numero si diwale ide cito mapija la koriko. Oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi. Numero talu wajaran inra na to makinra nga yung pasaway. Bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah makisuruga dia namita. Telu mo. Jadi latu tati siya ka Pak Usman. Pak, engkau mangkaka kegiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi dito yung umit pa jay ibu makutana mak makada to tete siaga. Kemudian makada kaona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan kau mati nulu masidaka kita romi capan ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samala angka ko hadesa ba ululong pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC guru kami itu usap pa hadisa na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3 makadai Nabi tak angka tahu oko surimonri napai malala lau pada masak ni jempu dia nalo pada masak napai malala pada kadang kilo pasarap pagi pasipulong napai malala ko baranti na jempu na makadai po Allah Ta'ala lau ko mualay yaro atakku yaro lau mualay bawa ke ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre iya na ronah kadaya ro tay pak siya to kumalalang ite si pada si tanga makadawin kayano makutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makade malaka ayam sapay nalay po ang Allah Ta'ala na pinre kon roh kami na matandre jadi na law pada masar si pulong dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka nigal tau masumbang iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau masumbang iya ro tau masumbangi de ni sangi makada niga na sumbang tau isumbangi de to ni sangi makada niga sumbang biasa ni masidak ka de ni risa makada niga sidakai si bawa ro tau sidakai de to ni sangi makada di sidakai biasa ni ka lepa man rasa memang ni depa makadabi ko charano sas mga katuwanta mapayo niya dire na ita pada ko kimasigi karena Allah irisak makuye namakay ka pasantre poko sira den ka 20 angka ulwala angka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala korak may ka kato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sahati jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 sabu iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodang ni makadaya wajarang ni milau tulutoka aja natapasiruntuk transfer kaban ya dia ronana masiko la dediris sama kadani kay bantu salasay matuk makapal nato si runtu inadanan kaniris sama kadaya biasa wajaran niya anak betul na masikola iya anak tonis sangi makadaya biasa bantu ka ya narunasa roh desa tau masidakai denis sangi makadani kana sidakai tau isidakai tonis sangi makadani ka sidakai
Iyo po ko itay na ibanto naso makadadaya ito mo sa lasay kinitan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Nangitay ni Mano nasa, wah, iya to biasa, Mano yan, bubas ito. Iyo po ko din na nirisang, ali na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau makito lay jampu husus. Iyo po ko'y pasipulo nga na, iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. De nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi tali pong ibandi nama di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je masumbang madari to ka jata ka janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasa na natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko sidi juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu ya bo di masih giligan ya ko sidi juta sa tepu ya ko 20 sabu sa depo Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya lang pinangkurang ya ko sidi juta asa na pertama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai ada nampak ya kau cek dia ipungnya na pinangkurang itu maka kira-kira kau di kau ka anak tak nayala aja na napung itu nak tayala ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tepu tapi aku dosa budak sumbangan ngambok dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan na ya na tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sabu ko Allah Taala pinangkurang kalau ada dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya. Ya wana cik de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu. Iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli su di may prasigat tang soro si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy agaw pau maka dia nang kataw mas sumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan tapi ubaca hadis ay de yan ang kataw mas sumbang na mo pujiriale na mo kapujian ni o mas sumbang melo miyachang degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na tapi kinri malulungan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resese na to mas sumbangan Panginoon naman ito ko pang Allah Taala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to mas sumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapon nilaw dong aja na niya tau mas sidak kay magay makui degaga tau matari mapasidak karya ang kaga degaga tau kegay mi riya tau mak berele makanya iya ko tau dena riya milaw dong namo riya iya matu wat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak riya itu kira yang kedua angkau pa pangilawan na bita aga pangilawan na puang kalengi apalang tau angkek puryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng ia makan jae. Betungan dia makan jae aja tak kadai mak bau-bau ni sak di malango-lango ni tapi aku ya anu nandremo patuh bawa dia. Dina paro dereng ni ia makan jae supaya Mario itarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi
makumo mabaca ka uruntu imak daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apala sumbangan na lolong apala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makanya nabi talengi apala tau angkai puryoran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo deh anak bereng. Ya tu ampe makanya nabi tatabas sumu kapi ahi kawajahi kalau sadaka micawa-cawa cak beru nasabah. Ya tu kau tu micawa-cawa nato hidup patay nato micawa-cawa. Tapa masanang ngatinna. Wih basta payan para dega gaya lagi. Iya, magai we micawa-cawa ko to si Runto. Yan na rumah kada menggembirakan. Ipuryoran no. Inamuti di pacar me ko to lipuryoran no ite batukan na igambirakan ite ano che we alhamdulillah makanja anu ta. Iya, angkat pala niya to karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya. Aja to sina to lipit taw to liya cairi. Maka man ang kataw mako dire. Nasangin Pak Bupati si Retnas maka nataw matakpo pole dara ito matakpo pole galung yung pat di mana ngalina tamo masige pitaw si tamaranak bupalin dia ko tanga bunatak ko na lato yung bolang to limanan na bayinin ang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ini ito matakpo gambirakan dia syukur ni ko tama ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini nataw mau palada jamotak kada aja Pak mendarimi katoje itu tulis tangin na salahkan. Yan na cakar doon nasa sita siya. Padahal makanya si tangan na juga kasih upi kau ena dulu masalah kagak Itu iya jadi engkau tu tahu Pak we cede si tangan si na cede. Iya na mo pura na mak jenne. Mabela-bela dito si tangan. Pada kau panyon na de kana mak galera si tangan makabela. Maka mapi ko cakarudu tanya si tak apa cakarudu teh namo malaikat. Malaikat mapa cakarudu to. Tama ni sahih. Bakon ro. Upala tu pece dia ha. Namo tu malaikat pacakarudu teh. Iya nama depi malaikat main ka malaikat pamasere ina magampagi matinro. Kita ni gare kay kabat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji. Napai dua lampa na baca to di sigilingan ni barisi dia saya gaji ite. Melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah. Aja na setan ni, ina tu mangaji na tu, made di setan ni. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milodo nalakda mangaji nalakda supaya mak de setan apa ya nilakda mo ya tu mak de setan aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya waktu nato cakarudu ya ko to masikiri mako mo ibaca ne bilang-bilang tak dindak bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajin na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandang ko balarondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pa katok ba kumimbara ina daje ga urami menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ya tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lupu seji beli sila tamamu kasih deh maka dia setangi we talita aja kasih mabela tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salahkan deh itu karena resonansi makanya kau kabola dia namanya matinro matai ko monro ai maka lele tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangajo ko ina tu nakala nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung paciki buruk long bolam jadi rasul sampai sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu. Inang apa ini maki buah bola makalele apa ini pasti boleh WC makamara. Iya, dia kota tama WC bacanya Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'is. Lari masuk setannya loki kamara. Dia makan jangan ron. Iya, to tai patama si upi kamara mon ron atau liok ko setannya malau di situ di malai ba petilaran. Apa ini mato maki buah dengan ron to na mega lasak kenek na sama tulisi garoy. Itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya. Ito ni kalilian na bati na di makikuha boleh. Seko ni roh malampila de. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih, mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Sri dan Rapang, yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kwilalang ngati o Allah Ta'ala makatani vitonci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipo ng Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka negaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkon na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na iya tapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo wanyewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga pangurusok na sa pariye, na saba na rampin, yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari. Sige o kusiki magi na yumungkan. Supaya iro idi melo elo masapari, tanya kameman ni matu, nareko uraki masampajang isa. Atau ukuy lalan na sampajang isa, suyu pacapuran na, tanya kameman ni Kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kameman ni merolo masapari supaya iya ro sapari tade na pattu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapattu iya kotakko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki angujuat deceng iya matuto na pake tau panritay nang kanasam makada sampajat tepat tu iya kusuju pacapurangi matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampajat subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki lo tata toki manuju lo kusampajangi iya kotakko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Ia to na tu pas sabarang, ia ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu, to si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi ia tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi na sabat supurani isumpung untuk sampajang mangolong. Jadi makomana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak? Yang pantitan ni akan moy nama makomana mo tuh dicenge pak? Suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pemang. Ipasi sumpu memen ini
mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget tato kami man niya, kita palampiri sunga kuko, ta sempo yang nadali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na de nadapi watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega, tau mau apa, iya tapapatuy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapatu, makada ko pisay na pay sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampayan niya kumagosip ni si tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano may gare iya narunasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kilala nakita na iya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya umatku, umat kami na makasing, maupay, nasa mamagit, nasa laywi si Dedeceng, manuju loko si Dedeceng. Iya na riyasang, matajawat tu sampayang ni. Iya ko takko mate ki, de napat tu jalan apalang nasaba na takdir kami kung Allah ta'ala mate, na kia pura ini akan ni untuk makibwa Deceng. Iya na rupas sabarang, na idi salange, kakalki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isang kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yang manan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga deceng. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kakurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro. Cuma perlu maka da ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tu na tulis si garu-garu sa di papinading mako manibate melumpat tuji na de na mo na makanja en katuwa tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito tari na de na to metari na to tari ang katuwa nang katuya iya kang kuliagan niya melo tari na de na to tari di na melo mako memang puang Allah Ta'ala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah Ta'ala. Cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko toroko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka de layulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya ya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po Allah Ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona po Allah Ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok kilalan na watak kalemu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangala tal ni pasuju sinin dalasay napailaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watak kalewi lan ro alewi ipasujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki angkai hilalan na watak kalewi. Kikayasan pakita na pasue akalang ipasujud manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalan na watak kalebi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ato makiro ko patareka bicara ini mani makadito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gandran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw dega gandran na ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw ana na to lima pakiri-kiri kaya mang kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bay ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matun na makanja anak na makanja bay na bali bola na siya to linya basi salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay makadito pandite nang kataw dega ka masalah na to tau makurap pangulo lori pong Allah Ta'ala to nasaba pangulo binan ito pong Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada ite di jatta dia itu galau salah borro ni bro iya taka borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako ama pakire-kire iya na to tulilaw na madari to iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja metete magi tulilaw doang kaya to nakada biasa guru te ko mapasantre kombo ya ko bata-bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiya iya iyan ang kana guru na batta nilaw doang na masampajak nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamay nasa matcha mo iya ro batta itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo kada tanyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi ya sinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku magkasiwel ko ridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela ko lukidi po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu du na kinri melalo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga nalingi dale ko Allah Ta'ala na din na to mero masampajang natahasisan nakariya pa nasampaya kung kay pasinga na bita ka makiro jadi di matomil lawi yan ito biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bati na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamanong warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja day mo kasibiyang ito iyalin no pacoba napay mainga hindi na tumilawi makiro jadi aja tasalapahannya gitan niya pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadap maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padogang apa makrede sa tay takdir de iya pak dogang yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar baca mau biasa ya roh
De. Iya, jadi ilawi nasabak si sabu tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no boleh pamasin na po ngalatal. Na po ngalatal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ngalatal, iya pamasiku, yasa ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ngalatal ko hindi makadawi atakku. Tapi iya kong kadi mapala toba yasa pamasin na po ngalatal. Yasa. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Pada may makunray, pura ni kamat na tulang kamu, pimatya copak. Dosa langganan niya to. Ipangajari no kustasi, astagfirullah, iya na aja makoro, sisa na masapari, sita, mako asi, dosa langganan. Kami matu mako to, pura ni na to baka, nakatanilalo, timo na, astagfirullah. Sana ba aja mana nasi? Maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, itu yang kena mustas. Iya, kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya, maka dia ules di salayar kami tuh mako tuh. Maka dia ya dina dia ulet tahan itimuku kong kagagah itu ang kata mako tuh ang katuto to kung may bicara di na naway maka dito aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di na pau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba aja narunto sina pausi gitu yun na tiasa dosa langgana jadi kami matuto iya yan natin nakada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji po ang Allah Ta'ala taumal laulisu laulisu de nakada inna Allah yuhibbut ta'ibin de makade at-tawwabin de nakada at-ta'ibin yakin makade at-ta'ibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba napoji po ang Allah Ta'ala to iro ta gang kulyangan ya to ampay di ako gama salangi maka mo'y galalang pa ang kasampayat toba ang katawakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katomri takapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai mature ito ng inabita makada suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masidak ka sike maga. Iya, betul kan na mas deremo tu tapi metay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasal maka kutana agam gorangi akilo bawa kapapakutana tanana dere bawan na iya kato mako tu angka to makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau seke pak namo to seke cacatu yan ang kataw masike pa de ga mate itaw seke de ga taw teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba itiri galangnya tu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batulisan ngite makada marak na makada ambo upa na so sekat di patau biasa ya tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja nih ya aja tamasike awas sakit yo ko mabas saya tahu tak ka jannah tay ko mati labay kasi tahu decing tahu pa tu besar okay. Biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugay makurani tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahaba ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabit isa suruga yero sisa na mabulay camate sita nang kataw lalo makada sahaba tahu pakalilian na sipa na yero makin nabit tahu isa naraka yero jadi ternyata nasaba narampe madecing ite makin nabit tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu tahu pakanja na yan na iya din na tama suruga ay makura-kura ni tahu din na berarti tahu madecing itu iya
Makanja ko tomate nang tataw makor. O ko tulis sikat di anim bitaw. Dega gato jadi aja ta masik padi to ga pas safari masik di. Dega rewo pilo bola na. Jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai. Alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macitina. Yan nanti asa takwa. Iya ko makadaki saya hamba bertakwa. Jolo bunga de na di makadabate bertakwa ka. Iya ko makadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ko makadaki tau matepa ka kai jolo. De na di namo nabita namparato sahabat aja kada aja mau kada matepa asal lemak. Aga tanran atau matepa. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa mana ng anak daray di makun ray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray po jila napay nataputay asan ya ano ako agaro gitu nang kanak daray po jila dairo napay nakadana te marwah, di marwah tapang kami tokedo, yana riyasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makaday pak bangnya Allahu akbar, natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salam. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliangan nih nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buah na takwa iya si nairo ihsan de nagacau tandri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece ina riasang ihsan. Maka dia po ng Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ng Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata maseke, ay sukuro ni, nang kabalibolata maseke, tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Yan ang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko maseke, ite, tumakaran to siya kaparangan. Baran na chow si selemo to aja layolo ang kamato nang kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan ya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki gua deche yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung makasiwa riwatu namanatin ro na tau. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ng Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ng Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat tawyama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagay na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal dyan natasalam na sa bita poko nasalam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi nomor talu wajaran inra na to makin nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga din na meta talumo jadi latu tatesya ka pa Usman
Pak, engkau apa kegiatan? Minta-minta saja napakalo ko sa pari. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makadala to tete siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau mati nulu masidaka kita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samalan. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami tuh. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Maka day nabita angka tahu oko suri monri napai malala law pada masak ni jempu. Denalo tu pada masak napai malala pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napai malala ko baranti na jempu na. Maka day po ngalata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre. Iya narunah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga maka day kayano makbutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa maka day malaka ayom sapay nalay po ngalata na penre okon roh kami na matandre. Jadi de na law pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim. Angka nigal tau mas sumbang. Iya magay tanya maka day karena Allah maka day hadesa nigi tau mas sumbang. Iya ro tau mas sumbangi de nisangi maka day na sumbang. Tau isumbangi de to nisangi maka day ga sumbang. Biasa ni mas sidakka de nirisa maka day ga sidakai. Si bawi ro tau sidakai de to nisangi maka day sidakai. Biasa ni ka. Lepa man rasa memang ni. Lepa. Maka dapat ko cara sos mga katuwanta mapayo niya dere na ita pada ko kimasigi karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila den ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala kora may ka kato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makaday 250 atau kamaka 500 sabu iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadaya wajarang nilaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya dia ro nana masikola de diris sama kada ni bantu salah saya matu makapal na to si runtu inadanan kan iris sa makadaya biasa wajaran niya anak batu na masikola iya anak to ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narona sa hadesa tau masidakai de ni sangi makadani kana sidakai tau isidakai de to ni sangi makadani ka sidakai yo poko yitay na ibantu naso makadada tu musala say kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba to nangitay na ni mano nasa iya tu biasa mano yan mo ba sito yo poko de na nirisang ale na de to nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo poko ipasipulo nga na iya tingin na payaling ngampalo na paiso tingi balender mo pa yato de nalansot tama dagang kuliangan ni sa paki usahakan nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni apa di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja tak kajan na makada iya naji ma tu lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu yo mo di pasigili kang ya ko si juta sa tay tapu ya ko 20 sabu sa po Allah Taala maka di po Allah Taala ranjo na 20 bisa ko na sumbangan ya lang pinagkuran ya ko si juta asa na patama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah
Itu dia nama kanja pakai dah nampak ya ko cek dia ipungnya na penang kurang. Itu maka kira-kira ko ini ko ka anak tan ya lah aja na napung itu nak ya lah. Ya ko ka sumbangan na sidi juta sana na tepu. Tapi ko dosa budak sumbangan ngambok na tepu sana. Maka kira-kira kalau wenjok na iya ko dosa sumbangan na ya na tepu. Iya ko mega Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala papinang kurang kalau dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa peminang kekengah. Jadi ini kesimpulan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau nak pasti dah kaya ya wana cik de iro ya ko de tu lima kerwe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko maku itu ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mato makadah iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kangi ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tangi soros hitama iya 5 deke si salah to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy ako pa maka din ang kataw masumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan tapi ubaca hadis ay de yan ang kataw masumbang na mo pujiriale na mo kapujem ni o masumbang melo miyachang degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na tapi kinri malulungan sumbangan 2 pakdongan na nabita ko resesen atau masumbangan Panginoon naman ito ko pangalan tala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to masumbangan pakdongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapwa nilaw dong aja na niya tau masidak kay magay makuy degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay miria tau makberele makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu wat dito itari mapasidak kana karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira nah kalau berengi iya makanja supaya mario itatarimay namo ria ki angka apalah talolong tanya mi pahala pasidak ka aga pala pahala menggembirakan umatnya Rasulullah jadi makumo mak baca ka urun tu imak daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apalah sumbangan nalolong apalah nga pala apalah menggembirakan umatnya Rasulullah jadi makanya nabi talengi apalah tau angkay puryoran no umat ko ini kira. Jadi itu kong katau pak namo de nak bereng dia tu ampe maka nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya tu micawa-cawa nato sidup patay nato micawa-cawa tapa masanang ngatinna we basta payan para de ka gajalin ni mage we micawa-cawa ko to sirunto ya na rumah kada menggembirakan ipuryoran no inamuti di pacar may ko to lipuryoran no ite batuhan na igambirakan ite ano che we alhamdulillah terima makanja anu ta iya angka to pala neto karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja to sina to lipit tau to liya cairi kamu ni aman angka tau mako kira-kira nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang matak ko pole dara ito matak ko pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranakan bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolang to limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress manang ide to matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na to mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje itu tulis tangin na salahkan ya na cakaru do nasa sita siya udah maka dia tangin dia juga kasih upi kau ena dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tahu Pak we cede setangin sih na ceri iya na mau pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau panyon na dia kan mak galera setangin maka bela maka nama itu cakarudu tanya sih tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh tahu nih saya bakonyo roh upala tu pece dia ya namo tu malaikat pacakarudu teh
Iya nama depe malaikat mayan ka malaikat pamasere ina magampang matinro. Kita ni gare kay kabat na cakarudo tay nomor si dia ko mangaji. Napay dua lampa na baca to disigilingan ni barisi na barisi ria se gajer na ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah. Aja na setangi, yan na to mangaji na to. Madi ni setangi. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si salah batin ya ko Umar milaw do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setan apa ya nilakda mo ya tu mak di setan aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya waktu na to cakarudu ya ko to masikir mako mo ibaca nih bilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga iya ko pacarama. Maga manajin na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko balarondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit tuli nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai ina ya nenre pakatok ba kumimbara ina daje gaga urami menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ya tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tak mampu kasih deh maka dia setangi we talita aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka lele tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung paciki buruk long bolam jadi sampai sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu. Inang apa ini maki buah bola makalele apa pasti boleh WC makamara. Iya, ya kota tama WC bacanya Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'its. Lari masuk setannya loki kamara. Dia makan ja onron. Iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malau di situ male ba do petilaran. Apa ini mato maki buah onron to na mega lasak kenek na sama tulisi garoy. Itu sampai to pandai tayo lo napasaran nga makukuha na si bawa niya. Ito ni kalilian na bati na di makikuha boleh. Seko ni roh malampila de. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari sholat berjamaah Kabupaten Sidi dan Rapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasawa iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa ukwilalan nati Pong Allah Ta'ala makatani witunci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi ng tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay kecuali atas sila-silangan na narekuyulo inalagga tapak na nanyanyawana
Ada magkon na naruto mangilaw lori po ng Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na iya tapay. Sitongan na, iya jama-jamat tayo waniwe. Angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye, na saba na rampin, yari ga na umungkang makada minggu pemang oko siki masapari. Sige oko siki magi na yumungkan. Supaya iro idi melo elo masapari, tanya kememan ni matu, nareko uraki masampajang isa. Atau ukoy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni merolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atu tungal dinota iya na ro yasang sapari temapat tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namatiki ang ujuat deceng. Ia matuto na pake tau panrita nang kanasam makada sampajat tepat tu. Ia kusuju pacapurang matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampajat subuh. Jadi namo siaga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju loku sampajangi. Ia kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuhe na mati ki sampajang na sabak pura ini akan ni untuk mas sampajang. Ia to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to mas sarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to beresal to. Jadi ya tu beresal lawa tau di lalas sampayang isumpu meman niya ro sampajayang ujuy. Iya ro beresal lawa abiwe i beresal langi untuk ilapasangi na sabat supurani isumpung untuk sampajang mangolo. Jadi makomana tu. Jadi ya idi pasapari idi tau mau pak. Yang pantitan niya kamoy na makomana mo tu decenge pak. Suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto makaroba ki matu makoto iya nagere ni tayo sa pinget at ka memen niya kita palamperi sunga kupota sempo yang nadale kuna wat di nga makaroba tau pema iya ko tako mate ki na de nadapi watu karoba pura itarima ni pahalana na sabak pura ini akan iya na mega tau mau apa iya tapapat tu hindi na tau rogi iya na sampaya tapapat tu makada ko pisay na pay sambu ituto si kopura isa subo pa sinisambung hindi na tau macilaka magay naliman niya tuman ne masampaya niya kumagosip isi tagajang dabangkaro dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasalyo kailangan nakita na iya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ro umat kami na makasing maupay na sa mamagit na salaywi si dedeceng manuju loko si dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampayang iya kotak kok mati ki de napat tu jalan apalangi nasabak na takdir kangi kung Allah Ta'ala mate nekia pura ini akan ni untuk maki gua deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakal ki oko ilalan na suruga padahal iya ro amala terbatas magi na to kakal o kilala na suruga sange kakal mananungan magi na to mananungan o kilala na suruga padahal amala terbatas nasabak usumuro edi na siyaga nasabak pura ini akan ni untuk pigaw deceng iya koto mate jalan ngimat teru pahalay na tu ampai para lula da iya sange niya ini yang penting papahagi ki jolo nasaba
Di na yamanan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananungat dece. Iya. Termasuk di pasapariye, namo manihang ka kekurangan, to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makaliya je ustaz ko masampajang ato lilapa-lapa. Iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro. Cuma me perlu me maka da ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katowa tu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de na mo na me makanja engka to nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri angka to nang katu ya kan kuliah kan dia melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu ko lalasam paja. Iya na de na makanja peringaran ako mak jenne de to no le matuju peringaran ako masampajan. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca oke lalasam pajang. Kang angka je dua baca la yula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tes sangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawfu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pong Allah ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wa di makada utu mutoga mapat di lakai ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kulona pong Allah ta'ala ni pasuju sinin dalasay napailaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watah kalewi landro alewi ipasuju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalan na watah kalewi kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payolo na po ng Allah Ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai nilalan na watah kalewi lasay garo masala taga ipasuju iyo pangulo na saba atamanamoy tuh makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gain ran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gain ran na ang kain ran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri siya kalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa bayne ang kataw taw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalah sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to nasa pangulo binan nito po ang Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta
apa iya ko makanja mana niya na madari to borro kada ite di jatta dia itu galau salah borro ni bro iya taka borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako ama pakire-kire iya na tutuli ilaw na madari to iya to nanak bata itu iya to madece ma to kumaraja metetay magi tuli ilaw dogang kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo ya ko bata-bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiyay iya nang kana guru na batta nilaw doang na masampaja kiyay nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamay nasa matcha mo iya ro batta itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo ta kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrita supaya ipahangi ya rosinin na masalah yang kehadapi sabang kami matopas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku magkasimel lakuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw tolli masusay supaya din na mabela ko lukidi po namo jeti di makoto yani li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du ina ken rimela lo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiringang ya gaga nalingi dale ko ngalatala na din na to melo masampajang natahasisan nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na bita ka makiro jadi di matomil lawi yan to biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasibiyang ito iyalin no pacoba napay mainga hindi na tumilawi makiro jadi aja tasalapahangnya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadap iya maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gato yasi na padongangi apa makrebe sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kali iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi tu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya tu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh. Iya jadi ilawi nasaba sisap mo tahu tu ipalapa podok ko tinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. Latak na tu min rahmatillah. Aja tepat turun no pole pamasin na po Allah Ta'ala. Na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po Allah Ta'ala, iya pamasiku, yasa ini ya caiku. Coba. Ina mo masukara po Allah Ta'ala ko hindi makada we atakku. Tapi iya kong kadi mapala tauba yasa pamasin na po Allah Ta'ala. Yasa. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit yasa dosa langgana? Engkau. Pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa nama sapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias dosa langganan Pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah iya maka iya dia ules di salayar kami tuh mako tuh maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu kata mako tuh
ang katuto to kung may mabicara di na naman away maka dito aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di na pau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba aja na runtuh sina pausi gitu yan nanti asa dosa langgana jadi kami matuto iya yan nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na puji po ang Allah taala taumal laulisue laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba na puji po ang Allah taala iya tu iro ta gang kuliah kan ya tu ampai di opo gama salenge maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katomri tak kapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai mature ito ng inabita maka da suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw kusuro masjidak ka sike maga iya betul kan na mas deremo tu tapi may tayreke pura mo ipasa si ito masumbang inasang maka kutana agam orangi akin bawa kapapakutanan tanana diri bawan na iya kato mako tu ang kato tau makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau sike pak namo tau sike cacatu yan ang kataw masike pa de ga mate tau sike de ga tau teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba itiri galangnya tuh de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca yasanya ko batulisan ngini te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patau biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya aja tamasike awas sakit yo ko mabas saya tahu tak ka jannat te ko mati labai kasih tahu decing tahu patu besar okay. Biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugai makurani tahu te na tama surugai biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabita isa surugai yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo makada sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makin nabita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak na rampe madeceng ite makin nabita tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu tahu pakanjaan iya na iya de na tama surugai makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang kataw makor poko tulis sikat di andi bitaw de ga gato jadi aja tamasike pa dito ga pas safari masike di de gaga rewo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macitina yan nanti asa takwa iya kumakadaki saya hamba bertakwa jolo bungawa de nawa di makadabate bertakwa ka iya kumakadaki selang cocoknya pak to pura nama sahada iya kumakadaki tau matepak ka kai jolo de nawa di namo nabita namparato sahabat aja mau kada matepak selema aga tanran atau matepak narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapuy asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidukotin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa manang yung anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila napay nataputay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray pujila dairo napay nakada nate marwah di marwah tapang kami tokedo yana riyasang wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar
Iya ko makaday pak bangnya Allahu Akbar natapang ka kedok ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panapay salang. Iya. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko bangnya tayong kagak kedong. Iya gangkuliangan nih, agak kuliangan. Nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buah na takwa iya si nayro ihsan. Dia nagacau tandri ihsan apa ya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asanna. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asanna. Tapi iya ko masike ite na tumabasa kaya na riasa mapidece. Ino riasang ihsan. Maka dia po ng Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ng Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata maseke, ay sukuro ni, nang kabalibolata maseke, tulitalin niya gaga. Yan na tiyasang ihsan. Yan ang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Yan na tiyasang ihsan. Yung pwede ko maseke, ite, tumakaran to siya kaparang. Baran na chow si selemo to jila yolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki buah deche. Yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokori di batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko magkasiwari batu namanatin ro na tau. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namudon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bitamelo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal dyan natasalam na sa ko nasalama ko tama suruga talumo mo jam numero si diwala ide chito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi numero talu wajaran inra na to makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah makisuruga din na meta talumo jadi latu tati siya ka pa Usman Hindi, ang magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi, dito yung umit pa. Jadi, ibu, makutana mak, makadalato tati siya ka. Kemudian, makadakaon na iya ro pakasibiyangnya tak bagi moto, kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Kau matinulu masidak ka, kay taromi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita. Dini pares sama lang. Angka ko hadesa ba? Ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makaday nabita angka tahu ko surimonri napay malalaw pada masa ni jempu. Denalo to pada masa napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong napay malal ko baranti na jampu na maka po nga lata lalaw ko mualay yaro atak ko yaro lo mualay bawa ka ila rafiqil a'la pinre ka nga okon roh kami na matandre yan na ronah kada yaro tayo pa siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano makputahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa maka di malaka ayom sapay nalay po nga lata na pinre okon roh kami na matandre jadi dia na pada masar si pulung dito ni timbang ngamala na dito nalalo kulit yang siratal mustaqim angka nigal tau mas sumbang iya magay tanya makade karena Allah makrehat desa nigi tau mas sumbang
iya ro tau mas sumbangi de ni sangi makadani gana sumbang. Tau isumbangi de to ni sangi makadani ga sumbang. Biasa ni mas sidakka de ni risa makadani ga sidakai. Si bawi ro tau sidakai de to ni sangi makadani di sidakai. Biasa ni ga. Depa man rasa memang ni. Depa. Makadabi ko charano sos. Mga katuwanta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah irisak, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, den ka bente, ang ka ulwala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala korak, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati. Jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 sabu iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja nata podangi makadai ya wajarang nilau tulutoka aja nata pasiruntuk transfer kaban ya dia ronana masikola de diris sama kadani kay bantu salasay matu makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana batu na masikola iya nana dito ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narona sa roha desa tau masidakay de ni sangi makadani kana sidakay tau isidakay dito ni sangi makadani kana sidakay iyo po ko itay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nangitay ni mano nasa iya to biasa mano yan mo ba ito iyo po ko de na nirisang ali na dito nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo po ko'y pasipulo nga na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa yato de nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni apa di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to ka jata ka janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasa na natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama tuh karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu yo bo di pasigiligan ya ko si juta sa tapu ya ko 20 sabu sa po Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa budak sumbangan ya lang pinagkurang ya ko si juta asa na pertama gitu makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai ada nampak ya kau cek dia ipungnya napenan kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tanah lah aja nana puang itu nak tayalah ya kau ka sumbangan nasi di juta sana nana tepu tapi kau dosa budak sumbangan ngambok nana tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan nana tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko ng Allah Ta'ala pinangkuran kalalo dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka ka nga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasida ko na pasida kaya yawana ci de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makito sa pa masuli-suli ko mako itu ne ko na itu masih ko la may gayga tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga Allah Ta'ala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang hada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soro si tama iya 5 deke si salat to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy agaw pa maka din ang kataw masumban na pujiriale sa barak ko na melumiyachang sa barak ko tega aga mulolongang tapi ubaca hadesa ay de yan ang kataw masumbang na mo pujiriale na mo kapujemi
Umasumbang melo mi acam. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resesen atau masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Pun iya ro tau matarimae pasidak. Kapun nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuy. Degaga tau matarima pasidak karya. Angka ka. Degaga tau. Kegay mi riya. Tau makberele. Makanya iya ko tau dena riya milaw dong. Namo riya iya matu ewat dito itari mapasidak. Karena diijabahnya doa orang yang tidak riya. Itu kata. Yang kedua, engkau apa pangilauan na bita? Aga pangilauan na. Puang. Talengi apalang tau angket puryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng, iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni iya makanja supaya Mario itatarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan dia apalah sumbangan lolongan apalah boleh apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimak kade nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku. Ini kare. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo dega nak bereng dia na tu ampe maka dan nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi kala sadaka mi cawa-cawa cak beru nasaba ya tu mi cawa-cawa na tu hidup patay na tu mi cawa-cawa tapa masanang atinna we basta payan para dega gaya lagi ni magai we mi cawa-cawa ko tu sirunto ya na rumah kada menggembirakan ipuryoran noi inamuti di pacar me ko to lipuryoran noi te betulan na igambirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkatan pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi mah kamu ni apa nang kataw mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang matak ko pole dara ito matak ko pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolan to limanan na bayne nang kato niya na mapakire-kire ini atau stress mana ide to matak ko gembirakan dia syukur ni ko tama ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na to mau palada jamo tak kada je Pak mendarimi kato je to tulisi tangi na salahkan ya na cakaru do nasa sita siya. Padahal maka dia setangin dia juga kasih upi kau ena dulu masalah kagak Itu iya jadi dia engkau tahu Pak we cede setangin sina ceri. Iya na mo pura na mak jenne. Mabela-bela itu setangin pada kau panyon na dia kan mak galere setangin maka bela. Maka nama itu cakaru do tanya sih tak apa cakaru do teh namo malaikat. Malaikat apa cakaru do tu. Tama ni sahih. Bakonyo ro. Upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasele ina magampagi matilro kita ni gare kay kabat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se gajer nai ite melo ni matilro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mangaji na tu made di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milaw do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setangi apa ya nilakda mo ya tu mak de setangi aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca ne bilang-bilang tak dindak bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko balarondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai
ina yana inre pa katok ba kumimbara ina de aje ka urang menre mata na bula curu si waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan dia setan. Aja tak ada setan lopo seji beli sila tak mampu kasih deh maka dia setan we talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setan salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka lele tu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko tuh ina tu nakada nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung pajiki buruk long bolam. Jadi rasul pajasun nak bawa rewa aku bola mu jama supaya nonroi malaikat bola mu. Inang ka apa idi maki buah bola makalele apa ai pasi bola WC makamara. Iya, ya kota tama WC bacanya Allahumma inna udzubika min basi wal habais. Lari masuk setannya loki kamara. Di makan ja onron. Iya to tai patama si upi kamara monron na tulio ko pero setannya malau di situ malai ba do petidaran. Apa idi mato maki buah onron to na mega lasak kenet na sama tulis sigaroy. Itu sampai to pandai dulu napasaran nya mako ko ina si bawa niya. Itu ni kare kalilian na bati na di maki ko boleh. Seko ni roh malam pela de. Ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makatani witonci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kacuali atas silang-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkon na naruto mangilolor ipong Allah Ta'ala. Magi-magi na yoloy na lagga niya way na iya tapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo newe angka jamaah ko kapa mapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari na sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atu tungal linota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki mas sapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki angujuat deceng. Iya matoto na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko sujuk pacapurang ni matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampajat subuh. Jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki menuju loko sampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh na mati ki sampajang. Na sabak pura ini akan ni untuk mas sampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to mas sarang. Iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang. Iya ko to mas sarat to mak beresal to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi na sabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi makomana tuh. Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ni akan moy nama komana mo tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusak ka ki makoto makaroba ki matu makoto iya nagere ni te sa pinget tato kami man niya kita palampiri sunga ko ta sempo yang adale kuna wadi nga makaroba tau pemang iya ko tako mate ki na de nadapi watu karoba pura itarima ni pahalana na sabak pura ini kan iya na mega tau mau apa iya tapapatuy hindi na tau rogi hindi tau rogi iya na sampaya tapapatu makada ko pisa na pay sambung ituto si Kopura isa subo pa sinisambo ina hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampayan niya kumagosip ki si tagajang damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na ronasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kailangan nakita na hiya lumidin aga nasang makada iya ron nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya umatku umat kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampajam iya kotak kok mati ki de napat tu jalan apalangi nasabak na takdir kangi kung Allah ta'ala mati na kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng iya na rupas sabarang na idi salangi kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isang kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amalae terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo nasaba di na yang manan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga deceng termasuk di pasapari na mo maniha ang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na mga pa yaro di nang kanakalitsu aro cuma perlu maka dari pakanja-kanjaking ka apa angka tu batu na makanja-kanja sa isang pajang ka to batu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de na mo na makanja engka to tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri angka to nang ka to ya kan kuliagan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja peringaran ako mak jenne de to no le matuju peringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakak siya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tes sangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama-ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko patasawfu maka dela tak bagi telu. Si salah dito? Pada kata kira-kira kau maka ada yulang yang kata lu si bawai bagi telu. Kaya ya sayulang yang kata lu ya kau papiki maka ada baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Ulangi ya kau patasawuf de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pangala ta'ala. Pasuju mana ngilandro alim. Ya kau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasujuk mana ngisinin dan apa semua pakitamu, paringkalingamu, pikiranmu, nawa-nawamu, pasujuk mana ngekulo na Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko angka lasok bilalan na watak kalemu sel-sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay, mapat di ulwe ga siapa aja, orewe ga siapa aja, to suju no kulo na Allah Ta'ala, ni pasujuk sinin dalasay, napayilaw, makada epong, talagaran nga iya. Ayun na ron kada tak bagi telu denah kada yulang yang ketelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang wa takkalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai dilalanna wa takkalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalanna wa takkalebi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ato makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na Kataw-taw di ka, ran na. Ang kainran na makaya ka, tapi ako rumah tangga na. Ang kataw anak na to lima pakiri-kiri, kaya mang kalinga baca. Tapi makakanja matuan na si bawa ba ini. Ang kataw-taw makakanja anak na, tapi matuan na to lima pakiri-kiri. Ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini. Bali bola na siya tuloy niya salah. Jadi ang kamana to masalah na tao. Nasaba iya na to masalay sitongan na. Nasabari na tumacawi oleh di pong Allah Ta'ala. Apa yan na diga ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw diga ka masalah na to tao makurap pangulo lori pong Allah Ta'ala to. Nasaba pangulo binamito pong Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja manang yan na madari to borro. Kada kita di jatta dia itu kalau salah borro ni ro takak borro yo pokong kana na siya mang kali nga baca ci di nasui manang kana anak mako ama pakire-kire iya na tutulilaw nama dari itu iya to nanak beta itu iya to madeci ma to kumaraja metetahi magi tulilaw doang kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisa ko supaya nilaw doang ako kiya iya. Iya nang kana guru na bata nilaw doang yan na masampaya kiya nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamaya nasa matcha mo yaro iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo tan kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi yaro sinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramadece nga umakku magkasilan lakuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela po lupili po namo jito hindi makoto yan yung li rewa na rewa jasi sa takiring ang idui rewa ito na chapu dui na kinrimela lo ka makiro yi pada mati ito ko tolli kiringang ya gaga nalingi dali po ng Allah Ta'ala na din na tumelo masampayang natahasisan nakariya pa na sampaya kung kay pasinga na bita. Ka makiro.
jadi di matomil lawi yan tu biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bati na lakay na mapoji po sini na sinetrong yan ay tamanam warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja day mo kasiliyang eh no iyalin no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja tasalapahannya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu. Nah, itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadapi iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko sa ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatkan tu po ng Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah yan tu ampai ko ramalangi si sakbutaw si wani umat na nabita ko ramalangi tu kali talupul ni kada si sakbutaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya tu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasabak sisap mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya rasanya pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun no la taqnatu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po ang Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po ang Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba gina mo masukara po ang Allah Ta'ala ko hindi makada we atakku tapi iya kong kadi mapala toba yase pamasin na po ang Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada may makun rey pura ni kamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilaw timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias ada selanggana pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya tapi yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langgana tah iya angka maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura dina pau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa nama aja naruntuk sina pausi gitu ya nanti asa dosa langgana jadi yang kami matutu iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na poji po ng Allah Ta'ala taumal lauliswe laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal lauliswe toba na poji po ng Allah Ta'ala iya to iro ta gangkulya kan iya to ampay di oko gama salengi maka mo'y galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katondoy takapoy kira-kira pak dito tuh nanyamanan na tayo mulai macuri to ng inabita makada suku pa pada si denule apa ang kataw masikit kataw makuto ang kataw kusuro masidak ka sikit maga iya, betul kan na mas deremo tu tapi metay reke pura mo ipasa sih itu masumbangin nasa maka kutana agam gorangi akin lu bawa kapapakutanan tanana dere bawan nah iya kita mako tu angka tu tau we matalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike
Aja, abas sakit, besakit. Desi sa gagasingaran na tau seke, paano mo tau seke, cacatu. Yan ang kataw masike pa, di ka, matay tau seke, di ka tau teri. Iya, nang kataw kat di mate, di na teri, tulisikat di anin. Betul kan, laba, kikiri galami itu. Di ka si kode nita. Lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batu disang ni te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patau biasa ya waktu datu de tulis buru di buku-buku de mau pada aja ni ya aja tamasek awas sakit yo poko mabas saya tahu tak kajanna te ko mati we labai kasih tahu decing tahu patu besar biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugai makuran tahu te na tama suruga biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakan jak na yero tapi makin nabi tak isa suruga yero sisa nama boleh tomate si tanang kataw lalu maka dia sahabat tahu pakalilian na si pak na yero makin nabi tahu isa neraka yero. Jadi ternyata nasabak na rampe madeceng itu maka nabi tahu isa suruga. Jadi nang tahu mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya deh na tama suruga makura-kura ni tahu dia na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang tahu makor poko tulis sikap di andi mi tahu deh gaga tahu jadi aja tamasek pada itu gaga pas safari maseke di deh gaga rewot pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya ko makadaki saya hamba bertakwa jolo bunga dena wa di makadabate bertakwa ka iya ko makadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya ko makadaki tau matepa ka ai jolo dena wa di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepa ka asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidukwatin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masih tapahang biasa manang anak daray di makun ray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo nang kanak daray pujila nape natapu tayo asan ya ano ako agaro gitu nang kanak daray pujila dairo weh nape nakada nate marwah di marwah tapang kami tokedo yana riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar iya ko makadai pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman iya ko pada mo ai tannya panape salah iya ko rangi rampi maka kira-kira ko bangi teng kagak kedo iya gangkuliangan nah salah itu tingkatan na selang tau matapa buana takwa iya si nairu ihsan de nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece ina riasang ihsan maka dia po ang Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po ang Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kaihsan iya iya kong kabalibolata maseke ay sukuro ni nang kabalibolata maseke tulitalin niya gaga iya na tiyasang ihsan iya nang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama iya na tiyasang ihsan iyo pwede ko maseke ite tumakaran to siya kaparangan baran na chow si selemo to aja layolo ang kamatuto ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapidece ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala dece niya san niya to
Iya mi kumaja ita na tumakanja, iya na riasam maki gua dece. Iya na tu na pujila ada buang Allah Ta'ala. Tapi meraja-raja di, iya na tu naka telu aga-aga tu, wala idece tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di betungan na paujaki, nagaki, wala idece. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko magkasiwa riba tu namanatin ro na tau. Sampai jatah haji, nasaba rahmat Allah itu turun. Iya tu ko tanga banigi onron na tu pamasay na po ng Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina macawi, pamasay na po ng Allah Ta'ala. Ilaw doon ni, namudon ra kami sampai jatah jama, ilaw doon ni. Makade na bita melo, gotama, suruga, masagay na lalang yung mola, demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba tu bati tama suruga. May kolari, iko manipit pintu na suruga, kaya kami mola tama. Iya ada hulunal dyan, natas salam nasa minta koko, nasalam ako tama suruga. Talumo mo jama. Numero si diwali, ide chito mapija la koriko. Oto ko masampaja, diwat tumama naman ang tinro na tawi. Numero talu, wajaran yung na to, makinra nga yung pasaway. Bali bolata macicil motor, ini palit pa insyaallah. Makisuruga din na mita. Talu mo. Jadi latu tati siya ka pa Usman. Pak, engkau magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi dito yung umit pa jay ibu makutana mak makadala tati siya ka. Kemudian makadaka ona iya ro pakasibiyangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau mati nulu masidaka kita rongi capan. Ang kalalo tu tau masumba nasa nabita deni pares samalang. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami tu. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makaday na bita ang kataw o kusulimonri napay malalaw pada masak ni jampu. Denalo tu pada masak napay malalaw pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malalaw ko baranti na jampu na. Makaday po nga lata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre. Iya na ronah kadaya ro tayo pa siya to ko malalang ite si pada si tanga makadawing kayano makbutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makade malaka ayam sapay nalay po nga lata na pindro kon roh kami na matandre. Jadi na law pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lente ang siratal mustaqim. Angka niger tau masumbang. Iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa. Nigi tau masumbang. Iya ro tau masumbangi de nisangi makadaniga na sumbang. Tau isumbangi de to nisangi makadaniga sumbang. Biasa ni masidak ka de niris sa makadaniga sidakai. Si bawi ro tau sidakai de to nisangi makadaniga sidakai. Biasa ni ka. Depa man rasa memang ni. Depa. Makadapi ko charano sas. Mga katuan ta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah irisa, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, dan ka bente, ang ka uluala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala kora, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati. Jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja na tapodang ni makadai ya wajarang ni milau tulutoka aja na tapasiruntuk transfer kaban ya jiro nana masiko la dediris sama kadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya na betul na masikola iya na dito ni sa makadaya biasa bantu ka yan na ronasa roha desa tau masidak kay di sa makadani na sidak kay tau isidak kay dito ni sa makadani na sidak kay
Iyo po ko itay na imanto naso makadadaya ito mo sa sekretan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Nahitay ni mano nasa, wah, iya to biasa, mano yan, bubas ito. Iyo po ko din na nirisang, alin na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau makito lay jampu khusus. Iyo po ko'y pasipulo ngayon na iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. Di nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni nama di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na po ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja tak kajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasana na tapo iya ko 20 sa po ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 tepui laupa 20 ya po di masih gini kan ya ko si juta sa tepu ya ko 20 sa na Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya na pinangkurang ya ko si juta asa na pertama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai ada nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak naya aja na napung itu nak tayala ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tepu tapi aku dosa sudah sumbangan ngambok dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan naya na tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Taala papinangkurang kalau dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasida kau naa pasida kaya. Yawana cik de iro iya ko de tu lima karawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu. Iya to na ko masumbang aja to na titay makradisya gaya sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mo to makadah iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros si tama iya 5 deke si salat to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpaturan ke sumbangan saya dulu biasa cara maku mak dulu aku pau maka dia nang katahu mas sumban na puji riale sak barak ko na melo miacang sak barak ko tega kamu lolongan tapi ubaca hadis ai de ya nang katahu mas sumbang na mau puji riale na mau kapujian mi o mas sumbang melo miacang degaga apalan na lolongan polo ko sumbangan na tapi kinri malolongan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan Panginoon naman ito ko pangalan tala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to masumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapon nilaw dong aja na niya tau masidak kay magay makuye degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay miria tau mak berewe makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu wat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua engkau apa pangirawan na nabita aga pangirawan na puang kalengi apalang tau angke kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng ia makan jai betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni di malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni dina waro dereng ni ia makan jai supaya mario ita tarimai namoriaki angka apalah talolong katanya ni pahala pasidakah agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah
Jadi makumo mak baca ka urun tu imak kada oh iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apala sumbangan na lolong apala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makanya nabi talengi apala tau angkai purioran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kong katau pak namo de nak bereng dia na tu ampe makanya nabi tatabassumu kapi ahi ka wajhi laka sadaka micawa-cawa cak beru na sabak ya tu micawa-cawa na tu sidup patay na tu micawa-cawa tapa masanang ngatinna. We basta payan para de ka gayaling. Ni mage we micawa-cawa ko to sirunto yan na rumah kada menggembirakan ipurioran nui inamuti di pacar me ko to lipurioran nui te betulan na igembirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi kamu ni aman angkat tahu mako kira-kira nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang matak ko pole dara ito matak ko pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolang to limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress manang ide to matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na to mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje itu tulis tangnya na salahkan ya na cakar udah nasa sita sih udah maka dia setangin dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu Pak cede setangin sih nak cari iya nama pura nama jenne ma bela-bela itu setangin pada kau panyon nae dia kan mak galera setangin maka dia lah maka kenapa itu cakar udah ternyata sih tak apa cakar udah teh namo malaikat malaikat apa cakar udah tuh tahu nih saya bakonnya loh upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu ti teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasere ina magampang matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se gajer nai ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mangaji na tu mak di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setangi apa ya nilakda mo ya tu mak di setangi aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca ne bilang tak dindak bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandang ko balarondang letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit tuli nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pakatok ba kumimbara ina dia aje urami menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang ite matinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lopos aja beli sila tamamu kasih deh maka dia setan we talita aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setan salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka dia itu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuto ko makabira ajo pajiki buruk long bolam jadi rasul pajasunai bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu inang apa ini maki buah bola makalele apa pasti boleh WC makamara iya ya kota tama WC bacanya Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara dia makan jauh ron iya tota ipatama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malau di situ malay ba do betidaran apa ini mato maki buah nonron to na may kalasa kenek na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu na pasaran nya mako ko ina si bawa niya ita ni kare kalilian na bate na di maki ko boleh seko ni roh malam pela dia akhir kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih, mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari sholat berjamaah Kabupaten Serdang Gapang, yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungang ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makataniwi tunciknya iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkona na roto mangilaw lori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na yatapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo niwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari masigi o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni merolo masapari supaya iya ro sapari tade na patu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapet tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki ang ujuat deceng iya matuto na pake tau panritay nang kanasam makada sampajat tepat tu iya ko suju pacapurangi matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampajat subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi iya kotak ko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangoloy jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pema ipasi sumpu memen ini
Mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget tato kami man niya, tita palampiri sunga ko po, tas yung yang adali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din nadapi watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega, tau mau apa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapat to, makada ko pisa na pa isambu. Ituto si Kopura isa subo pa sinisambu hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampagan niya kumagosip ni si Tangajang damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano na may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasadyo kailangan nakita na iya yung midin agalasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya umma kami na makasing maupay na sa mamagit na salaywi si Dedecheng manuju loko si Dedecheng iya na riyasang matajawat to sampayang iya ko tako mate ki de napat to jalan apalang na sabak na takdir kangi ko nga lata lamate na kia pura ini kan ni untuk makibwa Deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga sangay kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw Deceng. Iya ko tomate jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao ito yaling aringangangati untuk mapananunga Deceng. Termasuk di pasapari na mo manihang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makaliya di ustas ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro. Cuma perlu makada ipakanja-kanjaking ka apa ang katubat tunan na makanja-kanja sa isang pajang katubat tunan tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de na umana makanja ang katutunan ka na makanja-kanja sa di baka madar dito tari na de na to metari na to tari ang katunan ka to ya kang kuliagan niya melo tari na de na to tari di na melo mako memang puang Allah Ta'ala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah Ta'ala cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu ko lala sampaja iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca oke lala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi makada aga bedane ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya ya sayulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah Ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona pong Allah Ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangala tal ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada empong talaggar nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watak kalewi lan ro alewi ipasujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalanna watak kalewi kigayasan pakite na pasue akalang ipasujud manan. Yan ro ipasong payolo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai rilalanna watak kalewi la saygaro mas'ala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ito makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagay apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gagawin na tapi ito 5 pangiwas babay na ang kataw dega gagawin na ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to 5 pakiri-kiri kaya mangkalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa ba ini ang kataw makakanja anak na tapi matuan na to 5 pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini na bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh di pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw dega ka masalah na to tau makurap pangulo lori pong Allah Ta'ala to nasaba pangulo binamito pong Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada kita dijat tadi itu galau salah borro ni bro iya taka borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako mapakire-kire iya na to tulilaw na madari to iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja metetay magi tulilaw doang kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiya iya iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaja kiya nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamay nasa matcha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo ta ternyata langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi ya rosinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupasan na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku magkasiwel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito 5 susay supaya din na mabela ko lupidi po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du na kin rimela lo ka makiro yi pada mati to ko to kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Ta'ala na de na to melo masampajang natahasi sangi nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan to biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasibiyang ito iyalin no pacoba napay may nga hindi na tumilawi makiro jadi aja tasalapahangnya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadap maju ko gamay pa 2 pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gati yasi na padongang apa makrebe sa tay takdir de iya pak dongang yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kayak iya kok anu pura napatan tuh po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh.
De. Iya, jadi ilawi nasabak si sabu tahu tu ipalapa podok ko tinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no boleh pamasin na po ang latal. Na po ang latal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ang latal. Iya pamasiku yase ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ang latal ko ini makada we atakku tapi ya kung kadi mapala toba yase pamasin na po ang latal. Yase. Ya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit ya sa dosa langgana? Pada memang kunrei pura nikah mat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa nama sapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya itu yang kena mustas. Iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya ang maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah. Itu ang kata mako tuh ang katuto to kung may bicara din na naman maka dito aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba aja narunto si napau si itu yan na tiasa dosa langgana jadi kami matuto iya yan na tunah kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah taala taumal laulisue laulisu denah kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin denah kada at-taibin ya kene makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba napuji po Allah taala iya to iro ta gang kulyangan ya to ampai di oko agama salenge maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kayak katomri tak kapoy kira-kira Pak dito tuh nayamanan na tayo mulai macur itu ngang inabita maka da suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masjidak ka sike baga iya betul kan na mas deremo tuh tapi metay reke pura mo ipasa sih itu masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin lu bawa we kapapakutanan tanana diri bawan nah iya kato mako tu angka to we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau sike pa namo to sike cacatu iya nang kataw masike pa de ga mate ito sike de ga to teri iya nang kataw kat di mate de na terite tulisikat di anin betul kan laba ikiri galami itu dega si kode nih teh lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru nabaca ya sangnya ko batu disang ngite maka marak maka ambo upa da sekat di patau desa ya batu datu de tulis buru di buku-buku de mau pada aja nih ya aja tamaseke awas sakit yo buku mabas saya tahu tak ka jannat teh ko mati we laba kasih tahu decing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na de na tama surugay makurani tahu teh na tama surugay biasa mako tuh itu iya istilah lemmi bate tak bahasakan nih lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabita isa surugay yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo maka de sahabat tahu pakalilian na sipa na yero maka nabita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak narampe madeceng itu maka nabita tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya na iya de na tama surugay makurakura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya
Makanja ko tomate nang tataw makor. Ko tulis sikap di anding bitaw. Gato jadi aja tamasik. Pada itu kagak pas safari masik di. Gaga. Gaga rewo pilau bolana. Jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai. Alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macitina. Yan nanti asa takwa. Iya kumakadaki saya hamba bertakwa. Jolo kungawa. Dena wa di makadabate bertakwa ka. Iya kumakadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya kumakadaki tau matapa ka. Ay jolo. Dena wa di namo nabita namparato sahaba aja kada aja mau kada matapa ka. Asal lemak. Aga tanran atau matapa. Narampi ko Allah Ta'ala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ang Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masih tapahang biasa mana ngi anak daray di makun ray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray ko jila nape na taputay asan ya no ako agaro gitu nang kanak daray ko jila dairo nape na kada nate marwah, di marwah tapang kami tokedo, yan riasang wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya kumakaday pak bangnya Allahu akbar, natapang kakedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panape salam. Iya korangnya rampi. Maka kira-kira ko bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliangan nih nah salah itu tingkatan nah selang tau matapa buana takwa iya sih niro ihsan dia nagacau tandri ihsan apa iya sangi ihsan mapedece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece mi asanna iya ko na paudece ite ni paudece to mapasiwala dece mi asanna tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapedece ina riasang ihsan. Maka dia po Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang ihsan iya dia kung kabalibolata maseke ay sukuro ni nang kabalibolata maseke tulitalin niya gaga yan na tiyasang ihsan yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama yan na tiyasang ihsan yung pwede ko maseke ite tumakaranto siya kaparangan baran na chow si Selemoto aja layolo ang kamato nang kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan ya ko insan mapideche yo pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji naluran ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja ita na to makanja yan na riasam maki gua deche yan na ito na pujila da po ang Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kumakasiwa ribat namanatin ro na tau. Sampai tahajud. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagina lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal jan atas salam nasa minta pokok na salam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana mana tinro na tawe nomor talu wajaran inran na to makin renga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga dia na meta talumo jadi latu tati siya ka Pak Usman
Hindi, engkau magkakapa kegiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makada to tete siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau mati nulu masidakka kita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samala. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami itu usap pa hadisa na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3 makadai Nabi tak angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masak ni jempu denal itu pada masak napai malala pada kadami kilo pasara pagi pasipulung napai malala ko baranti ni jempu na makadai pongalata lalau ko mualay yaro atakku yaro lo mualay bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre iya narunah kadaya ro tay pak siya to kumalalan ite si pada si tanga makadawing kayano makputahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makadi malaka ayam sapay nalay po nga lata na penre kon roh kami na matandre jadi na law pada masar si pulong dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka nigal tau masumbang iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau masumbang iya ro tau masumbangi de nisangi makada niga na sumbang tau isumbangi de to nisangi makada niga sumbang biasa ni masidak ka de nirisa makada niga sidakai si bawi ro tau sidakai de to nisangi makada di sidakai biasa niga depa man rasa memang ni depa maka dapat ko cara sos mga katuwanta mapayo niya dire na ita pada ko kimasigi karena Allah irisak makuye namakay ka pasantre poko sira den ka bente angka ulwala angka sa din na pasae may ka pasantre pakapala koran may ka kato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sahati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatin o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadai ya wajarang nilau tulutoka aja natapasiruntuk taras perkaban ya dia ronana masikola de diris sama kadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana batu na masikola iya nana dito ni sa makadaya biasa bantu ka yan narona sa roha desa tau masidakay de ni sa makadani nga sidakay tau isidakay dito ni sa makadani nga sidakay iyo po ko itay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nahita ni mano nasa iya to biasa mano yan bubas ito iyo po ko de na nirisang ali na dito nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo po ko'y pasipulo ngayon na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa yato de nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni nama di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni gato kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na po ang Allah Ta'ala pa iya to je masumbang madari to kaja tak kajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasa na natapo iya ko 20 sabu po ang Allah Ta'ala na pinangkurang mesti na tak balik iya ko si di juta ta sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta iya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu iya po di pasigiligan iya ko si di juta sa tapo iya ko 20 sabu sa po Allah Ta'ala maka di Allah Ta'ala banyo na 20 bisa po na sumbangan iya na pinagkurang iya ko si di juta asa na napatama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sul adab kepada Allah
Itu dia nama kanjak pakai dah nampak ya ko cek dia ipungnya na penangkurang. Itu maka kira-kira ko idi ko ka anak tan ya lah aja na napung itu nak tayala. Ya ko ka sumbangan na sidi juta sana na tepu. Tapi ko dosa budak sumbangan ngambok na tepu sana. Maka kira-kira kalau wenjok anak iya ko dosa sumbangan na ya na tepu. Iya ko mega Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala pinangkuran kalau lu dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kengak. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau nak pasti dah kaya. Ya wana cik de iro ya ko de tu lima kerwe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay-gayga tu. Ya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang ya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay ko nga latala mato makada ya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli su di may prasigat tang soro sitama lima deke si salat to jadi awana ya ro iya na ro sumbangan biasa, tapi aja tepaturan ko sumbangan. Saya dulu biasa cara aku mak dulu, aku pau maka dia nang kataw mas sumban na pujiriale sa barak ko. Na melo miyachang sa barak ko. Tega ka mulolongan. Tapi ubaca hades ay de. Yan ang kataw mas sumbang na mo pujiriale, na mo kapujemi o mas sumbang melo miyachang. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan. Panginoon namin ito ko pangalatala. Po. Uwilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbangan. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po. Iya ro tau matarimae pasidak. Kapon nilaw dong. Aja na niya tau masidak. Magay. Makui degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay miria tau mak berele makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu ewat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua angkau apa pangilauan na bita aga pangilauan na puang talengi apalang tau angket poryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni saji malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni ia makanja supaya Mario itatari mai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan dia apalah sumbangan lolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak kade nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku ini kare jadi itu kau nggak tahu pak namo dega nak bereng dia tu ampe maka dan nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi kalau lakasadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya tu kau micawa-cawa nato sidup patay nato micawa-cawa tapa masanang ngatinda we basta payan para dega gaya lagi ni magai we micawa-cawa kau tu siruntu ya na rumah kada menggembirakan ipuryoran nui inamuti di pacar me ko to lipuryoran nui te betulan igembirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tau tu dia cairi mah kamu ni apa nang katau mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datau matak ko pole dare atau matak ko pole galung 45 nang alena tamu masih le pitau si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolan tu limanan na bayne nang katonya na mapakire-kire ini atau stres mana ini atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangan na salahkan. Yan na cakaru do nasa sita siya.
Padahal maka dia setangin ada juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tahu pak WCD setangin sih cari iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau pangion nae deh karena mak galera setangin maka bela maka nama itu cakarudu ternyata sih tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh tahu nih saya bakonnya loh upala tu PCD ya namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat emangnya ke malaikat pamasewe inak magampang matinro kita nih gare kaya kabat tu cakarudu teh nomor si dia kau mengaji napai dua lampa na baca atau di sigilingan nih barisi dia saya gajian itu melo nih matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ya na tu mengaji na tu mak dia di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milodo nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya niladamu ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kayak waktu tu cakarudu ya ko to masikir maka mu baca nih bilang-bilang tak dindak bawa ki matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai ina iya nenre pak katok ba kumimbara ina dia aje urami menre mantana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tak mampu kasih deh maka dia setangi talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan itu dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro maka dia tuh bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangayo ko tuh ina tuh nakala nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung paciki buruk long bolam jadi rasul pajasunna bawa rewa aku bola mo jama supaya nonroy malaikat bola mo inang apa ini maki buah bola makalele apa ai pasi bola wc makamara iya yang kota tama wc bacanya Allahumma inna udzubika basi wal habais lari masuk setannya loki kamara di makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malaw di sudo malay ba do batidalan apa ini mato maki buah onron to na may galasak kanet na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu napasaran nga makukuha ina si bawa niya itu ni kalilian na bati na di maki pa boleh seko ni roh malampila de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kailangan ngati
O nga Allah Ta'ala makataniwi tunci. Iya ko alina melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipo ng Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kecuali atas silang-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkon na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yolo inalagga nyaway na iya tapak. Sitongan na iya jama-jamat tayo newe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang ni makada minggu pemang oko siki masapari na sige oko siki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapat tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapariro namate ki ang ujuat deceng iya matuto na pake tau pandritay nang kanasam makada sampajat tapat tu iya ko suju pacapurang matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampajat subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namokin roki loh tata toki menuju loku sampajang iya kotak ko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal lang to jadi iya tu beresal lawa tahu di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolong jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto makaroba ki matu makoto iya nagere ni tay sa pinget tato kami man niya kita palampiri sunga ko ta sempo yang adale kuna wat di nga makaroba tau pemang iya ko tako mate ki na de nadapi wat karoba pura itarima ni pahalana na sabak pura ini kan iya na mega tau mau apa iya tapapatuy hindi na tau rogi hindi tau rogi iya na sampaya tapapatu makada ko pisa na pay sambung ituto si Kupura isa subo pa sinisambong ina hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampayan niya kumagosip kisita nga dyan damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na ronasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kailangan nakita na iya lumidin aga nasang makada iya ron nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ummaku umma kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si dedeceng manuju loko si dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampayang iya kotak ko mati ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko nga lata lamate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na surga sangay kakal mananungan
Magi na tumananungang kilala na suruga. Padahal amala ay terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Ina tu ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yang manan na tahu itu yeling aringangangati untuk mapananunga decing. Iya. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kekurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makariya je ustaz ko masampajang ato lilapa-lapa. Iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kana kalicu laro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang ka to batuna tulisi garu-garu sa di papinat dingi. Mako manibate me lupat tuji na de na mo na me makanja. Engka to nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri. Angka to nang katu ya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri. Di na melo mako memang puang Allah Taala papole yero anu makwero. Ilaw ni puang Allah Taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kula sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca kula sampajang. Kang angka je dua baca la yula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka de layulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah agak bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama-ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu de kaya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po Allah Ta'ala. Pasuju mana ngilan ro alim. Iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasuju mana ngisinin dan napasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona po Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel wa di makada utu mutoga mapat di lakai ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napailaw makada po talak garang nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watah kalewi landro alewi ipasuju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalan na watah kalewi kikayasan pakite na paswe akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payolo na po ng Allah Ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai nilalan na watah kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy tuh makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw dega gangran na ang kainran na makaya tapi ako ang mapakiri-kiri kaya mangkalinga baca tapi makakanja matun na si bawa ba ini ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pangiri-kiri kataw makanja matun na makanja anak na makanja ba ini na bali bola na siya tulinya ba si salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawi oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay
Maka dito panditenan kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to. Nasama pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja mana niya na madari to borro. Kada ite di jatta dia itu galau salah. Borro ni ro. Taka borro yo po kong kana na siya mangkali nga baca cidi na suwi. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na to tulilaw na madari to iya to na bata itu iya to madeci ma to kumaraja. Metetay magi tulilaw doang ni. Kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo. Iya ko bata-bata sisak ko. Supaya nilaw doang ako kiya iya. Iyan ang kana guru na bata nilaw doang na masampaya kiya nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamaya nasa matcha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo tan kada tanyala langir istilahnya cara na tau pandrita supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makire nabita uli ramade chinga umakku magkasimel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangnya na din alaw ito lima susay supaya din na mabela pulo kidi po namo jeti di makoto yan yoli rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa itu na capu dui na kinri melalo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Taala na din na to melo masampajang natahasisan nakada iya panas sampaya kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan nato biasa ibu ya poda makada iya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamanam warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay moto matahadyo mga kakanja si tiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliang ito iyalen no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja tasalapahannya jitan niya pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu itu jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kali iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iangkay asan na tarokyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasabak sisap tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya rasanya pak doang yasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun no la taqnatu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po Allah Ta'ala iya pamaseku yasa ini ya caiku coba gina mo masukara po Allah Ta'ala ko ini makada we atakku tapi iya kong kadi mapala toba yasa pamasin na po Allah Ta'ala yasa iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada may makun rey pura ni kamat na tulang kamu pimatya copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naji makoro sisa na masapari sita mako asi dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makro nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias dosa langganan pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya tapi yang kena mustas iya di hadir ko nang kamana dosa langganan tah
Angka maka iya dia ule sa disalaya ro kami tuh mako tuh maka dia ro ya dia ule tahan itimu kukong kagagah itu angka tuh mako tuh angka tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majadi aja ro na pero may maka dapat astagfirullah sisa nama aja naruntuk sudah pausi gitu ya nanti asa dosa langgana jadi yang kami betul tuh iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na puji po ang Allah taala taumal laulisue laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de maka de at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini maka de at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisue toba napuji po ang Allah taala iya to iro ta gang kuliah kan iya to ampay di opo gama saleng maka mo'y galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ibadah padang kamanat tuh katong tak kapoy kira-kira pak dito to niya manan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw ko suro mas sidak ka sike maga iya betul kan na mas deremo to tapi may tayreke pura mo ipasa si ito masumbang inasal maka kutana agam gorangi akilo bawa kapapakutanan tanana dere bawan na iya kato mako tu ang kato to we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran na to sike pa namo to sike cacatu iya nang kataw masike pa de ga matay to sike de ga to teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba kikiri galangnya tuh de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca yasanya ko batu disang ngite makada marak na makada ambo upa na so sekat di pato biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa paja ni ya aja ta masake awas sakit yo ko mabas say tawe tak ka jannat tay ko mati we labay kasi taw de cing taw pato basan biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na ta masurugay makurani taw te na ta masurugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabit isa suruga yero sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo makada sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makin nabit tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak na rampe madeceng itu makin nabit tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya na iya de na ta masurugay makura-kura ni tahu de na ta berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang kataw makor poko tulisikat di andi bitaw de ga gato jadi aja ta masike pa dito ga pas safari masike di de gaga rewo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya ko makadaki saya hamba bertakwa jolo bunga de na di makadabate bertakwa ka iya ko makadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya ko makadaki tau matepa ka kai jolo de na di namo na bitta namparato sahaba aja kada aja mau kada matepa asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapuy asan na po ang Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko walingi contoh supaya masih tapahang biasa mana ngi anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo nang kanak daray po jila nape natap putay asan ya no ako agaro gitu nang kanak daray po jila da iro nape nakada nate
marwah. Di marwah tapang kami tokedo. Yana riasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makadai pak bangnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panapay salam. Iya. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo. Iya, gangkuliangan nih, gangkuliangan. Nah, salah satu tingkatan na salam, tau matapa, buah na takwa, iya si nayro ihsan. Dia nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa, iya na riasa mapidece. Iya na riasang ihsan. Maka dia po ang Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ang Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata maseke, ay sukuro ni, nang kabalibolata maseke, tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Iya nang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko maseke, ite, tumakaran to siya kaparangan. Baran na chow si Selemo to aja layolo ang kamatuto ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar bigyan nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala deche miya san na niya to iya mi kumaja itay na tumakanja iya na riyasam maki gua deche. Yan na ito na pujila da po ang Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung magkasiwari batu namanatin ro na tao. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban nibi onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni, namodon ra kami sampayat taljama. Ilaw doon ni, makade na bita melo go tama suruga masagay na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba to bati tama suruga. May kolari, iko manipit pinto na suruga kaya kami mola tama. Iya ada hulunal jan atas salam nasa minta pokok na salam ako tama suruga. Talumo mo jam. Nomor si diwali ideche tau mapija la koriko. Oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi. Nomor talu wajaran inra na tau makin renga yung pasaway. Bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah. Maki suruga dia na meta. Talumo. Jadi latu tati siya ka Pak Usman. Pak, engkau apa kegiatan? Minta-minta saja napakalo ko sa pari. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makadala to tati siya ka. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiyangnya tak bagi moto keji tonroy ang kamana moto suruh ga capan. Au matinulu masidak ka kay taromi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita. Deni pares sama lang. Angka ko hadesa ba? Ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai nabita angka tahu oko surimonri napai malalalau pada masa ni jempu. Dia nalo pada masa napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malal ko baranti na jampu na. Maka day po nga lata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre. Iya na ronah kada yaro tay pa siya to ko malalan ite si pada si tanga maka day kayano. Makbutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa. Maka day malaka ayam sapay. Nalay po nga lata na pinre okon roh kami na matandre. Jadi na lo pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang isirat al mustaqim. Angka, nigal, tau mas sumbang.
Iya magay, tanya makade karena Allah, makade hat desa. Nigi tau mas sumbang, iya ro tau mas sumbang ide ni sangi makada ni gana sumbang. Tau isumbang ide to ni sangi makada ni ga sumbang. Biasa ni mas sidak ka de ni risa makada ni ga sidakai. Si bawa ya ro tau sidakai ide to ni sangi makada ni sidakai. Biasa ni ga. Lepa, man rasa memang ni. Lepa. Maka dapat ko charano sas mga katuwanta mapayo niya dire na ita pada ko kimasige karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila den ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala kora may ka gato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatin o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makaday ka tahali ustas siaga pagkamajana siulang o makaday 250 atau kamaka 500 ako iya talenga ci dia nana o kuto utanggung ipagkamajana tapi aja natapodang ni makaday wajarang ni milaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya jiro nana masiko la dediris sa makadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana betul na masikola iya nana dito ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narona sa roha desa tau masidak kay de sangi makadani na sidak kay tau isidak kay dito ni sangi makadani na sidak kay iyo po ko yitay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nangitay ni mano nasa iya tu biasa malu ya boy bubas itu iyo po ko de na nirisang ada na dito nisangi aga nasa nabita iya tahu make itu lay jampu khusus iyo po ko ipasipulo ngay na iya tingin na payaling ngampalo na paiso tingi balender mo pa yato de na lansot tama dagang kulengan ni sa paki usahakan nga jati sangi usahakan ti din sangi talipong iban ni apa di mo to din sangi nomor ta makadaya ni gato kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na po ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to kaja takajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbang nga sana natapo iya ko 20 sa po ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik iya ko si di juta ta sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta iya ko 20 tepui laupa 20 iya po di pasigiligan iya ko si di juta sa tay tapu iya ko 20 sa po Allah Taala maka di po Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan iya lang pinagkurang iya ko si di juta asa na napatama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak naya aja nak pung itu nak tayala ya kau ka sumbangan nasi di juta sana nak tepu tapi aku dosa sudah sumbangan ngambok dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan naya nak tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko Allah Taala papinangkuran kalalo dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka nga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasida kau na pasida kaya yawana ci de yero iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisya gaya sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama niya aja na titay ko nga latala man to makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy aku pau maka dia nang kataw mas sumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan
Tapi ubaca hadis ay de. Yan ang kataw masumbang. Namo puji liale. Namo kapujian mi. O masumbang melo mi acam. De gaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resesen atau masumbangan. Panginoon namin ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Pun iya ro tau matarimae pasidak. Kapun nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuy. Degaga tau matarima pasidak. Kariya. Ang kaga. Degaga tau. Kegay mi riya, tau mak berele. Makanya iya ko tau dena riya milaw dong, namo riya iya matu wat dito itari mapasidakana karena diijabahnya doa orang yang tidak riya. Itu kira. Yang kedua, engkau apa pangirawan na nabita? Aga pangirawan na. Puang. Kalengi apalang tau angke kuryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Jadi na tu ampe kong kaagagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni sa di malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh pawanir. Dina poro. Dereng ni iya makanja supaya Mario ita tarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca ka urun tu imak kada iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengi tanya apalah sumbangan lalolong apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makade nabi talengi apalah tau angkai purioran nui umatku. Ini kare. Jadi itu kong katau pak namo de nak bereng dia na tu ampe makade nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka mi cawa-cawa cak beru na saba iya tu mi cawa-cawa na tu sidup patay na tu mi cawa-cawa tapa masanang atina we basta payan para de ga gayaling ni mage we mi cawa-cawa ko tu sirunto iya na rumah kada menggembirakan ipurioran nui inamuti di pacar me ko to lipurioran nui te batukan na igambirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi maka menyaman angkat tau mako gitu itu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datau matak ko pole dare atau matak ko pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranakan bupalen dia koy tanga bunatak ko na latu bolan to limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ide atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangnya na salahkan na cakar udah nasa sita sih udah maka dia setangin dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu Pak cede setangin sih ceri iya nama pura nama jenne ma bela-bela itu setangin pada kau panyon nae dia kan mak galere setangin maka dia lah maka kenapa itu cakar udu tanya sih tak apa cakar udu teh namo malaikat malaikat apa cakar udu tuh tahu nih saya pakonnya loh upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu ti teh iya nama depi malaikat mayan ka malaikat pamasere ina magampang matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napay dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia ase gaji ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ina tu mangaji na tu made di setange ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milaw do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setannya apa ya nilakda mo ya tu mak di setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca na bilang-bilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapakan na makandang ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit tuli nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matangrala da kega iya ko jumai
ina ya nainre pa katok ba kumimbara ina dia aje ka urang menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ina tuh nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan dia setan. Jata kada setan lupus ya ji beli sila tamampu kasih deh maka dia setan we talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja aja tulis setan salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai makalele tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuta ko makabira ajung pajiki buruk long bolam. Jadi rasul paja sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu. Inang apa ini maki buah bola makalele apa pasti bola WC makamara. Iya, ya kota tama WC bacanya Allah menauzubillah aku besi wal habais. Lari masuk setannya loki kamara. Dia makanya onron. Iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malau di situ malai ba betidaran. Apa ini mato maki buah onron to na may kalasak kenek na sama tulisi garoy. Itu sampai to pandai tayo lo napasaran nga makukuha ina si bawa niya. Ito ni kalilian na bati na di makikuha boleh. Seko ni roh malampila de. Ayo kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, Ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kuilalang nati o Allah Ta'ala makatani witonci na iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala. Maka idi ng tao macilaka. Negaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkona na roto mangilaw ipong Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na yatapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo niwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kameman ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suyu pacapuran na tanya kameman ni Kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kameman ni merolo masapari supaya iya ro sapari tadi na patu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki mas sapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki ang ujuat deceng. Iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko suju pacapurang ni matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampaja subuh. Jadi namo siaga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh na mati ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk mas sampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu. To si runtuk si bawa to mas sarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to mas sarat to mak beresal to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe i beresal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi mah mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ya kamu nama kumana mau tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, tita palampiri sunga ko po, tas yung po yung nadali, kunawat di nga makaroba tau pemang. Iya ko tako mate ki na din nadati watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura iniya kan. Iya na mega, tau mo pa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya, tapapat to, makada ko pisa na pa'y sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tayo macilaka magay naliman niya tuman niya masampayan niya kumagosip kisita nga dyan damang karo dito 25 menit di na ito nagan na yasokongan ano na may garen iya na ronasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasagyo kailangan nakita na hiya yung midin aga nasang makada iya ron nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya ummaku ummak kami na makasing mau pa nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju lo ko si Dedeceng. Iya na riyasang matajawat tu sampajang ni. Iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko ngala ta'ala mate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng. Iya na rupas sabarang na idi salange kakal ki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, sangay kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao ito yaling aringang ngangati untuk mapananunga deche. Termasuk di pasapari na mo manihang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makaliya di ustas ko masampajang ato lilapa iya musuju na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsuaro. Cuma me perlu me maka ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batu na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tu na tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de no mo na me makanja engka tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri angka tu nang katu ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca o kulala sampajang. Kang angka je dua baca la yula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakak siya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahang ya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama-ulama fikih sangi fukaha ulama hukum maka day yulangi gang ka katalo. Iya ko patasawfu maka day tak bagi telu. Si salah dito? Pada kata kira-kira ko to maka day yulang nga katalo si baway bagi telu. Ade. Kaya ya sayulang nga katalo ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Ulangi. Ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah Ta'ala. Pasuju mana ngilandro alim. Iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasuju mana ngisinin dan napasummo pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona pong Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko ang kalasok ilalan na watak kalemu sel-sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pong Allah Ta'ala ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talagar nga iya. Ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watah kalewi landro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalan na watah kalewi kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manang yan naro ipasong payolo na pong Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai nilalan na watah kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ya tuh makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega ganran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega ganran na ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mangkalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa ba ini ang kataw taw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini na ko bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalah sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to nasaba pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manang yan na madari to borro kada ite di dijat tadi itu galau salah borro ni bro taka borro iyo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako ama pakiri-kiri iya na to lilaw nama dari itu iya to nanak beta itu iya to madece ma to kumaraja metetay magi to lilaw doang yan na to nakada biasa guru te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiyay iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaja kiyay nilaw doang ayo po ko mace nilaw doang mamay nasa macha mo iya ro bata itu lilaw doang itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyala langir istilahnya cara na tahu pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade cenga umakku makasimel lakuridi tolli hilalain manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay. Supaya dia nama bela puluh kiri po. Namo je tu di makoto. Ya niyo liyo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ngang idui rewa tu na capu du ina ken rimela lo. Ka makiro. Ji pada mati tu koto li kiri ngang ya gaga na lengi dale ko Allah Ta'ala. Na dia na to mero masampajang na tahasi sangi. Na kare iya pa nasampaja kung kay pasinga na vita.
Kan makiro. Jadi di matomil lawi. Yan na biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong inay tamano. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rilakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si tiri na subhanallah, subhanallah. Ay, macan ringilakay na. Mudupay. Ni gasuro ko wato na makanja de mo kasiliyang eh. Iyalin no pacoba napay may nga. Hindi na tumilawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya. Jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala. Pangulini supaya macawe. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na pa dongangi apa makrede sa tay takdir de iya pa dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na tumilaw doang wadi berubah. Yan tu ampai ko ramalangi si sakbutaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada si sakbutaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala yang kay asan na tarukyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasaba sisa mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya resanya pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turan no latak na tu min rahmatillah aja tepat turan no boleh pamasin na po ng Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po ng Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba gina mo masukara po ng Allah Ta'ala ko hindi makada we atakku tapi iya kong kadi mapala tauba yase pamasin na po ng Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi dosa langganan kami mah mako tuh pura ni nato baka makalo nakatanilalo timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah iya angka maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ules tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak rasulullah majani aja rona na pero may maka dapat setengah pirula sisa nama aja naruntuk si napau si gitu ya nanti asa dosa langgana jadi yang kami matutu iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ng Allah Ta'ala taumal laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisu toba napoji po ng Allah Ta'ala to iro ta gang kuliah kan ya tu ampai di opo gama salengi maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ibadah padang kamanat tuh katondoy takapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw kusuro masidak ka sike baga iya betul kan na mas deremo tu tapi betay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin lu bawa oi ka papakutanana tanana diri bawan nah iya kato mako tu
angka to we matalomo tapi cidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besakit desi sagaga singaran atau seke pak namo to seke cacatut yan ang kataw masike pa de ga mate ito seke de ga to teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betulan laba ikiri galami itu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sanyo ko batulisan ngini te makada mara na makada ambo upa na so sakat di pato desa yo tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya ta masake awas sakit yo ko mabas sa ye tahu tak ka janna te ko mati we labai kasi tahu de cing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugai makuran ni tahu te na tama suruga biasa mako tuh itu iya istilah lemmi bate tak bahasakan nih lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakan jak na yero tapo makina bita isa suruga yero sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo makada sahabat tahu pakalilian na sipak na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak na rampe madeceng itu makina bita tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya na iya de na tama suruga ay makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang kataw makor o ko tulisikat di andi bitaw de ga gato jadi aja ta masike pade to ga pas safari masike di de gaga rebo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka bisarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya ko makadaki saya hamba bertakwa jolo bunga wah de na di makadabate bertakwa ka iya ko makadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya ko makadaki tau matepa ka ai jolo de na wadi namo na bitta nampar to sahabat aja mau kada matepa asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapui asan na po Allah taala ang kakedokotin tergerak makika pa ko walingi contoh supaya masih tapahang biasa mana ngi anak darai di makun ray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kana dari pujila nape na taputay asan ya no ako garo gitu nang kana dari pujila dairo nape na kada nate marwah di marwah tapang kami tokedo yan riasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar iya ko makaday pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedok ko berarti itu orang beriman iya ko pada mo ay tanya panape salah iya ko rangi rampi maka kira-kira ko bangita yang kagak kedong iya gangkuliangan nih nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buana takwa iya si nayro ihsan de nagacau tanri ihsan apa ya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece ino riasang ihsan maka dia pun Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya pun Allah Ta'ala ina na pujilat tau angke ihsan iya ya dia kung kabali bola ta maseke ay sukuru ni nang kabali bola ta maseke tulitalin niya gaga iya na tiyasang ihsan iya nang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama iya na tiyasang ihsan iyo pwede ko maseke ite tumakaran to siya kaparangan baran na chow si selemo to aja layolo ang kamato tumato nang kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko ihsan ya ko ihsan mapidece ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isorong ang pato makar bigyan na lurang ni mato ko ani itan niya to
mapasiwala deche niya sanaya to. Iya mi kumajai tayo na tumakanja, iya na riyasam maki gua deche. Iya na to napujila da buang Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di, iya na to nakatalu aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di batungan na paujaki, nagaki, wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko makasiwa riba tu namanatin ro na tao. Sampai tahajud nasaba rahmat Allah itu turun. Iya tu ko tanga banidi onron na tu pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina macawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni, namudon ra kami sampayat taljama. Ilaw doon ni, makade na bita melo go tama suruga masagay na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba tu bati tama suruga mau may kolari iko manipit pintu na suruga kaya kami mula tama ya ada hulunal jan atas salam na sabita ko na salama ko tama suruga talumo mo jam nomor si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi nomor talu wajaran inra na to makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah maki suruga din na meta telu mo jadi latu tati siya ka Pak Usman Pak engkau mangkaka kegiatan minta-minta sa dinapakalo ko sa pari jadi dito yung umit pa jay ibu makutana mak makadala tati siya ka kemudian makada kaona iya ro paka sibirnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh ga capan tau mati nulu masidakka kita romi capan ang kalalo tu tau masumba nasa nabita deni pares samala angka ko hadesa ba ululong pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC guru kami tu usap pa hadesa na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3 makadai Nabi tak angka tahu oko surimonri napai malala lau pada masak ni jemput dena lau pada masak napai malala pada kadami kilo pasara pagi pasipulung napai malala ko baranti ni jemput na makadai po Allah Ta'ala lau ko mualay yaro atakku yaro lau mualay bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre iya na ronah kadaya ro tayo pak siya to kumalalan ite si pada si tanga makadawin kayano makutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makade malaka ayam sapay nalay po ang Allah Ta'ala na pindro kon ro kami na matandre jadi na law pada masar si pulong dito ni timbang nga malana dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka nigal tau masumbang iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau masumbang iya ro tau masumbangi de nisangi makadani na sumbang tau isumbangi de to nisangi makadani ga sumbang biasa ni masidak ka de nirisa makadani ga sidakai si bawi ro tau sidakai de to nisangi makadani di sidakai biasa ni ga depa man rasa memang ni depa makadapi ko charano sos mga katuwanta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah, irisak, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, dan ka binte, ang ka ulwala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala korak, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati, jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja na tapodangi makadaya wajarang milau tulutoka aja na tapasiruntuk taras perkaban ya dia ronana masiko la de diris sama kadani kay bantu salasay matuk makapal na to si runtu inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya anak betul na masikola iya anak ede to nisangi makadaya biasa bantu ka ya na ronasa roh desa tau masidakai de nisangi makadani kana sidakai tau isidakai de to nisangi makadani ga sidakai
Iyo po ko itay na ibanto naso makadadaya ito mo sa sekretan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Nangitay ni Mano nasa, wah, iya to biasa, Mano yan, bubas ito. Iyo po ko din na nirisang, ali na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tao makito, lay jampu husus. Iyo po ko'y pasipulo nga na, iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. De nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi tali pong ibandi nama di mo to din sangi nomoro ta makadaya ni ka to kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to ka jata ka janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasa na natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik. Ya ko 1 juta tak sumbangan. Karena Allah tanpa nama. No, karena Allah 1 juta. Ya ko 20 sabu. Tepui, laupa 20 sabu. Ya po, di masih giligan ya ko 1 juta sa tay tapu. Ya ko 20 sabu sa po Allah Taala. Maka di po Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya lang pinagkurang. Ya ko 1 juta asa na napatama. Gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya ko cek dia ipungnya na pinangkurang itu maka kira-kira ko idi ko ka anak tak yala aja na napung itu nak yala ya ko ka sumbangan na 1 juta sana na tapu tapi ko dosa budak sumbangan ngambok na tapu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya ko dosa sumbangan na ya na tapu iya ko mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sabu ko Allah Taala pinangkurang kalau ada dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasida ko na pasida kaya. Yawana ci de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pa masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu. Iya to na ko masumbang aja to natitay makradisi aga sumbang iya natitay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja natitay ko nga latala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa, tapi aja terpaturan ke sumbangan. Saya dulu biasa cara maku mak dulu, aku pau maka dia nang katahu mas sumban na puji riale sa barak ko, na melo miyacang sa barak ko, tega kamu lolongan, tapi ubaca hadis ay de, ya nang katahu mas sumbang, na mo puji riale, na mo kapujian mi, o mas sumbang melo miyacang. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. 2 pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimay nilaw dong. Aja na to masumbangan. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po iya ro tau matarimay pasidak. Kapon nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuye degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau egay mi ria tau mak berewe makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu ewat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua angkau pa pangilawan na bita aga pangilawan na puang kalengi apalang tau angket kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni ia makan jai supaya Mario itatari mai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi
makumo mabaca ka uruntu imak ka daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apala sumbangan na lolong apala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makanya nabi talengi apala tahu angkai purioran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo deh anak bereng. Ya tu ampe makanya nabi tatabas sumu kapi ahi kau jadi kalau lakasadaka micawa-cawa cak beru nasabah. Ya tu kau tu micawa-cawa nato hidup patay nato micawa-cawa. Tapa masanang ngatinna. Wih basta payan pada dega gaya lagi. Nih, magai wih micawa-cawa kau tu siruntu. Ya naru makanya menggembirakan. Ipurioran nui. Inamuti di pacar me ko to lipurioran ni te batukan na igambirakan ite ano che we alhamdulillah terima makanja anu ta iya angkat pala niya to karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja to sina to lipit tahu to liya cairi maka menyaman ang kataw mako dire nasangnya Pak Bupati sire naso maka nataw matakpo pole dara ito matakpo pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranak bupalende ko tanga bunatak ko na latoy bolang to limanan na bayne nang kato niya na mapakire-kire ini atau stress manang ide to matakko gembirakan dia syukur ni ko tama ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini nataw mau palada jamotak kada je Pak mandarimi kato je to tulisi tangi na salahkan ya na cakaru do nasa sita siya. Padahal maka dia setangin ada juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak Itu iya jadi dia engkau tahu Pak WCDC dia setangin sih ceri. Iya nama pura nama jenne. Mabela-bela itu setangin pada kau pangion nae dia karena mak galera setangin maka bela. Maka nama itu cakaru ternyata sih tak apa cakaru teh namo malaikat. Malaikat apa cakaru tuh. Tama ni saya. Bakoni roh. Upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasere ina magampagi matinro kita ni gare kay kabat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se gaji ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mangaji na tu made ni setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Ba Umar si Salam batin ya ko Umar milodo nalakda mangaji nalakda supaya mak de setan apa ya nilakda mo ya tu mak de setan aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya waktu nato cakarudu ya ko to masikiri mako mo ibaca ne dilampilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajin na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandang ko bala rondang ila tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 15 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pa katok ba kumimbara ina de aje ga urami menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ya na tunas sabari nama gampang ite matinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tamamu kasih deh maka dia setangi we talitan aja kasih mabela tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai ko tomonro ay maka lele tu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko tuh ina tu nakada nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi rasul paja sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bola mu inang apa ini maki buah bola makalele apa i pasi bola wc makamara iya ya ko tama wc bacanya Allahumma inna udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara di makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulio ko pero setannya malaw di su tuli malay ba do batidalan apa ini mato maki buah onron to na may galasak kenek na sama tuli sigaroy itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya itu ni kalilian na bati na di maki ko boleh seko ni roh malampila de akhirul kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih, mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang, yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kailalang nati o Allah Ta'ala makatani bitunci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas silang-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkon na naruto mangilolori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yolo inalagga nyaway na niya tapak situngan na iya jama-jamat tayo wanyewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang ni makada minggu pemang oko siki masapari sige oko siki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suyu pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga nonroy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro saparita de napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang saparita mapat tu iya kotakko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapariro na mate ki ang ujuat deceng iya matuto na pake tau panrita nang kanasam maka da sampajat tapat tu iya ko suju pacapurangi matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaja subuh jadi namo siya ga etana jokaki namokin roki lo tata toki manuju lo ko sampajangi iya kotakko mati ki ripal lawangan na iya isaywe si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuna na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy iya ro beresal lawa abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasaba supurani isumpung untuk sampajang mangolong jadi makomana tuh jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama makomana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau apa ipasi sumpu memen ini
mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tas po yung adali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din na dati wat karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega, tau mo apa, iya tapapatoy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya, tapapato, makada ko pisa na pa'y sambu. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambu hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip ni si tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya narunasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kilala nakita na iya yung midin aganasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ummaku umma kami na makasing maupay na sa mamagi na salaywi si Dedecheng manuju loko si Dedecheng iya na riyasang matajawat to sampayam iya ko takko mate ki de napat to jala nga palangi na saba na takdir kangi ko nga lata lamate na kia pura ini kan ni untuk makibwa Deceng iya na rupas sabarang na hindi salangi kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isang kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw Deceng. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo nasaba di na yamanan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga Deceng termasuk di pasapari na mo maniha ang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro cuma perlu maka dari pakanja-kanjakin ka apa ang katubat tunan na makanja-kanja sa isang pajang katubat tunan tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de na mo na makanja ang katutunan ka na makanja-kanja sa di baka madar dito terri na de na to meterri na to terri ang katunan katuya iya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri di na melo mako memang kung Allah Taala papole yero anu makwero ilaw ni kung Allah Taala cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca layula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi akasya baca karena ketelu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ketelu to iya ko ulama papiki maka de layulangi gang ka ketelu iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedane ro iya ko ulama ulangi pemang iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawfu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu de kaya ya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po nga Ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan napasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona po nga Ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko ang kalasok ilalan na watak kalemu sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napailaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang ya katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watak kalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki angkai nilalanna watak kalewi. Kikayasan pakite na paswe akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai rilalanna watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ito. Makiro ko patareka bicara ini mani. Maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagay apa dega gataw dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gangran na ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mang kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bayne ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri kataw makanja matun na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya basi salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ni po Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw dega ka masalah na to tau makurap pangulo lori po Allah Ta'ala to nasaba pangulo binamito po Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada ite di jatta dia itu galau salah borro ni ro iya taka borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca cidi na suwi manang kana anak mako ama pakire-kire iya na to lilaw na madari to iya to na bata itu iya to madeci ma to kumaraja metetay magi to lilaw doang ni kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiya iya iyan ang kana guru na bata nilaw doang na masampaya kiya nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamaya nasa matcha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makire nabita uli ramade chinga umakku magkasimel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela po lukidi po namo jit widi makoto yan yo li rewa na charewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu dui na kinri melalo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga na lingi dale po Allah Ta'ala na din na to melo masampajang natahasisan nakariya pa nasampaya kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan nato biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay moto matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliyang ito iyalen no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja tasalapahannya jadi niya pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulini supaya macawe gitu itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadapi maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan ko ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar baca mau biasa ya roh
De. Iya, jadi ilawi nasabak sisap mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no boleh pamasin na po ngalatal. Na po ngalatal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ngalatal, iya pamaseku, yase ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ngalatalo ko hindi makada we atakku. Tapi iya kong kadi mapala toba yase pamasin na po ngalatal. Yase. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Pada may makun rey, pura ni kamat na tulang kamu, di macam copak. Dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi dosa langganan. Kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah. Sana ba aja mana nasi? Maka itu deh ang kami tias dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, itu yang kena mustas. Iya, kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya, ang maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh. Maka dia ya dina dia ulit tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanawanaway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura dina pau pura bitung hati nak astagfirullah majanya aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa nama aja naruntuk sudah pausi gitu ya nanti asa dosa langgana jadi yang kami betul tuh iya ya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na poji po ang Allah Ta'ala taumal laulisue laulisu de nak kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisue toba na poji po ang Allah Ta'ala iya to iro ta gangkulya kan iya to ampay di oko gama salengi maka mo'y galalang Pak ang kasampajat toba ang katawakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katondoy takapoy kira-kira Pak dito to niya manan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw ko suruh masjidak ka sike maga. Iya, betul kan nah, Mas Deremo tuh tapi betay reke. Pura mo ipasa sih. Itu Mas sumbangin asal maka kutana agam gorangi akin lu bawa kapapakutanan tanana dere bawan nah. Iya, kato mako tuh angka to we makalomo. Tapi kidu pasangan aja lalu tamasike. Aja abas sakit. Besakit. Desi sa gaga singaran na to sike pa namo to sike cacatu. Yan ang kataw masike pa de ga mate itaw sike de ga taw teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba itiri galami itu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sanyo ko batu disang ni te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patau biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja nih ya aja tamasike awas sakit yo po kumabas sa iya tau tak kajanna tay kumati labay kasi tau decing tau patu besana biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugay makurani tau te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tau mate mak boleh tomate tau nah kada sahaba ero lalu nero tawi tau pakanja na yero tapo makina bita isa suruga yero sisa nama boleh camate sita nang kataw lalo maka de sahaba tau pakalilian na sipa na yero makina bita tau isa naraka yero jadi ternyata nasaba narampe madeceng ite makina bita tau isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tawi tau pakanja na yan na iya de na tama suruga ay makura-kura ni tau de na tama berarti tau madeceng itu iya
Makanja ko tomate nang tataw makor. Poko tulis sikap di anim bitaw. Gaga to jadi aja tamasik. Pade to gaga pas safari masik di. Gaga. Gaga rewo pilau bolana. Jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai. Alladzina yunfikuna au angkai masidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macitila. Yan nanti asa takwa. Iya ko makadaki saya hamba bertakwa. Jolo kung gawa. Di makadabate bertakwa ka. Iya ko makadaki salang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ko makadaki tau matapa ka. Ay jolo. Di namo nabita namparato sahaba aja kada aja mau kada matapa ka. Asal lemak. Aga tanran atau matapa. Narampi ko Allah Ta'ala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapoy asan na po ang Allah Ta'ala ang kakidok ko atin targara makikapa ko waling ichonto supaya masita pahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo nang kanak daray po jila nape nataputay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray po jila dairo nape nakadana te marwah, di marwah tapang kami tokedo, jenariasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makadai Pak Bangnya Allahu Akbar, natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ai tannya panape salam. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko Bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliang ini. Nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buana takwa iya si nairu ihsan. Dia nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Iya na riasang ihsan. Maka dia po ang Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po ang Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan iya dia kung kabalibolata masike ay sukuro ni nang kabalibolata masike tulitalin niya gaga yan natiyasang ihsan yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama yan natiyasang ihsan yung pwede ko masike ite tumakaran to siya kaparangan baran na chow si silemo to aja layolo ang kamatuto ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar bigyan nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na tumakanja yan na riyasam maki gua deche yan na ito na pujila da po ang Allah Ta'ala. Tapi maraji-raji di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung magkasiwa ribatu namanatin ro na tao. Sampajatahaji. Nasa rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban nibi onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino ina macawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat tarjama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masage na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal dyan natas salam na sabita po ko na salam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwali ideche to mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi nomor talu wajaran inra na to makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga din na meta talumo jadi latu tatesya ka Pak Usman
Pak, engkau apa kegiatan? Minta-minta saja napakalo ko sa pari. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makadala to siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiyangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Au mati nulu masidakka kaita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samalan. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami itu usap pa hadis na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3 maka day Nabi tak angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masak ni jempu denal tu pada masak napai malala pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong napai malala ko baranti ni jempu na maka day po ngalata lalau ko mualay yaro atakku yaro lo mualay bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre iya na ronah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano makbutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magna ta de bawa maka de malaka ayo masapay nalay po nga lata na penre okon roh kami na matandre jadi na law pada masar si pulong deto ni timbang nga malana deto nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka niger tau masumbang iya magay tanya makade karena Allah makrehat desa nigi tau masumbang iya ro tau masumbangi de nisangi makada diga na sumbang tau isumbangi de to nisangi makada diga sumbang biasa ni masidak ka de nirisa makada diga sidakai si bawi ro tau sidakai de to nisangi makada diga sidakai biasa ni ka depa man rasa memang ni depa maka dapat ko charano sas mga katuwanta mapayo niya dere na ita pada ko kimasigi karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila ben ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala koran may ka gato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire bisking o kuto masiko la makapala o makaday angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makaday 250 atau kamaka 500 ako iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodang ni makaday wajarang milaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya jiro nana masikola de diris sama kadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana bato na masikola iya nana dito ni sa makadaya biasa bantu ka yan na ronasa roha desa tau masidak kay de sa makadani ka na sidakay tau isidak kay dito ni sa makadani ka sidakay iyo po ko yitay na ibanto naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nahitay ni mano nasa iya to biasa mano yan bubas ito iyo po ko de na nirisang alin na dito nisangi aga nasa nabita iya tau makito lay jampu husus iyo po ko'y pasipulo nga na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balender mo pa ito de nalansot tama dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban ni apa di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to ka jata ka janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik iya ko si di juta ta sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta iya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu iya po di pasigiligan iya ko si di juta sa tay tapu iya ko 20 sabu sa na Allah Taala maka di Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan iya lang pinagkuran iya ko si di juta asa na napatama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sul adab kepada Allah
Itu dia nak makanja pakai dah nampak ya ko cek dia ipunya nak penang kurang. Itu maka kira-kira ko ini ko ka anak tak ya lah aja nak puang itu nak ya lah. Ya ko ka sumbangan nasi di juta sana na tepu. Tapi ko dosa udah sumbangan ngambok dan tepu sana. Maka kira-kira kalau wenjok nana iya ko dosa sumbangan na ya na tepu. Iya ko mega Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala papinang kurang kalau dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kengah. Jadi ini kesimpulan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau nak pasti dah kaya ya wana cik de iro iya ko de tu lima kerwe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko maku itu ne ko nana itu masih ko la mega tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama bani dita ko kantong nang kana cilengang lalo tapatama aja na titay ko ngala tala mato makada iya ko takku malenga de na bilangan nga de to baliw bilangan ko parewa kangi ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tangi soros hitama iya to 5 deke si salah to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy ako pa maka dia nang kataw masumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan tapi ubaca hadis ay de yan ang kataw masumbang na mo pujiriale na mo kapujian mi o masumbang melo miyachang degaga apalan na lolongan pulo ko sumbangan na tapi kinri malolongan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resesen na to masumbangan Panginoon naman ito ko pong alatala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to masumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapon nilaw dong aja na niya tau masidak kay magay makuye degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay mi riya tau mak berele makanya iya ko tau dena riya milaw dong namo riya iya matu wat dito itari mapasidak kana karena diijabahnya doa orang yang tidak riya itu kira yang kedua angkau pa pangilawan na nabita aga pangilawan na puang talengi apalang tau angke kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya gina tuh ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni sa di malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawanir. Dina poro bereng ni iya makanja supaya Mario ita tarimai namoriaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca ka urun tu imak daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apalah sumbangan nalolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak kali nabita talengi apalah tau angkay puryoran no umatku ini kare jadi itu kong katau pak namo de gana bereng yana tu ampe maka na nabita tabassumu kapi ahi ka wajhi lakasadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya tu ko micawa-cawa na to sidup patay na to micawa-cawa tappa masanang atinna we basta payan para de ga gayaling ni maga we micawa-cawa ko to sirunto yana rumah kada menggembirakan ipuryoran no inamuti di pacar may ko to lipuryoran no ite batuhan na igambirakan ite ya ano che we alhamdulillah terima makanja anu ta iya angkat pala niya to karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja to sina to lipit tau to liya cairi maka man yaman ang kataw mako dire nasangge Pak Bupati sire naso maka dataw matakpo pole dara ito matakpo pole galung 45 na ngalina tamo masige le pitaw si tamaranakan bupalen de ko tanga bunatak ko na latu bolan to limanan na bayne nang kato nya na mapakire-kire ini atau stress manan ide to matakko gembirakan dia syukur ni ko tama ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na to mau palada jamo tak kada je Pak mendarimi kato je to tulis tangnya na salahkan yan na cakaru do nasa sita siya.
Padahal maka dia setangin dia juga kasih upi kau kena tulis masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu pak cede setangin sih ceri iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau panyon nae dia kan mak galere setangin maka bela maka nama itu cakarudu ternyata tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh apa nih saya bakonnya roh upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasele ina magampang matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napay dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia saya gaji ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setangi ina tu mangaji na tu mak di setangi ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setangi apa ya nilakda mo ya tu mak di setangi aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca nih bilang tak dindak bawa sih matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaga na makandang ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to di nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai ina ya nenre pakatok ba ko mimbara ina daje ga urang menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tamampu kasih maka dia setangi we talitan aja kasih mabeda tu lihat mau salahkan itu dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka lele tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangayo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuta ko makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi rasul paja sunat bawe rewa aku bola mu jama supaya nonroi malaikat bola mu inang apa idi maki buah bola makalele apa ai pasi bola WC makamara iya ya ko tama WC bacanya Allahumma inna a'udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara di makanja onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malaw di suto imale ba do betidaran apa idi mato maki buah onron to na may kalasak kenet na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai tayo lo napasaran nga makukuha ina si bawa niya itang ni kalilian na bati na di makikuha boleh seko ni roh malampila de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kuilalang nati
Kung Allah Ta'ala makataniwi tunci iya ko alina melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkuhan na naruto mangilolori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na yatapay. Situngan na iya jama-jamat tayo wannewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkangi makada minggu pemang oko siki masapari na sige oko siki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapat tu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki angujuat deceng iya matuto na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu iya ko suju pacapurang ni matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaja subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki manuju lo ko sampajang iya kotak ko mate ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang iya to na tu pasabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang iya ko to masarat to mak beresal to jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ngujuy iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasan ni nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolong jadi makomana tuh jadi ya ini pasapari ini tahu mau pak yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak suju pacapuran na tarawewe rakaat terakhir tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto makaroba ki matu makoto iya nagere ni tay sa pinget tato kami man ya kita palampiri sunga ko ta sempo yang adale kuna wadi nga makaroba taw pemang iya ko tako mate ki na de nadapi watu karoba pura itarima ni pahalana na sabak pura ini kan iya na mega taw mo apa iya tapapatuy hindi na taw rogi hindi taw rogi iya na sampaya tapapatu makada ko pisa na pay sambung ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tayo macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip kisita nga dyan damang karo dito 25 menit di na ito nagan na yasokongan ano na may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasali kailangan nakita na hiya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ro umma kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju lo ko si Dedeceng iya na ro yasang matajawat tu sampajang iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko Allah Ta'ala mate ne kia pura ini kan ni untuk maki gua Deceng iya na ro pasabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na surga isangnya kakal mananungan
Magi na tumananungang kilala na suruga. Padahal amala ay terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Ina tu ampay para lula da iya sanginiya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yang manan na tahu itu yaling aringang ngangati untuk mapananunga decing. Iya. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kekurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makariya je ustaz ko masampajang ato lilapa-lapa. Iya musuju na to sukuro na maga pa ya rode nang kana kalicuaro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang ka to batuna tulis garu-garu sa di papinat dingi. Mako manibate me lupa tuji na de na mo na me makanja. Engka to nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri. Angka to nang katu ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri. Di na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero. Ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca kulala sampajang. Kang angka je dua baca la yula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasih lagi baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah agak bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki. Ulama-ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu ade kaya ya sayulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mupasuju lori yolona pongala ta'ala pasuju mana ngilandro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan napasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona pongala ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napailaw makada epong talagaran nga iya ayan na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang yak katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watak kalewi landro alewi ipasuju subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalan na watak kalewi kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payolo na pong Allah ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai nilalan na watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ya to makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gangran na ang kaingran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa bayne ang kataw taw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja bayne na ko bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalah sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay
Maka dito panditenan kataw de gaga masalah na to tahu makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to. Nasa pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja mana niya na madari to borro. Kada ite di jatta dia itu galau salah. Borro ni bro. Taka borro iyo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na tutuli ilaw nama dari itu iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja. Metetay magi tuli ilaw doang ni. Kaya to nakada biasa guru te ko mapasantre kombo. Ya ko bata-bata sisak ko. Supaya nilaw doang ako kiyay. Iyan ang kana guru na bata. Nilaw doang yan na masampaya kiyay. Nilaw doang ayaw po ko matche. Nilaw doang. Mamaya nasa matcha mo iya. Iya ro bata ito nilaw doang. Itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mo kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrita supaya ipahangi yarusinin na masalah yang kihadapi. Sabang kami matupas na nabita. Makili nabita. Uli ramadece nga umakku magkasimel lakuridi tolli hilalain manyamang tapi iya ko tolli ako manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela pulukidi po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du na kin rimela lo ka makiro yi pada mati to ko toli kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Taala na de na to mero masampajang natahasisan nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan to biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watto na makanja de mo kasiliang iyalin no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja ta salapahangnya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu. Itu jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susa ilaw ko nasaba de gaga tu yasi na padongangi apa makrebe sa tay takdir de iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak iya kok anu pura napatan tuh po Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul nih kada sisak butaw si wani nabebaskan po Allah Ta'ala iya angkay asan na tarukyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh. Iya jadi ilawi nasaba sisap mo tahu tu ipalapa polok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya pak doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Aja tepat turan no. Latak na tu min rahmatillah. Aja tepat turan no boleh pamasin na po Allah Ta'ala. Na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Maka po Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku. Coba ina mo masukara po Allah Ta'ala ko ini makada we atakku tapi iya kong kadi mapala tauba yase pamasin na po Allah Ta'ala. Yase. Iya aja ta mangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langganan? Pada memang kun rei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kametias dosa langganan pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia tobatkan dan berulang dia lakukan dan dia tobatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah
Angka maka iya dia ule sa disalayar kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ule tahan itimu kukong kagagah itu angka tuh mako tuh angka tuh kami mak bicara di naway maka dia tuh jangan tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak rasulullah majanya aja rona na pero may maka dapat setengah pirulah sisa nama aja naruntuk sila pausi gitu ya nanti asa dosa langganan jadi kami betul tuh iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na puji po Allah taala taumal laulisu laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de maka de at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini maka de at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisu toba napuji po Allah taala to iro ta gang kuliah kan ya to ampai di oko gama salenge maka moy galalang pa ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katomboy takapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai mature ito ng inabita maka da suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw ko siro mas sidak ka sike maga iya betul kan na mas dere mo to tapi may tayo reke pura mo ipasa si ito masumbang inasa makakutana alam orangi akin bawa kapapakutana tanana dere bawan na iya kato mako tu angka tu tau we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau seke pak namo tau seke cacat tu iya nang katau masike pak de ga ter mate tau seke de ga tau teri iya nang katau kat di mate de na teri te tulisikat di anin betul kan laba kiri galangnya tu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sanyo ko batulisan ngite makada marak na makada ambo upa na so sekat di patol biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya aja tamaseke awas sakit yo ko mabas say tahu tak ka jannat te ko mati we labai kasih tahu decing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na dia na tama surugay makurani tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasakan nih lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa surugay yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo maka dia sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak narampe madeceng itu maka nabi tahu isa suruga dia nang tahu mate nak kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya dia na tama suruga makura-kura ni tahu dia na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko to mate nang tahu makor poko tulis sikat di andi mi tahu dia ga tahu jadi aja ta maseke pada itu ga pas safari maseke di gaga gaga rewo pilau bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan ni riwattu macitina iya nanti asa takwa iya kumakadaki saya hamba bertakwa jolo bungawa dena di makadabate bertakwa ka iya kumakadaki selang cocoknya pak to pura nama sahada iya kumakadaki tau matepak ka ai jolo dena di namo nabita namparato sahabat aja kada aja mau kada matepak selemak aga tanran atau matepak narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapuy asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa manang anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila napay nataputay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray pujila dairo napay nakada nate
marwah. Di marwah tapang kami tokedo. Yana riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, bergetar. Iya ko makaday pak bangnya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natapang ka kedo ko, berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tanya panape salam. Iya. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko bangnya tayong kagakedo. Iya, gangkuliang ni, gangkuliang. Nasa itu tingkatan na salang tau matapa buana takwa, iya si nayro ihsan. De nagachaw tanre ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Ino riasang ihsan. Maka dia po ng Allah Ta'ala, Inna Allah yuhibbul muhsinin. Iya po ng Allah Ta'ala, ina na po jilada tau ang kaihsan. Iya. Iya kung kabalibolata maseke, ay sukuro ni, nang kabalibolata maseke, tulitalin niya gaga. Iya na tiyasang ihsan. Yan ang kataw paujaki, tulitilaw doang ang isalama. Iya na tiyasang ihsan. Iyo pwede ko maseke, ite, tumakaran to siya kaparang. Baran na chow si Selemo to di layolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche ko pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar bigyan nalurang ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki buwa deche. Yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto kung magkasiwa riba ito namanatin ro na tao. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong ko kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bitamelo go tama suruga masage na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pinto na suruga kaya kami mola tama iya ada hulunal dyan natasalam na sa ko nasalam ako tama suruga talo mo jam numero si diwale ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawe numero talo wajaran inra na to makinra nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga din na meta talo mo jadi latu tate siya ka pa Usman Hindi, ang magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi, dito yung umit pa. Jadi, ibu, makutana mak, makadalato tate siya ka. Kemudian, makadakaon na iya ro pakasibiyangnya tak bagi moto, kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Kau matinulu masidak ka, kay tarong ni capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita. Dini pares sama lang. Angka ko hadesa ba? Ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makaday nabita angka tahu ko surimonri napay malalaw pada masa ni jempu. Denalo to pada masa napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong napay malal ko baranti na jampu na maka po Allah Ta'ala law ko mualay yaro atakku yaro law mualay bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre iya naronak kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano makputahan makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa maka di malaka ayum sapay nalay po Allah Ta'ala na pinre okon roh kami na matandre jadi na law pada masar si pulong dito ni timbang kamala na dito nalalo kulit yang isirat al mustaqim angka nigal tau mas sumbang
Iya magay, tanya makade karena Allah, makade desa. Nigi tau mas sumbang, iya ro tau mas sumbang ide ni sangi makada niga na sumbang. Tau isumbang ide to ni sangi makada niga sumbang. Biasa ni mas sidak ka de ni risa makada niga sidakai. Si bawi ro tau sidakai ide to ni sangi makada di sidakai. Biasa ni ka. Depa, man rasa memang ni. Depa. Makada biko charano sas. Mga katuwanta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah irisak, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, ang kabente, ang ka ulwala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala korak, may ka. Kato pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati. Jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 aku iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadai ya wajarang milau tulutoka aja natapasi runtuk transfer kaban ya dia ronana masikola de diris sama kada ni bantu selesai matu makapal nato si runtu inadanan kan iris sama kadaya biasa wajaran niya anak batu na masikola iya anak ede tonis sangi makadaya biasa bantu ka ya narona saro hadesa tau masidakai de sangi makadani kana sidakai tau isidakai ede tonis sangi makadani kana sidakai yo poko yitai na bantu nasu makadade tu selesai kini tanya iya kayak mamula di mo bantu nangitay di mano nasa wah iya tu biasa mano ya roy bubas itu yo poko de na nirisang ale na de to nisangi aga nasa nabita iya tau make tu lay jampu khusus iyo poko ipasipulo ngay na ya tingin na payaling ngampalo na paiso tingi balender mo pa yato de na lansot tama dagang kulengan nih sapaki usahakan nga jati sangi usaha kati din sangi talipong iban ni apa di moto din sangi nomor utama kadaya makadaya ni gato kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko Allah Ta'ala pak iya to je tu masumbang madari to kaja tak kajan na makadaya iya naji ma tu lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasana na tapo iya ko 20 sabu ko Allah Ta'ala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu yo bo ipasigilig ya ko si juta sa tapo ya ko 20 sabu sa po Allah Ta'ala maka di Allah Ta'ala banyo na 20 bisa mo na sumbangan ya lang pinagkuran ya ko si juta asa na napatama gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak lah aja nak puang itu nak lah ya kau ka sumbangan nasi di juta sana nak tepu tapi kau dosa sudah sumbangan ngambok dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan ya nak tepu ya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko Allah Ta'ala pinangkuran kalau ada sa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa meminangka kanga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya ya wana cik de iro ya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu iya to na ko masumbang aja to natitay makradisi aga sumbang iya natitay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja natitay ko nga Allah Ta'ala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang hada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soro si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy ako pa maka din ang kataw masumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan
Tapi ubaca hadis ay de. Yan ang kataw masumbang. Namo puji riale. Namo kapujian mi. O masumbang melo mi acam. De gaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Uwilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Pun iya ro tau matarimae pasidak. Kapun nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuye. Degaga tau matarima pasidak. Kariya. Ang kaga. Degaga tau. Kegay mi riya. Tau makberele. Makanya iya ko tau dena riya nilaw dong. Namo riya iya matu wat dito itari mapasidakana karena diijabahnya doa orang yang tidak riya. Itu kata. Yang kedua, engkau apa pangilauan na bita? Aga pangilauan na. Puang. Kalengi apalang tau angket puryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni iya makanja supaya Mario ita tarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Aga pale pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan niya apalah sumbangan nalolong apalah apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimak kade nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku. Ini kare. Jadi itu kong katau pak namo de nak bereng dia na tu ampe makade nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka mi cawa-cawa cak beru nasaba ya tu mi cawa-cawa na to sidup patay na to mi cawa-cawa tapa masanang atinna. We basta payan para de ga gayaling. Ni magai we mi cawa-cawa ko to sirunto. Yan na rumah kada menggembirakan. Ipuryoran nui inamuti di pacar me ko to lipuryoran nui te betulan na igembirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tu sina tu lipit tau tu lia cairi mah kamu ni apa angkat tahu mako gitu itu nasangnya Pak Bupati siret naso maka da tahu matak po pole dare tahu matak po pole galung 45 na ngalena tamu masih je pitau si tamaranak bupalen dia koy tanga bunatak ko na latu bolan tu limanan na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stres mana ide tahu matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na tahu mau Pak Landa jamo tak kada je Pak menerima katoje tu tulis tangan na salahkan. Ya na cakar udah nasa sita sih. Udah maka dia tangan dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tahu Pak WCDC setange sih na ceri iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setange pada kau pangion nae deh karena mak galere setange maka bela maka nama itu cakar udu ternyata sih tak apa cakar udu teh namo malaikat malaikat apa cakar udu tuh tahu nih saya pakonnya loh upala tu PCD ya namo tu malaikat pacakar udu teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasere ina magampang matinro kita ni gare kay kabat tu cakar udu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to di sigilingan ni barisi dia saya gajian itu melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ina tu mangaji na tu made di setange. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakdamu ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kayak waktu tu cakarudu ya ko to masikir mako mo baca nih bilang tak dindak bawa ki matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaga na makandango ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai
ina yana inre pa katok ba kumimbara ina dia aje ka urang mimenre mata na bula curu si waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan dia setan. Aja tak ada setan lopo seji beli sila tak mampu kasih deh maka dia setan we talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setan salahkan deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka lele tu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaya nulle makurangi mangayo ko tuh ina tu nakala nabi telah tajal buyuto ko makabira ajung paciki buruk longi bolam. Jadi rasul sampaya sunat bawa rewa aku bola mu jama supaya nonroi malaikat bola mu. Inang ka apa idi maki buah bola makalele apa ai pasi bola WC makamara. Iya, ya kota tama WC bacanya Allahumma inna udzubika min basi wal habais. Lari masuk setannya loki kamara. Di makanya onron. Iya to tai patama si upi kamara monron na tulio ko pero setannya malaw di suto imale ba do petidaran. Apa idi mato maki buah onron to na may kalasak kanat na sama tuli sigaroy. Itu sampai to pandai dulu napasaran nga makukuha ina si bawa niya. Itu ni kalilian na bati na di makikuha boleh. Seko ni roh malampila de. Ayun ka lang. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, Ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kwilalang ngati o Allah Ta'ala makatani witonci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kacuali atas silang-silangan na narikuyuloy nalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkwan na naruto mangilolori pong Allah Ta'ala. Magi-magi na yoloy na lagga niya way na yatapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo niwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkangi makada minggu pemang o kusiki masapari na sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suyu pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi napat tu oko ilalan na atu tungal linota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki mas sapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki angujuat deceng. Iya matutu na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko sujuk pacapurang ni matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampajat subuh. Jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki manuju loko sampajang. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh na mati ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu. To si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal lang to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi mako mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan yang kamu nama ko mana mau tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen nih untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, tita palampiri sunga ko po, tasimpo yang nadali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din nadati wat karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini ya kan. Iya na mega, tau mo apa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapat to, makada ko pisa na pa'y sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambo ina hindi na tao macilaka magay naliman ni hatuman ne masampayan ne kumagosip kisita nga dyan damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may garen iya narunasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Panguluta Imamul Ghazali kailan nakita na hiya lumidin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya ummaku ummak kami na makasing mau ba nasa mamagi nasa laywi si dedeceng manuju loko si dedeceng iya naruyasang matajawat tu sampajang ni iya kotak kok mati ki de napat tu jalan apalangi nasabak na takdir kangi ko nga lata lamate ne kia pura ini akan ni untuk maki buat deceng iya narupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga. Isang kakal mananungan. Magi na to mananungan o kilala na suruga. Padahal amalae terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate. Jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting. Papahagi ki jolo nasaba di na yang manan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga deceng termasuk di pasapari na mo maniha ang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere pada mi to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro cuma me perlu me maka dari pakanja-kanjaking ka apa angka tu batu na makanja-kanja sa isang pajang ka to batu na tulis garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupat tuji na de na mo na me makanja engka to tu nang kana makanja-kanja sa di bahkan madari to terri na de na to me terri na to terri angka to nang ka to ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kan angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakasya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko patasawfu maka dela tak bagi telu. Si salah dito? Pada kata kira-kira kau maka ada yulang yang kata lu si bawai bagi telu. Ade. Kaya ya sayulang yang kata lu ya kau papiki maka ada baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Ulangi. Ya kau patasawuf de. Ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mupasuju lori yolona pangala ta'ala. Pasuju mana ngilandro alim. Ya kau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasujuk mana ngisinin dan apa semua pakitamu, paringkalingamu, pikiranmu, nawa-nawamu, pasujuk mana ngekulo na Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja, orewe ga siapa aja, to suju no kulo na Allah Ta'ala, ni pasujuk sinin na lasay napayilaw makada epo talagaran nga iya. Ayan na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang yang ketelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang wa takkalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai dilalanna wa takkalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalan na watakale bila say garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ato makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gandran na tapi to lima pangiwas babay na. Kataw di gagay ran na ang kain ran na makay ka tapi ako rumah tangga na ang kataw ana na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa bayne ang kataw makanja matuan na makanja na makanja bayne na bali bola na siya tulinnya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na tumacawi oleh ni po Allah Ta'ala. Apa yan na diga ka masala na tayo pa ay makadito pandite nang kataw diga ka masala na to tao makurap pangulo lori po Allah Ta'ala to. Nasaba pangulo binamito po Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja manang yan na madari to borro. Kada kita dijat tadi itu galau salah borro ni bro iya takak borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca ci dinasui manang kana anak mako ama pakire-kire iya na tutuli ilaw nama dari itu iya to nanak beta itu iya to madeci ma to kamaraja metetay magi tuli ilaw doang ya na to nakada biasa guru te ko mapasantre ko mo ya ko beta sisak ko supaya na ilaw doang ako kiyay iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampajak nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamay nasa matcha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo kada ternyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku maka silal kuridi tolli hilalain manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela kulukidi po namo jeti di makoto yan yo liyo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du na kinri melalo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga nalingi dale ko Allah Ta'ala na din na to mero masampajang natahasisan nakariya pa na sampaya kung kay pasinga na vita
Kan makiro. Jadi di matomil lawi. Yan na biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong inay tamano. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rilakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si tiri na subhanallah, subhanallah. Ay, macan ringilakay na. Mudupay. Ni gasuro ko wato na makanja de mo kasiliyang eh. Iyalin no pacoba napay may nga. Hindi neto milawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya. Jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala. Pangulini supaya macawe. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na pa dongangi apa makrebe sa tay takdir de iya pa dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah. Yan tu ampai ko ramalangi si sakbutaw si wani umat na nabita ko ramalangi tu kali talupul ni kada si sakbutaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala yang kay asan na tarukyo ko naraka makanya tu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasaba sisa mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya resanya pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun no latak na tu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po ng Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi maka po ng Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba gina mo masukara po ng Allah Ta'ala ko hindi makada we atakku tapi iya kong kadi mapala tauba yase pamasin na po ng Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilalo timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia tobatkan dan berulang dia lakukan dan dia tobatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah iya angka maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dia nak dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu angkat mako tuh angkat tuh kami mak bicara di nanaway maka dia tuh aja no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na ba aja naruntuk si napau si gitu yan nanti asa dosa langganan jadi kami matuto iya yan nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah Ta'ala taumal laulisue laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisue toba napoji po ang Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliah ya tu ampai di opo gama salenge maka moy galalang pa ang kasampayat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katomri tak kapoy kira-kira pak dito tuh nanyamanan na tayo mulai macuri to ngang inabita maka da suku pa pada si denule apa ang kataw masike kataw makuto ang kataw ko suruh masjidak ka sike baga iya betul kan na mas deremo tuh tapi betay reke pura mo ipasa si itu masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin lu bawa oi ka papakutanana tanana diri bawan nah iya kato mako tu
Angka to we makalomo. Tapi cidu pasangan aja lalu tama sakit. Aja abas sakit. Bas sakit. Desi sa gaga singaran na tau sakit. Pa namo tau sakit cacatut. Yan ang kataw masike pa. Di ka. Matay tau sakit. Di ka tau tari. Iya nang kataw kat di mate. Di na tari. Tulisikat di anin. Betul na laban. Itiri galami ito. Di ka si Kode nita. Lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batulisan ng ite makada mara na makada ambo upa na so sakat di pataw desa yo tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya ta masake awas sakit yo po ko mabas sa iya taw tak ka janna te ko mati we labay kasi taw de ching taw pa tu basana biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na ta masurugay makurani taw te na ta masurugay biasa mako tu gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa suruga yero sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo makada sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero. Jadi ternyata nasaba na rampe madeceng itu makanya bita tahu isa suruga jadi nang tahu mate nak kada tahu we tahu pakanjaan iya nanya de na ta masurugay makura-kura ni tahu de na ta berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang tahu makor o poko tulis sikat di andi bitaw de ga tahu jadi aja ta masik pade to ga pas safari masik di de gaga rebo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarra'i riwattu masagenana wad dharra'i nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya kumakadaki saya hamba bertakwa jolo bunga wah de nawa di makadabate bertakwa ka iya kumakadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya kumakadaki tau matepa ka ai jolo de nawa di namo nabita namparto sahabat aja kada aja mau kada matepa ka asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidukotin tergerak makikapa ko waling contoh supaya masita pahang biasa manang i anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape natap putay asan ya no ako garo gitu nang kanak daray pujila dairo nape nakada nate marwah di marwah tapang kami tokedo yan riyasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar iya kumakaday pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman iya ko pada mo ay tanya panape salah iya korangnya rampi maka kira-kira ko bangit tayong kagakedo iya gangkuliangan nih nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buah na takwa iya si nayro ihsan de nagachaw tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riyasa mapidece ino riyasang ihsan maka dia po Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan iya dia kung kabalibolata maseke ay sukuro ni nang kabalibolata maseke tulitalin niya gaga yan natiyas ang ihsan yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama yan natiyas ang ihsan yung pwede ko maseke ite tumakaranto siya kaparangan baran na chow si Selemoto aja layolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito din ako ito ko ihsan iya ko ihsan mapideche pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo ito na isorong ang pato makar bigyan nalurang ni mato ko itan niya ito
mapasiwala dece niya sanaya to. Iya mi kumajai tayo na to makanja, iya na riyasam maki buat dece. Iya na to napujila da buang Allah Ta'ala. Tapi meraja-raja di, iya na to nakatalu aga-aga to. Wala idece tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokori di batungan na paujaki, nagaki, wala idece. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko makasiwa riba tu namana tinro na tau. Sampai tahajud nasaba rahmat Allah itu turun. Iya tu ko tanga bandibi onron na tu pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina macawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doon ni, namudon ra kami sampayat taljama. Ilaw doon ni, makade na bita melo go tama suruga masagina lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba tu bati tama suruga. May kolari. Iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama. Iya ada hulunal jan atas salam nasa minta pokok na salam ako tama suruga. Talumo mo jam. Nomor si diwale ide cito mapija la koriko. Oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawe. Nomor talu wajaran inra na to makinra nga yung pasaway. Bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah. Maki suruga dia na meta. Talumo. Jadi latu tati siya ka Pak Usman? Hindi, Pak, engkau magkakapakegiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi dito yung umit pa jay ibu makutana mak makadala tati siya ka. Kemudian makadaka ona iya ro pakasibiyangnya tak bagi moto kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau matinulu masidaka kita romi capan. Ang kalalo tu tau masumba nasa nabita. Deni pares samala. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami tu. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makaday na bita ang kataw o kusurimonri napay malalaw pada masak ni jampu. Denalo tu pada masak napay malalaw pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malalaw ko baranti na jampu na. Makaday po nga lata lalaw ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinreka nga okon roh kami na matandre. Iya na ronah kada yaro tayo pa siya to ko malalang ite si pada si tanga makaday kayano makutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magnata de bawa makade malaka ayam sapay nalay po nga lata na pinro kon roh kami na matandre. Jadi na law pada masar si pulong. Dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim. Angka niger tau masumbang. Iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau masumbang. Iya ro tau masumbangi de nisangi makada diga na sumbang. Tau isumbangi de to nisangi makada diga sumbangi. Biasa ni masidak ka de nirisa makada diga sidakai. Si bawa ya ro tau sidakai de to nisangi makada diga sidakai. Biasa ni ka. Depa manrasa memang ni. Depa. Makada piko cerano sos. Mga katuwanta, mapayo niya, dire na ita, pada ko kimasigi, karena Allah, irisak, makuye. Namakay ka pasantre, poko sila, ang kabinte, ang ka uluala, ang ka sa din na pasae, may ka pasantre, pakapala korak, may ka. Katong pasantre na napipingin guru, tas wahidi nga rapani, ko sa hati. Jadi, makay ka pasantre, tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makaday 250 atau kamaka 500 ako iya talenga ci dia nana o kuto utanggung ipakkamajana tapi aja natapodang ni makadaya wajarang ni milaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya dia ro nana masiko la dediris sa makadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana betul na masikola iya nana dito ni sa makadaya biasa bantu ka yan na ronasa ro hadesa tau masida kay de sa makadani na sida kay tau isida kay dito ni sa makadani na sida kay
Iyo po ko itay na ibanto naso makadadaya ito mo sa lasay kinitan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Nangitay ni Mano nasa, iya to biasa, Mano yan bubas ito. Iyo po ko din na nirisang, na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau makito lay jampu husus. Iyo po ko'y pasipulo ngayon na iya tingin na payaling ang palo na paiso tingi balindir mo pa si nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki. Usaha ka nga jati sangi. Usaha ka ti din sangi. Tali pong iban di. Nama di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja na ti sangi. Karaban ni atan na ko ang Allah Taala. Pak iya to je tu masumbang dari to ka jata ka janna makada. Iya naji ma tu lay parotes. Iya ko si di juta na sumbangan nasa na natapo. Iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang. Mesti na tak balik. Ia ko sidi juta tak sumbangan. Karena Allah tanpa nama. No, karena Allah 1 juta. Ia ko 20 sabu. Tepui laupa 20 sabu. Ia po di masih gini kan ia ko sidi juta santai tepu. Ia ko 20 sabu sana po Allah Taala. Maka di po Allah Taala banjo na 20 bisa udah sumbangan ya lampilan kurang. Ia ko sidi juta asal dapat tama. Gitu. Makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah. Itu dia nama kanja pakai dah nampak ya ko cek de ipongin na pinangkurang. Itu maka kira-kira ko idi ko ka anak ta yala aja na napong itu nak ta yala. Ya ko ka sumbangan na sidi juta sana na tapu. Tapi ko dosa budak sumbangan ngambok na tapu sana. Maka kira-kira kalau wenjo na iya ko dosa sumbangan na ya na tapu. Iya ko mega ka. Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sabu ko Allah Taala pinangkurang kalau ada dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya. Ya wana cik de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu. Ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu. Iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang. Iya na titay. O tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja na titay. O nga latala mo to makadaya ko takong malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to. Yo po ko malawli suli may prasigat tanging soros si tama. Lima deke. Si sala to. Jadi yawana ya ro, iya na ro. Sumbangan biasa, tapi aja terpaturan ke sumbangan. Saya dulu biasa cara maku mak dulu, aku pau. Maka dia nang katahu mas sumban na puji riale sak barak ko. Na melo miacang sak barak ko. Tega kamu lolongan. Tapi ubaca hadis ai de. Ya nang katahu mas sumbang, na mau puji riale, na mau kapujian mi. O mas sumbang melo miacang. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. 2 pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan. Panginoon naman ito ko pang alatala. Po. Uwilawi tau matarimay nilaw dong. Aja na to masumbangan. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Po. Iya ro tau matarimay pasidak. Kapon nilaw dong. Aja na niya tau masidak. Magay. Makuye degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau egay mi ria tau mak berewe makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu ewat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua angkau apa pangilauan na bita aga pangilauan na puang kalengi apalang tau angket poryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawa ni. Dina paro. Dereng ni ia makan jai supaya Mario itarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi
makumo mabaca ka uruntu imak ka daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apala sumbangan na lolongan apala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makanya nabi talengi apala tahu angkai purioran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo deh kan bereng ya tu ampe makanya nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi kala sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya tu kau micawa-cawa na tu hidup patay na tu micawa-cawa tapa masanang ngatinna. Weh basta payan para dega gaya lagi. Iya, magai weh micawa-cawa ko tu sirunto ya na rumah kada menggembirakan ipurioran nui inamuti di pacar me ko to lipurioran nui te betul kan igembirakan ite ya anu cene we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tuh karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tuh sina to lipit tahu to liya cairi mah kamu ni aman angkat tahu mako gitu itu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang mata ko pole darah atau mata ko pole galung 45 na ngalina tamu masih le pitaw si tamaranak bupalen dia ko tanga bunata ko na latu bolang to liman na bayne nang katunya na mapakire-kire ini atau stress mana ini atau mata ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau palada jamo tak kada aja Pak mendarimi katoje itu tulis tangan na salahkan ya na cakaru do nasa sita siya padahal maka dia tangan dia juga kasih upi kau na dulu masalah kanga itu iya jadi dia engkau tahu Pak we cede setange sina ceri iya na mo pura na majenne mabela-bela dito setange pada kau panyon na de kana mak galere setange maka bela maka mapi ko cakaru tanya si tak apa cakaru do te namo malaikat malaikat mapa cakaru do to tama ni sahih bakon ro upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depe malaikat main ka malaikat pamasere ina magampagi matinro kita ni gare kay kabat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se kaje ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ina tu mangaji na tu mak dia di setange ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milodo nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakda mo ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya waktu nato cakarudu ya ko to masikiri mako mo ibaca na bilang-bilang tak dinda bawa assalamualaikum itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 15 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pa katok ba kumimbara ina de aje ga urami menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di luar itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang ite matinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila mampu kasih maka dia setangi we talitan aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai ko monro ai maka lele tu bola tuh nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko tuh ina tu nakada nabi telah tajal buyut aku makabira ajung paciki buruk longi bolam jadi harus sampai sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bola mu inang apa ini maki buah bola makalele apa i pasi bola wc makamara iya ya kota tama wc bacanya Allahumma inna udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara dia makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulio ko pero setannya malau di situ malai ba do betidalan apa ini mato maki buah onron to na may galasak kenek na sama tulis sigaroy itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya itu ni kalilian na bati na di maki ko boleh seko ni roh malampila de akhir kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih, mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang, yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni po ng Allah Ta'ala atita matugang karilalan na tapa nasaba iyaro tapa tanya idi punna onron na tapa o kilalang nati po ng Allah Ta'ala makataniwi tunci na iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipo ng Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkon na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala mamagi-magi na yolo inalagga nyaway na iya tapak situngan na iya jama-jamat tayo wanyewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang ni makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iyaro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sapari si minggu pemang masigi aga nonroy ini kememan ni melo lo masapari supaya iya rosapari tadi napat tu oko ilalan na atau tungal linota iya naroyasang sapari temapat tu iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapariro na mate ki ang ujuat deceng iya matuto na pake tau panrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu iya ko suju pacapurang matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaja subuh. Jadi namo siaga etana jokaki namokin roki loh tata toki manuju loko sampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isaewe si bawa matu subuh namate ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuna. Na iya ro beresal langnya dua itu to si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi ya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang ujuy. Iya ro beresal lawa abiwe iberesal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi makomana tuh. Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ni akan moy na makomana mo tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini
mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tas po yung adali, kunawat di nga makaroba tau kemang. Iya ko tako mate ki na din na dati wat karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega, tau mo apa, iya tapapatoy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya, tapapato, makada ko pisa na pa'y sambu. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambu hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip ni si tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kilala nakita na iya yung midin aganasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ummaku umma kami na makasing maupay na sa mamagi na salaywi si Dedecheng manuju loko si Dedecheng iya na riyasang matajawat to sampayam iya ko takko mate ki de napat to jala nga palangi na saba na takdir kangi ko nga lata lamate na kia pura ini kan ni untuk makibwa Deceng iya na rupas sabarang na hindi salangi kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isang kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw Deceng. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sang niya. Ini yang penting papahagi ki jolo nasaba di na yamanan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga Deceng termasuk di pasapari na mo manihang ka kakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro cuma perlu maka dari pakanja-kanjaking ka apa angka tubat tuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwa tuna tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melo patuji na de no mo na me makanja en katutunan ka na makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri ang katunan katuya iya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri di na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala cuma angka pataro na tau pandrita magkada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca layula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi akasya baca karena ketelu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ketelu to iya ko ulama papiki maka de layulangi gang ka ketelu iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedane ro iya ko ulama ulangi pemang iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawfu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu de kaya ya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawfu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po nga ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan napasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngkulona po nga ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko ang kalasok ilalan na watak kalemu sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talagaran nga iya ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang yak katelu jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang
watak kalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki angkai nilalanna watak kalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkai rilalanna watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ito. Makiro ko katareka bicara ini mani. Maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagay apa dega gataw dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gagran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gagran na ang kainran na makaya tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mang kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bayne ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pagiri-kiri kataw makanja matun na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya basi salah jadi ang kamana to masalah na taw engka nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na to macawe oleh ri po Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tay pa ay maka dito pandite nang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to nasa pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada gite di jatta dia itu galau salah borro ni ro taka borro yo po kong kana na siya mangkali nga baca chidi na suwi manang kana anak mako mapakire-kire iya na to tulilaw nama dari itu iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja metetay magi tulilaw doang ni kaya to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo iya ko bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiya iya iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaja kiya nilaw doang ayo po ko mache nilaw doang mamay nasa macha mo iya ro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyata langir istilahnya cara na tahu pandrite supaya ipahangi rusinin na masalah yang kehadapi sabang kami matupas na nabita makire nabita uli ramade chenga umakku magkasimel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela pulok pili po namo jeti di makoto yani li rewa nana na rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na chapu du ina ken remela lo ka makiro yi pada mati to ko kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Ta'ala na de na to melo masampajang natahasi sang nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan to biasa ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong yan ay Assalamualaikum warung yan alaw mana nalo belong masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan ringilakay na mudupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliyang ito iyalin no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja tasalapahannya jadi niya pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu. Nah, itu. Jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na. Iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko. Nasaba dega gatu yasi na padongangi apa makrede sa tay takdir de. Iya pak dongangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak iya ko ano pura napatan to po ang Allah Ta'ala na to nilaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi to kali talupul ni kada sisak butaw si wani nabebaskan po ang Allah Ta'ala iya angkay asan na tarokyo ko naraka makanya to agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh.
De. Iya, jadi ilawi nasabak sisap mu tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya rasanya Pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no pole pamasin na po ngalatal. Na po ngalatal mo to makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ngalatal, iya pamaseku yase ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ngalatalo ko ini makada we atakku tapi ya kong kadi mapala toba yase pamasin na po ngalatal. Yase. Ya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana? Pada may makun ray pura ni kamat na tulang kamu pimatya copak dosa langganan ya tuh. Ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias dosa langganan Pak. Tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan. Iya, tapi yang kena mustas. Iya, teh hadir ko nang kamana dosa langganan tah. Iya, ang maka dia dia ules di salayan kami tuh mako tuh. Maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu ang kata mako tuh ang katuto to kung may bicara di na naway maka dito no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di na pau pura bitung hati nak astagfirullah majadi aja rona na pero may maka dapat astagfirullah sisa na maja na runtuh sina pausi gitu yan na tiasa dosa langgana jadi yang kami matuto iya na tunah kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na poji po ang Allah Ta'ala taumal laulisue laulisu de nah kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nah kada at-taibin ya kene makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal laulisue toba na poji po ang Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliah kan ya to ampai di oko gama salengi maka moy galalang Pak ang kasampajat toba ang katawakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katondoy takapoy kira-kira Pak dito to niya manan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw magkutto ang kataw ko suruh masjidak ka sike maga. Iya, betul kan nah, Mas Deremo tuh tapi may tayreke pura mo ipasa sih itu Mas sumbangin asal maka kutana agam ngorangi akilo bawa kapapakutanan tanana dere bawan nah iya kato mako tuh angka to we makalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sagaga singaran atau seke Pak namo to seke cacat tuh yan ang kataw masike pa de ga mate itaw seke de ga taw teri iya nang kataw kat di mate de na teri te tulisikat di aning betul kan laba itiri galami itu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangyo ko batu disang ni te makada marak na makada ambo upa na so sekat di patol biasa ya waktu na tuwe de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja nih ya aja tamasike awas sakit yo po kumabas sa iya tahu tak kajanna tetay kumati labay kasi tahu decing tahu patu besar biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugay makurani tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahaba ero lalu nero tawi tahu pakanja na yero tapo makina bita isa suruga yero sisa nama boleh camate sita nang kataw lalo maka de sahaba tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasaba narampe madeceng ite makina bita tahu isa suruga jadi nang kataw mate nah kada tahu we tahu pakanja na iya na iya de na tama suruga ay makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya
Makanja ko tumate nang tataw makor. Poko tulis sikap di andi bitaw. Gato jadi aja tamasik. Pade to ga pas safari masik di. Gaga. Gaga rewo pilo bolana. Jadi nah semua itu pasti dake maka dameti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai. Alladzina yunfikuna au angkai masidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila. Yan nanti asa takwa. Iya ko makadaki saya hamba bertakwa. Jolo ko gawa. Dena wa di makadabate bertakwa ka. Iya ko makadaki selang cocoknya Pak Topura nama sahada. Iya ko makadaki tau matepa ka. Ay jolo. Dena wa di namo nabita namparato sahaba aja kada aja mau kada matepa ka. Asal lemak. Aga tanran atau matepa. Narampi ko Allah Taala. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko itapui asan na po ang Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko walingi contoh supaya masih tapahang biasa mana ngi anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo nang kanak daray po jila nape natap putay asan ya ano ako agaro gitu nang kanak daray po jila dairo weh nape nakada nate marwah, di marwah tapang kami tokedo, yana riasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makadai Pak Bangnya Allahu Akbar. Natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ai tannya panape salam. Iya ko orangnya rampi. Maka kira-kira ko Bangnya tayong kagakedo. Iya gangkuliang ini. Nah salah itu tingkatan na salang tau matapa buana takwa iya si nairu ihsan. Dia nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Iya na riasang ihsan. Maka dia po ang Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po ang Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan iya dia kung kabalibolata masike ay sukuro ni nang kabalibolata masike tulitalin niya gaga yan natiyasang ihsan yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama yan natiyasang ihsan yung pwede ko masike ite tumakaran to siya kaparangan baran na chow si Selemo to aja layolo ang kamatuto ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan ko insan mapidece ko pwede kumani mabasa to ki kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko itan niya to mapasiwala dece niya san niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riyasam maki gua dece yan na ito na pujila da po ang Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokoridi batungan na napaujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko makasiwa riwatu namanatin ro na tao. Sampajatahaji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban ni onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namodon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipit pintu na suruga kaya kami mola tama iya dahulunal dyan natasalam na sabit na po ko nasalam ako tama suruga talumo mo jam nomor si diwala ide cito mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawi nomor talu wajaran inra na to makin nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah ta makisuruga din na meta talumo jadi latu tati siya ka pa Usman
Hindi, engkau magkakapa kegiatan. Minta-minta sa di napakalo ko sa pari. Jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makadala to tete siaga. Kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto keji tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Au mati nulu masidakka kaita romi capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita deni pares samala. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami tuh. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai Nabi tak angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masa ni jempu. Dena itu pada masa napai malala pada kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napai malala ko baranti ni jempu na. Makadai po ngalata lalau ko mualay yaro atakku yaro lo mualay. Bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre. Iya naronah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga makadawing kayano makbutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magna ta de bawa makadai malaka ayam sapai nalay po ngalata na penre okon roh kami na matandre. Jadi na lo pada masar si pulong dito ni timbang nga malana dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka niger tau mas sumbang. Iya magay tanya makadai karena Allah makadai hadesa nigi tau mas sumbang iya ro tau mas sumbangi de nisangi makadai niga na sumbang tau isumbangi de to nisangi makadai niga sumbang biasa ni mas sidakka de nirisa makadai niga sidakai si bawa ya ro tau sidakai de to nisangi makadai di sidakai biasa niga depa man rasa memang ni depa maka dapat ko charano sas mga katuan ta mapayo niya dire naita pada ko kimasigi karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre poko sila den ka 20 ang ka ulwala ang ka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala kora may ka gato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makadai 250 atau ke 500 sabu iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodangi makadai ya wajarang milau tulutoka aja natapasi runtuk transfer kaban ya dia ronana masikola de diris sama kadani kay bantu salasay mato makapal na to si runto inadanan kan iris sa makadaya biasa wajaran niya nana betul na masikola iya nana dito ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narunasa ro hadesa tau masidakay de ni sangi makadani na sidakay tau isidakay dito ni sangi makadani na sidakay iyo po ko yitay na ibantu naso makadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nahitay ni mano nasa iya tu biasa malu ya boy bubas itu iyo po ko de na nirisang ada na dito nisangi aga nasa nabita iya tahu make itu lay jampu khusus iyo po ko ipasipulo nga na iya tingin na payaling ngampalo na paiso tingi balender mo pa yato de na lansot tama dagang kuliangan ni sapaki usahakan nga jati sangi usahakan tu din sangi talipong iban ni nama di mo tu din sangi nomor ta makadaya ni ka tu kadaya aja nati sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya tu je tu masumbang madari to ka je takajan na janna makada iya naji ma tu lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik iya ko si di juta ta sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta iya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu iya po di pasigiligan iya ko si di juta sa tay tapo iya ko 20 sabu sa po Allah Taala maka di po Allah Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan iya lang pinagkuran iya ko si di juta asa na napatama ika lang gitu makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah
Itu dia nama kanja pakai dah nampak ya ko cek dia ipunya na pinangkurang. Itu maka kira-kira ko ini ko ka anak ta na yala aja na napuang itu nak ta yala. Ya ko ka sumbangan na sidi juta sana na tapu. Tapi ko dosa budak sumbangan ngambok na tapu sana. Maka kira-kira kalau wenjok na iya ko dosa sumbangan na ya na tapu. Iya ko mega Allah kan begitu. Juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Ta'ala papinangkurang kalalu dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa peminangka kengah. Jadi ini kesimpulan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasti dah kau na pasti dah kaya ya wana cik de iro iya ko de tu lima kerwe de tu ya ule maki tu sa pak masuli-suli ko maku itu ne ko nana itu masih ko lamay gaya tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisi aga sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama niya aja na titay ko nga latala man to makadah iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros hitam itu 5 deke si salah tuh jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja tepaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy aku pau maka dia nang kataw mas sumban na puji riale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega kamu lolongan tapi ubaca hadis ay de ya nang kataw mas sumbang na mo puji riale na mo kapuji mi o mas sumbang melo miyachang degaga apalan na lolongan pulo ko sumbangan na tapi kinri malolongan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resese na to mas sumbangan Panginoon naman ito ko pangalatala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to mas sumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapon nilaw dong aja na niya tau mas sidak kay magay makuy degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay mi riya tau mak berele makanya iya ko tau dena riya milaw dong namo riya iya matu wat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak riya itu kira yang kedua engkau apa pangirawan na nabita aga pangirawan na puang talengi apalang tau angkay kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni sa di malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawani. Dina poro bereng ni iya makanja supaya Mario itarimai namoriaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Aga pale pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumo mak baca ka urun tu imak daw iya gagay namori ya narik ko Mario mo ito ya lengitan niya apalah sumbangan nalolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah ya jimak kade nabita talengi apalah tau angkay puryoran no umatku ini kare jadi itu kong katau pak namo de gana bereng yana tu ampe maka na nabita tabassumu kapi ahi ka wajhi lakasadaka micawa-cawa cak beru nasaba iya to ko micawa-cawa na to sidup patay na to micawa-cawa tappa masanang atinna we basta payan para de ga gayaling ni maga we micawa-cawa ko to sirunto yana rumah kada menggembirakan ipuryoran no inamuti di pacar me ko to lipuryoran no ite batuhan na igambirakan ite ano che we alhamdulillah terima makanja anu ta iya angkat pala niya to karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja to sina to lipit tau to liya cairi maka maniaman ang kataw mako itu nasangin Pak Bupati si Retnas so maka nataw matakpo pole dara ito matakpo pole galung ng 45 na ngalina tamo masige pitaw si tamaranakan bupalenda ko tanga bunatak ko na latu bolan to limanan na bayne ng kato niya na mapakire-kire ini atau stress manan ini ito matakko gembirakan dia syukur ni ko tama ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini nataw mau palada jamo tak kada je Pak menerima kato je to tulisi tangi na salahkan yan na cakaru do nasa sita siya
Udah maka dia setangin dia juga kasih upi kau kena dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu pak cede setangin sih cede iya nama pura nama jenne mabela-bela itu setangin pada kau panion nae dia kan mak galere setangin maka dia lah maka nama itu cakarudu tanya sih tak apa cakarudu teh namo malaikat malaikat apa cakarudu tuh tahu nih saya pakonnya loh upala tu cede ya namo tu malaikat pacakarudu teh iya nama depi malaikat main ke malaikat pamasere inak magampang matinro kita nih gare kaya kabat udah cakarudu teh nomor si dia kau mengaji napai dua lampa na baca atau gilingan nih barisi dia saya gajian itu melo nih matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ya na tu mengaji na tu mak dia setange ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setannya apa ya nilakdamu ya tu mak di setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir maka mo baca nih bilang tak dindak bawa ki matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaga na makandang ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit tuli nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matangrala da kega iya ko jumai ina ya nendre pakatok ba kumimbara ina dia aje urang menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan dia setan aja tak ada setan lupus ji beli sila tamampu kasih maka dia setangi talitan aja kasih mabeda tu lihat mau salahkan itu dia aja tulis setangi salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka lihat tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuta ko makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi rasul paja sunat bawa rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu inang apa ini maki buah bola makalele apa pasti bola WC makamara iya ya kota tama WC bacanya Allah menauzubillah aku besi wal habais lari masuk setannya loki kamara dia makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malau di situ male ba do betidaran apa ini mato maki buah onron to na mega lasak kenek na sama tulisi garoy itu sampai to pandai tayo lo napasaran nga makukuha ina si bawa niya ito ni kalilian na bati na di makikuha boleh seko ni roh malampila de ayo kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari sholat berjamaah Kabupaten Siri dan Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungang ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi punna onron na tepa o kuilalang nati
O ang Allah Ta'ala magkataniwi tunci. Iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita. Idi ng tao mo pa. Tapi ako nalagga ipo ang Allah Ta'ala. Maka idi na tao macilaka. Degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay. Kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana. Ada magkuhan na naruto mangilolori po ng Allah Ta'ala. Mamagi-magi na yolo inalagga nyaway na yatapay. Situngan na, iya jama-jamat tayo wanyewe. Angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini. Makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi na patu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapatu iya kotak ko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki ang ujuat deceng. Iya matuto na pake tau pandritay nang kanasam makada sampajat tepat tu. Iya ko suju pacapurang ni matu sampajang misa tania kememan ni untuk masampaja subuh. Jadi namo siya ga etana jok kaki namokin roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi. Iya kotak ko mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Ia to na tu pas sabarang, ia ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu. To si runtuk, si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau, beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi ia tu beresal lawa tau di lalas sampajang, isumpu meman niya ro sampajang ujuya. Iya beresal lalau abiwe, beresal langi untuk ilapasangi nasabat supurani isumpung untuk sampajang mangoloy. Jadi makomana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak? Yang pantitan ya kamu nama komana mau tuh dicenge pak? Suju pacapuran na tarawewe, rakaat terakhir, tarwi terakhir, ini akan memen nih untuk matarawe tau pemang. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, tita palampiri sunga ko po, tas po yung nadali ko na wat di nga makaroba tau pemang. Iya ko tako mate ki na de nadapi wat to karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura iniya kan. Iya na mega, tau mo pa, iya tapapatoy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapato, makada ko pisa na pa'y sambong. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambong hindi na tayo macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip ni si Tagajang damang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ano na may garen iya na runasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasadyo kailangan nakita na iya yung midin aga nasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya ummaku ummak kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju lo ko si Dedeceng. Iya na riyasang matajawat tu sampajang ni. Iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko Allah Ta'ala mate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng. Iya na rupas sabarang na idi salange kakal ki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na surga isangnya kakal mananungan
Magi na tumananungang kilala na suruga. Padahal amala ay terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Ina tu ampay para lula da iya sanginiya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yamanan na tao itu yaling aringang ngangati untuk mapananunga decing. Iya. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kakurangan to sukuro na to. Narekuyule ni hadere. Pada mi to masampajang makaliya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musuju na to sukuro na maga pa ya rode nang kanakalitsu aro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tu batuna na makanja-kanja sa isang pajang katowa tu na tulis garu-garu sa di papinadingi mako manibate me lupatuji na de na mo na me makanja. Engka to nang kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to me terri na to terri angka to nang katu ya kan kuliahan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau majenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampajan. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca o kulala sampajang. Kang angka je dua baca la yula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedane ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gang ka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi katelu si bawai bagi telu de kaya sa yulang katelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pong Allah Ta'ala. Pasuju mana ngilandro alim. Iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasuju mana ngisinin dan pasumu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona pong Allah Ta'ala. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga. Ya ko angka lasok ilalan na watak kalemu sel-sel wat di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talagaran nga iya. Ayan na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang nya katelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watak kalewi landro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkay nilalan na watak kalewi kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan yan na ro ipasong payolo na po ng Allah Ta'ala kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay nilalan na watak kalewi lasay garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ito makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husu ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega ganran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw dega ganran na ang kainran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa ba ini ang kataw makakanja anak na tapi matuan na to lima pangiri-kiri kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini na ko bali bola na siya tulin niya masih salah jadi yang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalah sitongan na nasabari na to macawe oleh ni pong Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay
Maka dito panditenang kataw de gaga masalah na to tahu makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to. Nasa pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito. Na to ampay kong kana tabatta. Apa iya ko makanja mana niya na madari to borro. Kada kita di jatta dia itu galau salah. Borro ni bro. Taka borro iyo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui. Manang kana anak mako ama pakire-kire. Iya na to tulilaw nama dari itu iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja. Metetay magi tulilaw doang. Kaya to nakada biasa guru te ko mapasantre ko mo. Iya ko bata-bata sisak ko. Supaya nilaw doang ako kiyay. Iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaja kiyay nilaw doang ayo po ko mace nilaw doang. Mamay nasa macam mo iya ro. Iya ro bata itu nilaw doang de. Itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mo ta kada ternyala langir istilahnya cara na tau bandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kihadapi. Sabang kami matupas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku magkasimel lakuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela kulukidi po namo jeti di makoto yan yo liyo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu du ina kin rimela lo ka makiro yi pada mati to ko li kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Taala na de na to melo masampajang natahasisan nakariya pa nasampaja kung kay pasinga na vita ka makiro jadi di matomil lawi yan to biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rilakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si tiri na subhanallah ay macan ringilakay modupay ni gasuro ko watun na makanja de mo kasibiyang ito iyalin no pacoba napay mainga hindi neto milawi makiro jadi aja tasalapahannya jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu. Itu jadi aja tangga masalah kung kaaga-aga tahadap maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba de gaga tu yasi na padongang apa makrebe sa tay takdir de iya pak dongang yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak iya kok anu pura napatan tuh po ng Allah Ta'ala na to milaw doang wadi berubah yan to ampay ko ramalangi sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul nih kada sisak butaw si wani nabebaskan po ng Allah Ta'ala iya angkay asan na tarukyo ko naraka makanya itu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh. Iya jadi ilawi nasaba sisap mo tahu tu ipalapa podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita. Jadi ya resanya Pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Aja tepat turan no. Latak na tu min rahmatillah. Aja tepat turan no boleh pamasin na po ang Allah Ta'ala. Na po ang Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Makanya po ang Allah Ta'ala. Iya pamaseku yase ini ya caiku. Coba. Gina mo masukara po ang Allah Ta'ala ko ini makada we atakku. Tapi iya kong kadi mapala tauba yase pamasin na po ang Allah Ta'ala. Yase. Iya aja tamangingi maloliso. Apa ang kami matujit iya sa dosa langgana. Pada memang kunrei pura nikamat na tolong kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langganan kami mah mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanilalo timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tiasa dosa langganan Pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya tapi yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langganan tah
Angka maka iya dia ule sa disalayar kami to mako to maka dia ya dia nak dia ule tahan itimu kukong kagagah itu angka mako to angka to kami mak bicara di nanawanaway maka dia to no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di napau pura bitung hati nak rasulullah majani aja rona na pero may maka basta ka pirula sisan na ba na runto sila pausi gitu yan nanti asa do salanggana jadi kami matuto iya yan nanti nakada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah taala taumal laulisu laulisu de nakada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nakada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisu itu pak napuji ko Allah taala iya to iro ta gang kuliah kan ya tu ampai di opo gama salengi maka moy galalang pak ang kasampajat toba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katon berita kapoy kira-kira pak dito to na yamanan na tayo mulai mature ito ng inabita makada suku pa para si denule apa ang kataw masike kataw taw magkutto ang kataw ko suro mas sidak ka sike maga iya betul kan na mas deremo to tapi metay reke pura mo ipasa si ito masumbang inasa maka kutana agam gorangi akilo bawa kapapakutanan tanana dere bawan na iya kato makoto ang kato taw makalomo tapi cidu pasangan aja lalu tamasike aja abas sakit besaki desi sa gaga singaran na taw sike pa namo taw sike cacatu yan ang kataw masike pa de ga matay taw sike de ga taw teri iya nang kataw kat di mate de na teri tay tulisikat di anin betul kan laba itiri galami itu de ga si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca yasannya ko batulisan ngite makada marak na makada ambo upa na so sekat di patau biasa ya tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa aja ni ya aja tamasike awas sakit yo ko mabas say tahu tak kajanna tetay ko mati labay kasi tahu de cing tahu patu besana biasa lalu tuh kataw makada iya na de na tama surugay makuran ni taw te na tama surugay biasa mako tuh itu iya istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahaba ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa surugay yero sisa na mak boleh tomate sita nang kataw lalo makada sahaba tahu pakalilian na sipa na yero makina bita tahu isa naraka yero jadi ternyata nasaba narampe madeceng itu makanya bita tahu isa suruga jadi nang tahu mate nah kada tahu tahu pakanjaan iya nanya de na tama surugay makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang tahu makor ko tulis sikat di andi bitaw de ga gato jadi aja tamasik pa dito ga pas safari masike di de gaga rebo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masjidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan ni riwattu macipila iya nanti asa takwa iya kumakadaki saya hamba bertakwa jolo bunga de nawa di makadabate bertakwa ka iya kumakadaki selang cocoknya pak to pura nama sahada iya kumakadaki tau matepa ka kai jolo de nawa di namo nabita namparto sahaba aja kada aja mau kada matepa ka asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapuy asan na po ang Allah Ta'ala ang kakidukotin tergerak makikapa ko walingi contoh supaya masita pahang biasa manang i anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu tak kalolo nang kanak daray pujila nape nataputay asan yano ako garo gitu nang kanak daray pujila dairo nape nakada nate marwah
ibaru tapang kami tokedo yana riasam wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar. Iya ko makadai pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman. Iya ko pada mo ay tannya panape salah. Iya korangnya rampi. Maka kira-kira kok bangit yang kagak kedo. Iya gangkuliangan nih, agak kuliangan. Nah salah itu tingkatan na salang atau matapa buah na takwa iya si nayro ihsan. Dia nagacau tandri ihsan apa iya sangi ihsan mapidece. Iya ko mabasa ite na tumabasa mapasiwala dece ni asan na. Iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asan na. Tapi iya ko masike ite na tumabasa iya na riasa mapidece. Ino riasang ihsan. Maka dia po Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin. Iya po Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan. Iya. Dia kung kabalibolata masike ay sukuro ni nang kabalibolata masike tulitalin niya gaga. Yan na tiyasang ihsan. Yan ang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama. Yan na tiyasang ihsan. Yo pwede ko masike ite tumakaranto siya kaparangan. Baran na chow si selemo to aja layolo ang kamato ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko ihsan iya ko ihsan mapideche ko pwede kumani mabasa toki kung kataw mo ko manatalam mo to na isorong pa to makar bigyan nalurang ni mato ko ani itan niya to mapasiwala deche niya sana niya to iya mi kumaja itay na to makanja yan na riasam maki buah deche. Yan na ito na pujila da po ng Allah Ta'ala. Tapi maraja-raja di. Yan na ito nakatalo aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija elokori di batungan na paujaki, nagaki. Wala ideche. Tuli ilaw dongan. Yang kedua, oto ko makasiwa riba to namanatin ro na tau. Sampai jatah haji. Nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tanga banili onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong kulino ina machawi pamasay na po ang Allah Ta'ala ilaw doon ni namudon ra kami sampayat taljama ilaw doon ni makade na bita melo go tama suruga masagi na lalang yung mola demo antari sa kilo pasarap pa din na supasa makule ba to bati tama suruga may kolari iko manipite pintu na suruga kaya kami mola tama iya da hulunal dyan natas salam na sabit ako ko nasalama ko tama suruga talumo mo jam nomor si diwala ideche tau mapija la koriko oto ko masampaja di watu mamana tinro na tawe nomor talu wajaran inra na tau makin nga yung pasaway bali bolata macicil motor ini palit pa insyaallah makisuruga din na meta talumo jadi latu tate siya ka pa Usman Hindi, ang magkakapakagiatan. Minta-minta sa dinapakalo ko sa pari. Jadi, dito yung may pajaywi po, makutana makadalato tate siya ka. Kemudian, makadakaon na iya ro pagkasibiyangnya tak bagi moto, kegi tonroy ang kamana moto suruh gacapan. Tau matinulu masidak ka, kay tarong ni capan. Ang kalalo to tau masumba nasa nabita. Dini pares sama lah. Angka ko hadesa ba ululong. Pura na pengajian nga guru ta Ki Haji Asri Kasman LC. Guru kami to. Usap pa hadesa na engkau lulungan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3. Makadai Nabi ta angka tahu oko surimonri napai malalalau pada masak ni jempu. Dia nalo pada masak. Napay malal para kadami kilo pasarap pagi pasipulong. Napay malal ko baranti na jampu na. Maka po Allah Ta'ala law ko mualay yaro atakku yaro law mualay. Bawa ka ila rafiqil a'la pinre ka nga okon roh kami na matandre. Iyan na ronah kada yaro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano. Makutahan na makikiyano na nang kakisibaw malala magna ta de bawa. Maka di malaka ayum sapay. Nalay po Allah Ta'ala na pinre kon roh kami na matandre. Jadi dia na pada masar si pulong. Dito ni timbang kamala na dito nalalo ko lete ang isiratal mustaqim. Angka, nigal, tau mas sumbang. Iya magay,
tanya maka deh karena Allah maka deh had desa nigi tau mas sumbang iya ro tau mas sumbangi deh nisangi maka deh niga na sumbang tau isumbangi deh tau nisangi maka deh niga sumbangi biasa nih mas sidakka deh nirisa maka deh niga sidakai si bawi ro tau sidakai deh tau nisangi maka deh sidakai biasa nih kah lepa man rasa memang ni lepa maka dapat ko cara Ustaz mga katuwanta mapayo niya dire na ita pada ko kimasige karena Allah irisak makuye namakay ka pasantre poko sira den ka 20 angka ulwala angka sa din na pasae may ka pasantre pakapala kora may ka kato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana yatim o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makade angka tahali Ustaz siaga pakkamajana siulang o makaday 250 atau maka 500 ako iya talenga ci dia nana o kuto utanggung ipakkamajana tapi aja natapodang ni makadaya wajarang ni milaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya dia ro nana masiko la dediris sa makadani kay bantu salasay mato makapala na to si runto inadanan kaniris sa makadaya biasa wajaran niya nana betul na masikola iya nana dito ni sangi makadaya biasa bantu ka yan na ronasa ro hadesa tau masidakay de ni sangi makadani na sidakay tau isidakay dito ni sangi makadani na sidakay iyo po ko itay na ibantu naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya kaya mamula ni mo ba ito nangitay ni mano nasa iya tu biasa malu ya roy bubas itu iyo po ko de na nirisang ada na dito nisangi aga nasa nabita iya tau make itu lay jampu khusus iyo po ko ipasipulo ngay na iya tingin na payaling ampalo na paiso tingi balender mo pa yato de nalansot tama dagang kuliangan nih sapaki usahakan nga jati sangi usahakan ti din sangi talipong iban ni nama di mo to din sangi nomor ta makadaya ni gato kadaya aja na ti sangi karaban ni atan na ko ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang mo dari to kaja tak kajan na jan na makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nasana na tapo iya ko 20 sabu ko ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko sidi juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20 sabu tepui laupa 20 sabu ya bo di pasigiligan ya ko sidi juta sa tepu ya ko 20 sabu sa depo Allah Taala maka di Allah Taala banjo na 20 bisa ko na sumbangan ya lapilan kurang ya ko sidi juta sa na pertama gitu makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya napenan kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak lah aja na napung itu nak tayalah ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tepu tapi aku dosa sudah sumbangan ngambuk dan tepu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan na ya na tepu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buko ng Allah Ta'ala pinangkuran kalalo dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka ka nga jadi ini kesulitan kadang-kadang kita memang harus juga memahami kemudian ko pasida ko na pasida kaya yawana ci de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pa masuli-suli ko mako itu ne ko nana itu masih ko la may gayga tu iya to na ko masumbang aja to natitay makradisi aga sumbang iya natitay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama ni aja natitay ko nga latala mato makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan ko parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros sitama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak joloy aku pau maka dia nang kataw mas sumban na pujiriale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega kamu lolongan tapi ubaca hadesa ay de
Iya nang kataw masumbang. Namo puji liale. Namo kapujian mi. O masumbang melo mi acam. Degaga apalan nalulungan pulo ko sumbangan na. Tapi kinri malulungan sumbangan. Dua pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan. Panginoon naman ito ko pangalatala. Po. Wilawi tau matarimae nilaw dong. Aja na to masumbang. Pak dongan na nabita ya. Nilaw ito. Pun iya ro tau matarimae pasidak. Kapun nilaw dong. Aja na niya tau masidak kay. Magay. Makuye. Degaga tau matarima pasidak karya. Ang kaga. Degaga tau. Egay mi riya. Tau makberele. Makanya iya ko tau dena riya nilaw dong. Namo riya iya matu ewat dito itarima pasidak. Karena diijabahnya doa orang yang tidak riya. Itu kira. Yang kedua, engkau apa pangilauan na bita? Aga pangilauan na. Puang. Kalengi apalang tau angkek puryoran ni atam. Berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kongka agak-agak dereng, ia makan jai. Betungan dia makan jai aja tak kadai mak bau-bau ni saji malango-lango ni tapi aku ya anu nandremo patuh bawa ni. Dina poro. Dereng ni ia makan jai supaya Mario ita tarimai namori yaki angka apalah talolong katanya mi pahala pasidakah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kadau iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan dia apalah sumbangan lolong apalah boleh apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimah kali nabi talengi apalah tau angkai puryoran nui umatku. Ini kira. Jadi itu kau nggak tahu pak namo dega nak bereng dia tu ampe maka nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajhi ka sadaka micawa-cawa cak beru nasaba ya tu kau micawa-cawa nato hidup patay nato micawa-cawa tapa masanang ngatinna. We basta payan para dega gaya lagi. Ni magai we micawa-cawa ko to sirunto ya na rumah kada menggembirakan ipuryoran nui. Inamuti di pacar me ko to lipuryoran ni te batukan na igambirakan ite anu cene we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah. Iya aja tu sina tu lipit tau tu liya cairi mah kamu ni aman angkat tahu mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka datang matak ko pole darat atau matak ko pole galung empat di mana ngalena tamu masih je pitau si tamaranak bupalen dia ko tanga bunatak ko na latu bolang tu lima nanda bayi ni nang katonya na mapakire-kire ini atau stres mana ini atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masih syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini atau mau Pak Landa jamo tak kada je Pak mendarimi katoje tu tulis tangan na salahkan. Ia nak cakap rudo nasa sita sih. Padahal maka dia tangan dia juga kasih upi kau kena tu masalah kagak Itu iya jadi dia engkau tu tahu Pak we cede setangan sih nak cari. Ia nama pura nama jenne. Ma bela-bela itu setangan pada kau pangion nae dia kan mak galera setangan maka bela. Maka nama itu cakap rudo ternyata saya tak apa cakap rudo teh namo malaikat. Malaikat apa cakap rudo tu. Tahu ni saya. Bakoni roh. Upala tu pece dia ya. Namo tu malaikat pacakarudu ti teh. Iya nama depi malaikat main ka malaikat pamasere ina magampagi matinro. Kita ni gare kay kabat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji. Napai dua lampa na baca to di sigilingan ni barisi dia se gajer nai. Ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah. Aja na setange, ina tu mangaji na tu, made di setange. Ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak de setannya apa ya nilakdamu ya tu mak de setannya aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya waktu nato cakarudu ya ko to masikir mako mo ibaca ne bilang-bilang tak dinda bawa ki matin si ka itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaka na makandango ko bala rondangnya letu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matan rala da kega iya ko jumai
ina ya nendre pa katok ba kumimbara ina de aje ga ura mi menre matana bulla curu sih ya waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika khatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada di itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Ina tu nasabari nama gampang kita matinro karena resonansi malaikat. Dan dia setan. Jata kada setan lopo siya ji bali sila tang mabuka siya maka dia setan we talita aja kasih mabeda tuh lihat mau salahkan ini dia aja aja tulis setan salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matay ko to monro ay makalele tu bola nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangayo ko ina tu nakada nabi talata jal buyuto ko makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi rasul sampaya sunat bawa rewa aku bolamu mujama supaya nonroi malaikat bolamu inang apa ini maki buah bola makalele apa i pasi bola wc makamara iya ya ko tama wc bacanya Allahumma inna udzubika min al-khubuthi wal khaba'is lari masuk setannya loki kamara di makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malaw di sudo malay ba do patidalan apa ini mato maki buah onron to na may galasak kanet na sama tulis sigaro itu sampai to pandai dulu na pasaran nga makukuha ina si bawa niya itang ni kalilian na bati na di makikuha boleh seko ni roh malampila de akhirul kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungan ni Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makatani bitonci iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao pandritay kecuali atas silang-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkona naruto mangilolori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na iya tapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo wanyewe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tuliang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga pangurusok na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kememan ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukuy lalan na sampajang isa suju pacapuran na tanya kememan ni kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga nonroy ini kememan ni melolo masapari supaya iya ro sapari tade napat tu oko ilalan na atu tungal linota iya na ro yasang
sapari temapet tu. Iya kotak kok mate ki na de panadapi watun na loki masapari na sabak de panadapi aso sapariro na mate ki angujuat deceng. Iya matoto na pake tau pandrita nang kanasam maka da sampajat tepat tu. Iya ko suju pacapurangi matu sampajang isa tania kameman ni untuk masampajas subuh. Jadi namo siya ga etana jokaki namokin roki lo tata toki manuju lo ko sampajangi. Iya kotak kok mati ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh na mati ki sampajang. Nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Iya to na tu pas sabarang iya ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu. To si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada tarupa tau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal lang to. Jadi iya tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy. Iya beresal lalau abiwe, beresal langi untuk ilapasangi nasabak supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi mako mana tuh? Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ni akan moy, nama ko mana mo tu dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe, rakaat terakhir, tarwi terakhir, ini akan memen ni untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tasimpo yang nadali, punawat di nga makaroba tau pemang. Iya ko tako mate ki na de nadati watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega tau mau apa, iya tapapat to hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya tapapat to, makada ko pisa na pay sambung. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambu hindi na tao macilaka magay naliman niya tuman ne masampayan niya kumagosip ni si tagajang dabang karo dito 25 menit di na tunagan na yasokongan ko ano na may gare iya narunasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na Pangulo tayo Imamul Ghazali kilala nakita na iya lumidin agalasang makada iya ro nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik. Iya umatku umat kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng iya naruyasang matajawat tu sampayam iya kotak kok mati ki de napat tu jalan apalangi nasabak na takdir kangi ko nga lata lamate na kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng iya narupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga. Padahal iya ro amala terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, sangay kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amala terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw decing. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangay niya. Ini yang penting. Papahagi ki jolo nasaba di na yamanan na tao itu yaling aringangangati untuk mapananunga dece termasuk di pasapari na mo maniha ang kakakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere pada miyo to masampajang makariya di ustaz ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsuaro cuma perlu maka dari pakanja-kanjaking ka apa ang katubat tunan na makanja-kanja sa isang pajang katubat tunan tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate melupat tuji na de na mo na makanja ang katutunan ka na makanja-kanja sa di bahkan madar dito tari na de na to metari na to tari ang katunan katuya iya kang kuliagan niya melo tari na de na to tari di na melo mako memang puang Allah Ta'ala papole yaro anu makwero ilaw ni puang Allah Ta'ala cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau mak jenne na de na husu ko jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja iya na de na makanja paringaran ako mak jenne de to no le matuju paringaran ako masampaja ternyata terpengaruh itu kemudian iya tu baca o kulala sampajang kang angka je dua baca la yula to iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi
Kakak siya baca. Karena katalo to. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalo to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gang ka katalo. Iya ko ulama patareka perlu ko papahanya supaya tesangi maka dah aga bedanya ro. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka dai yulangi gang ka katalo. Iya ko patasawfu maka dai tak bagi telu. Si salah dito? Pada kata kira-kira kau maka dai yulangi katalo si bawai bagi telu. Ade. Kaya ya sayulang nga katalo, ya ko papiki maka baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la. Ulangi. Ya ko patasaw ko de. Ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona po nga ta'ala. Pasuju mana ngilan ro alim. Ya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua. Pasujuk mana ngisinin dan napasummo pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasujuk mana ngikulo na Allah Ta'ala subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga ya ko angka lasok ilalan na watakalimu sel-sel wa di makada utu mutoga mapat di lakay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na Allah Ta'ala ni pasujuk sinin dalasay napailaw makada epong talagaran nga iya. Ayun na ron nakada tak bagi telu de nakada yulang nya katelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang wa takkalewi lan ro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua hakiki angkai nilalanna wa takkalewi. Kikayasan pakite na paswe akalang ipasuju manang. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna angkay rilalan na watakkale bila say garo masala tagay pasuju iyo pangulo na saba atamanamoy ato makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gataw dega masalah na padalian ni masalah ang kataw dega ganran na tapi to lima pangiwas babay na. Ang kataw di gagay ran na ang kainran na makay ka tapi ako rumah tangga na ang kataw ana na to lima pakiri-kiri kaya man kalinga baca tapi makakanja matun na si bawa bayne ang kataw makakanja anak na tapi matun na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matun na makanja anak na makanja bayne na bali bola na siya to linya basi sala jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalay sitongan na nasabari na tumacawi oleh di pong Allah Ta'ala apa yan na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito pandite nang kataw dega ka masalah na to tau makurap pangulo lori pong Allah Ta'ala to nasaba pangulo binamito pong Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manang yan na madari to borro kada kita di jatta dia itu galau salah borro ni ro iya takak borro yo pokong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui di manang kana anak mako ama pakire-kire iya na tutulilaw na madari to iya to nanak bata itu iya to madeci ma to kumaraja metetay magi tulilaw dogang ni yan to nakada dia siguro te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisak ko supaya nilaw dogang ako kiya iya iyan ang kana guru na bata nilaw doang yan na masampajak nilaw doang ayo po ko matche nilaw doang mamaya nasa matcha mo yaro iyaro bata itu nilaw doang itu jadi makito jadi kadang-kala tuh tapi aja mo tan kada tanyala langir istilahnya cara na tau pandrite supaya ipahangi yaro sinin na masalah yang kihadapi sabang kami matupas na nabita makide nabita uli ramade chinga umakku magkasimel kuridi tolli hilalay manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay supaya din na mabela pulukidi po namo jeti di makoto yan yo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ng idui rewa tu na capu dui na kinri melalo ka makiro yi pada mati to ko tolli kiri ng ya gaga na lingi dale ko Allah Ta'ala na din na to melo masampajang natahasi sang nakariya pa na sampaya kung kay pasinga na vita
Kan makiro. Jadi di matomil lawi. Yan nato biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po. Sini na sinetrong ina itamanam. Warungin na lawi mana na lupelo masigi. Sisan na macan rin lakay na po. Napay mo to matahadyo. Mga kakanja si tiri na subhanallah, subhanallah. Ay, macan rin ilakay na. Mudupay. Ni gasuro ko watun na makanja de mo kasiliyang eh. Iyalin no pacoba napay may nga. Hindi na tumilawi. Makiro. Jadi aja tasalapahannya. Jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala. Pangulini supaya macawe. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na iya ko nakan na ko napuli ko susah ilaw ko nasaba dega gatu yasi na padogangi apa makrede sa tay takdir de iya pak dogangi yasi na takdir karena doa bisa merubah takdir coba kaya iya ko anu pura napatan tu po ng Allah Ta'ala na tumilaw doang wadi berubah. Yan tu ampai ko ramalangi si sakbutaw si wani umat na nabita ko ramalangi itu kali talupul ni kada si sakbutaw si wani nabebaskan ko ng Allah Ta'ala iangkay asan na tarokyo ko naraka makanya tu agi baca ko ramalangi Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya roh iya jadi ilawi nasabak sisa bu tahu tu ipalepak podok ko pinaraka dalam setiap malam umat na nabita jadi ya rasanya pak doa ngayase ne takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir iya aja tepat turun no la taqnatu min rahmatillah aja tepat turun no boleh pamasin na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi makanya po Allah Ta'ala iya pamaseku yase ini ya caiku coba gina mo masukara po Allah Ta'ala ko hindi makada we atakku tapi iya kong kadi mapala toba yase pamasin na po Allah Ta'ala yase iya aja tamangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada may makun rey pura ni kamat na tulang kamu pimaca copak dosa langganan ya tuh ipangajari no kustasi astagfirullah iya naji makor sisa na masapari sita mako asi dosa langganan kami matu mako tuh pura ni na to baka makalo nakatanila timun astagfirullah sana ba aja mana nasi maka itu deh ang kami tias dosa langgana pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia taubatkan dan berulang dia lakukan dan dia taubatkan iya itu yang kena mustas iya kayak hadir ko nang kamana dosa langgana tah iya ang maka iya dia ules di salayan kami tuh mako tuh maka dia ya dina dia ulet tahan itimu kukong kagagah itu ang kata mako tuh ang katuto to kung may bicara di na naway maka dito no tersinggung tahu pokoknya yang penting pura di na pau pura bitung hati nak astagfirullah majani aja rona na pero may nga maka dapat astagfirullah sisa na ba aja narunto sina pausi gitu yan nanti asa dosa langgana jadi yang kami matuto iya yan nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin napoji po ang Allah Ta'ala taumal lauliswe laulisu de nak kada inna Allah yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kene makade at-taibin cica mitoba tapi makade at-tawwabin taumal lauliswe toba napoji po ang Allah Ta'ala iya to iro ta gang kuliah iya to ampay di opo gama salenge maka mo'y galalang pa ang kasampajat toba ang katawakkoro apa maki iya ko i-ranking ya i-ranking ibadah padang kamanat tuh katondoy takapoy kira-kira pak dito to niya manan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku pa para si denule apa ang kataw masikit kataw magkuto ang kataw ko suro masidak ka sikit maga iya, betul kan na mas deremo tu tapi may tayreke pura mo ipasa si itu masumbang inasang maka kutana agam gorangi akilo bawa oy kapapakutanan tanana dere bawan na
Iya, kata mako tu angka tu tau we makalomo. Tapi kidi pasangan aja lalu tama sakit. Aja abas sakit. Bas sakit. Desi sa gaga singaran na tau sakit, pa namo tau sakit cacat tu. Iya nang kataw masike pa de ga matay tau sakit de ga tau teri. Iya nang kataw kat di mate, de na teri te tulisikat di anin. Betul kan laba itiri galami itu dega si kode nih teh lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sangnya ko batu disang ni teh maka da marak da maka da ambo upa da so sekat di patau biasa ya waktu datu de tulis buru di buku-buku de mau pada aja nih ya aja ta masake awas sakit yo poko mabas saya tahu tak ka jannat teh ko mati we laba kasih tahu decing tahu patu besar biasa lalu tuh nggak tahu maka iya na dia na tama surugay makuran itaw te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya lo istilah lemmi bate tak bahasa kami lemmi makadani yang kami tahu mate mak boleh tahu mate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makin nabit isa surugay yero sisa na mak boleh tahu mate sita nang kataw lalo maka dia sahabat tahu pakalilian na sipa na yero makin nabit tahu isa naraka yero jadi ternyata nasabak narampe madeceng itu makin nabit tahu isa suruga jadi nang tahu mate nah kada tahu we tahu pakanjaan iya na iya de na tama surugay makura-kura ni tahu de na berarti tahu madeceng itu iya makanja ko tomate nang tahu makor iyo poko tulis sikat di andim bitaw de ga gato jadi aja ta masike pa dito ga pas safari masike di de gaga rewo pilo bolana jadi nah semua itu pasti dake maka demeti alladzina yunfikuna fis sarai wad darai alladzina yunfikuna au angkai masidaka fis sarai riwattu masagenana wad darai nan niya riwattu macipila iya nanti asa takwa iya ko makadaki saya hamba bertakwa jolo bunga wah de na di makadabate bertakwa ka iya ko makadaki selang cocoknya pak to purana masahada iya ko makadaki tau matepa ka kai jolo de na di namo nabita namparto sahaba aja kada aja mau kada matepa ka asal lemak aga tanran atau matepa narampi ko Allah taala wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum ya ko itapui asan na po ng Allah Ta'ala ang kakidok ko atin tergerak makikapa ko walingi contoh supaya masih tapahang biasa mana ng anak daray di makunray ito dia rone biasa kalolo ya biasa waktu takalolo ng kanak daray po jila nape nataputay asan yano ako agaro gitu nang kanak daray po jila dairo weh nape nakada nate marwah di marwah tapang kami tokedo yana riasa wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bergetar iya ko makadai pak bangnya Allahu akbar natapang ka kedo ko berarti itu orang beriman iya ko pada mo ai tannya panape salah iya ko orangnya rampi maka kira-kira ko bangnya teng kagak kedo iya gangkuliang ini agak kuliang nah salah itu tingkatan nah selang tau matapa buana takwa iya sih niro ihsan de nagacau tanri ihsan apa iya sangi ihsan mapedece iya ko mabasa ite na to mabasa mapasiwala dece ni asanna iya ko na paudece ni ite ni paudece to mapasiwala dece ni asanna tapi iya ko masike ite na to mabasa iya na riasa mapedece ina riasa ihsan maka di po ng Allah Ta'ala inna allaha yuhibbul muhsinin iya po ng Allah Ta'ala ina na po jilada tau ang kay ihsan iya iya kung kabalibolata masike ay sukuro ni nang kabalibolata masike tulitalin niya gaga iya na tiyasang ihsan iya nang kataw paujaki tulitilaw doang ang isalama iya na tiyasang ihsan iyo pwede ko masike ite tumakaran to siya kaparangan baran na chow si silemo to aja layolo ang kamatuto ng kanasa mo papitatoy ko ito ide na ko to ko insan iya ko insan mapideche pwede kumani mabasa toki
Kung kataw mo ko manatalam mo to na isoro nga pa to makar biji nalurang ni mato ko ani. Itan niya to. Mapasiwala de chemia sana niya to. Iya mi ko maja itay na to makanja. Yan na riyasam maki gua de chem. Iya na to na pujila da buang Allah Ta'ala. Tapi meraja-raja di. Yan na to nakatalu aga-aga to. Wala ideche tau mapija elokoriko. Wala kung kataw mapija lokoridi batungan na paujaki nagaki wala ideche tuli ilaw dongan. Yang kedua oto ko makasiwa ribatu namana tinro na tau. Sampai jatah haji nasaba rahmat Allah itu turun. Iya to ko tangaban nibi onron na to pamasay na po ang Allah Ta'ala na paturong mo kulino. Ina macawi pamasay na po ang Allah Ta'ala. Ilaw doni namodon ra kami sampayat tarjama ilaw doni. Makade na bita melo go tama suruga masage na lalang yung mola demo antari. Sa kilo pasarap pa din na supasa. Makule ba to bati tama suruga. May kolari. Iko manipite pintu na suruga kaya may mola tama. Iya ada hulunal dyan natas salam na sabit ako na salam ako tama suruga. Talumo mo jam. Numero si diwala ideche tau mapija la koriko. Oto ko masampaja riwat tumama naman tinro na tawi. Numero talu wajaran inra na tau makinra nga yung pasaway. Bali bola ta macicil motor ini palit pa insyaallah maki suruga dia namita telu mo jadi latu tati siya ka Pak Usman Pak engkau mengkakapa kegiatan minta-minta sa dinapakalo ko sa pari jadi dito aja umit pa jay ibu makutana mak makada to tetesyaga kemudian makada ka ona iya ro paka sibiangnya tak bagi moto keji tonroy angka mana moto suruh ga capan au mati nulu masidakka kaita romi capan angka lalu tu tau masumba nasa nabita deni pares samala angka ko hadesa ba ululong pura na pengajian nga guruta Ki Haji Asri Kasman LC guru kami itu usap pa hadis na engkau lolongan dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu pada jilid 3 maka day Nabi tak angka tahu oko suri monri napai malala lau pada masak ni jempu denal itu pada masak napai malala pada kadang kilo pasarap pagi pasipulong napai malala ko baranti ni jempu na maka day po Allah Ta'ala lau ko mualay ya ro atakku ya ro lau mualay bawa ke ila rafiqil a'la penreka nga okon roh kami na matandre iya na ronah kada ya ro tay pak siya to ko malalan ite si pada si tanga maka dawing kayano makbutahan makikiyano na nang kakisibaw malala magna tade bawa maka di malaka ayam sapai nalay po ang Allah Ta'ala na penre okon roh kami na matandre jadi na law pada masar si pulong dito ni timbang nga mala na dito nalalo ko lete ang siratal mustaqim angka niger tau mas sumbang iya magay tanya makade karena Allah makade hadesa nigi tau mas sumbang iya ro tau mas sumbang ide ni sangi makade diga na sumbang tau isumbang ide to ni sangi makade diga sumbang biasa ni masidak kade ni risa makade diga sidakai si bawa ya ro tau sidakai ide to ni sangi makade di sidakai biasa ni ka depa man rasa memang ni depa maka dapat ko charano sas mga katuwanta mapayo niya dire na ita pada ko kimasige karena Allah irisa makuye namakay ka pasantre ko sila ben ka 20 angka ulwala angka sa din na pasae may ka pasantre pa kapala kora may ka gato pasantre na napipingin guru tas wahidi ngarapani ko sa hati kan jadi makay ka pasantre tatalipong iban ni pimpinan na tatanay ang kagana iyatin o kuto pakire misking o kuto masiko la makapala o makaday angka tahali ustas siaga pakkamajana siulang o makaday 250 atau kamaka 500 ako iya talenga ci dia nana o kuto utanggungi pakkamajana tapi aja natapodang ni makaday ya wajarang ni milaw tulutok ka aja natapasiruntok ka transfer ka ban ya jiro nana masiko la dediris sama kada ni kay bantu
Salasay mato makapal na to si runto inadanan kan iris sa makadaya biasa wajaran niya anak betul na masikola. Iya anak dito ni sangi makadaya biasa bantu ka ya narona sa hadesa tau masida kay de sangi makadani kana sidakai tau isidakai dito ni sangi makadani ka sidakai. Iyo po ko yitay na ibanto naso makadadaya ito mo salasay kinitan niya iya. Kaya mamula ni mo ba ito? Nangitay ni mano nasa, wah, iya to biasa, mano yan, bubas ito. Iyo po ko de na nirisang, alin na dito nisangi, aga nasa nabita. Iya tau make tulay dampu husus. Iyo po ko'y pasipulo nga na, iya tingin na payaling ang palo na paiso, tingi balender mo pa yato. De nalansot tama. Dagang kulengan ni sa paki usaha ka nga jati sangi usaha ka ti din sangi talipong iban di apa di mo to din sangi nomor ta makadaya ni ka to kadaya aja nati sangi karaban ni atan na po ang Allah Taala pa iya to je tu masumbang madari to ka jata kajan na janna makada iya naji ma to lay parotes iya ko si di juta na sumbangan nga sana natapo iya ko 20 sa po ang Allah Taala na pinangkurang mesti na tak balik ya ko si juta tak sumbangan karena Allah tanpa nama no, karena Allah 1 juta ya ko 20.000 tepui laupa 20.000 yo bo di pasigiligan ya ko si juta sa tay tapu ya ko 20.000 sa po Allah Taala maka di pangala Taala banyo na 20 bisa ko na sumbangan ya lang pinagkuran ya ko si juta asa na napatama dengan begitu makanya dalam tasawuf itu disebut sul adab. Itu salah satu orang yang sula adab kepada Allah itu dia nama kanja pakai dah nampak ya kau cek dia ipungnya nak penang kurang itu maka kira-kira kau ini kau ka anak tak nayala aja na napung itu nak tayala ya kau ka sumbangan nasi di juta sana na tapu tapi kau dosa budak sumbangan ngambok na tapu sana maka kira-kira kalau wenjok nana iya kau dosa sumbangan na ya na tapu iya kau mega Allah kan begitu juga gitu. Jadi aja na 20 sa buku Allah Taala pinangkuran kalau ada dosa rupiah karena Allah maka dia gaji dosa minangka kanga. Jadi ini kesulitan. Kadang-kadang kita memang harus juga memahami. Kemudian ko pasida kau na pasida kaya. Ya wana cik de iro iya ko de tu lima krawe de tu ya ule makitu sa pak masuli-suli ko mako itu ne ko nana itu masih kola megaiga tu iya to na ko masumbang aja to na titay makradisya gaya sumbang iya na titay tama ba ni dita ko kantong nang kana chilengang lalo tapatama niya aja na titay ko nga latala man to makada iya ko takko malinga de na bilangan nga de to baliwo bilangan mo parewa kang ada sa ko siya to yo po ko maloli suli may prasigat tang soros si tama iya 5 deke si sala to jadi yawana ya ro iya na ro sumbangan biasa tapi aja terpaturan ko sumbangan saya dulu biasa cara maku mak dulu aku pau maka dia nang kataw masumban na puji riale sa barak ko na melo miyachang sa barak ko tega ka mulolongan tapi ubaca hadis ay de yan nang kataw masumbang na mo puji riale na mo kapuji mi o masumbang melo miyachang degaga apalan na lolongan pulo ko sumbangan na tapi kinri malolongan sumbangan 2 pak dongan na nabita ko resese na to masumbangan Panginoon naman ito ko pang Allah Taala po wilawi tau matarimae nilaw dong aja na to masumbangan pak dongan na nabita ya nilaw ito po iya ro tau matarimae pasidak kapon nilaw dong aja na niya tau masidak kay magay makui degaga tau matari mapasidak karya angkaga degaga tau kegay mi ria tau mak berele makanya iya ko tau dena ria milaw dong namo ria iya matu wat dito itari mapasidak karena diijabahnya doa orang yang tidak ria itu kira yang kedua engkau apa pangirawan na nabita aga pangirawan na puang kalengi apalang tau angke kuryoran ni atam berikan pahala kepada orang yang menggembirakan hamba. Ya jina tu ampe kong ka agagaya dereng iya makanja. Betungan dia makanja aja tak kadai mak bau-bau ni sa di malangolango ni tapi aku ya anunan remo patuh bawani. Dina paro
berengi iya makan jae supaya Mario itarimai namoriaki angka apalah talolong katanya mi pahala pas sedekah. Agak boleh pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jadi makumu mak baca kak urun tu imak kada oh iya gagay namori ya narik ko Mario mu itu ya lengitan niya apalah sumbangan lalolongan apalah menggembirakan umatnya Rasulullah. Ya jimak kali nabi talengi apalah tahu angkai purioran nui umatku. Ini kare. Jadi itu kau nggak tahu Pak Namo deh nak bereng dia tu ampe maka dan nabi tatabas sumuka pi ahi ka wajahi kala sadaka mi cawa-cawa cak beru nasaba ia tu mi cawa-cawa nato sidup patay nato mi cawa-cawa tapa masanang ngatinna we basta payan para dega gaya lagi ni magai we mi cawa-cawa ko to sirunto ia na rumah kada menggembirakan ipurioran noi inamuti di pacar me ko to lipurioran noi te batuhan na igambirakan ite ya anu ce we alhamdulillah terima makanja anu tak iya angkat pala dia tu karena menggembirakan umatnya Rasulullah iya aja tu sina tu lipit tahu tu lihat cairi maka mana apa angkat tahu mako gitu nasangnya Pak Bupati siret naso maka da tahu matak ko pole dare atau matak ko pole galung 45 na ngalina tamu masige le pitau si tamaranakan bupalen dia koy tanga bunatak ko na latu bolang tu limanan na bayne nang kato nya na mapakire-kire ini atau stress mana ide atau matak ko gembirakan dia syukur ni kota ni masige syukur ni apalagi kalau ni masa paja subuh ini na tahu mau palada jamo tak kada je Pak menerima kato je tu tulis tangan na salahkan na cakar udah nasa sita sih udah maka dia setangin dia juga kasih upi kau enak dulu masalah kagak itu iya jadi dia engkau tuh tahu Pak WCD setangin sih cari iya nama pura nama jenne ma bela-bela itu setangin pada kau panyon nae dia kan mak galera setangin maka bela maka kenapa itu cakar udu ternyata sih tak apa cakar udu teh namo malaikat malaikat apa cakar udu tuh tahu nih saya bakonnya loh upala tu pece dia ha namo tu malaikat pacakarudu ti teh iya nama depi malaikat maya ka malaikat pamasele ina magampang matinro kita ni gare kay kawat tu cakarudu teh nomor si dia ko mangaji napai dua lampa na baca to disigilingan ni barisi dia se gajer nai ite melo ni matinro itu karena resonansi malaikat yang membuat kalbu itu sakinah aja na setange ina tu mangaji na tu mak di setange ina tu ampai Umar Abu Bakar si Pak Umar si salah batin ya ko Umar milau do nalakda mangaji nalakda supaya mak di setange apa ya nilakda mu ya tu mak di setange aja tak ada setannya resonansi malaikat yang kedua kaya kawat tu cakarudu ya ko to masikir maka mu baca nih bilang tak dindak bawa ki matin si kah itu karena malaikat rahmat itu berkumpul ketika kita berzikir yang ketiga iya ko pacarama maga manajit na kabako mata tulimelo si kerapaga na makandang ko balarondang la tu Yesu bude na marigaga iya mana ko stase na peje 10 5 menit to nagalulu ni matanda itu karena di majelis ilmu malaikat pada datang ukui matanrala da kega iya ko jumai ina ya nenre pakatok ba kumimbara ina dia aje urami menre matana bulla curu sih waktu itu magai karena seluruh malaikat itu ketika hatib naik di mimbar seluruh malaikat rahmat yang ada itu bersap-sap masuk ke dalam masjid ina tu nasabari nama gampang ni tema tinro karena resonansi malaikat dan nia setan aja tak ada setan lopo seji beli sila tamampu kasih maka dia setan we talitan aja kasih mabeda tu lihat mau salahkan itu dia aja tulis setan salah kak deh itu karena resonansi makanya kong kabola dia namanya matinro matai koto monro ai maka dia tu bola tu nulle makurangi waktu yung lima sampaja nulle makurangi mangajo ko ina tu nakada nabi telah tajal buyuta ko makabira ajung pajiki buruk long bolam jadi rasam paja sunat bawe rewa aku bola mau jama supaya nonroi malaikat bolamu inang apa idi maki buah bola makalele apa ai pasi bola WC makamara iya ya ko tama WC bacanya Allah mena usubiana hu basi wal habais lari masuk setannya loki kamara di makanya onron iya to tai patama si upi kamara monron na tulyo ko pero setannya malau di sutuli male ba do betidaran apa idi mato maki buah onron to na mega lasak kenek na sama tulisi garoy itu sampai to pandai tayo lo na pasaran nya mako ko ina si bawa niya
Iya, itang ni kalilian na bati na di makikuha boleh. Seko ni roh malampila de. Akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah tasbih mobil khusus para pengurus dan jajaran Amir Tim Armada Safari Sholat Berjamaah Kabupaten Serdang Gapang yang insya Allah semoga kesemuanya si matana panenungang ipong Allah Ta'ala atita matugang kerilalan na tepa nasaba iya ro tepa tanya idi pun na onron na tepa o kwilalang nati o Allah Ta'ala makatani witonci na iya ko alay na melok patamay madibola rilalan na atita idi ng tao mo pa tapi ako nalagga ipong Allah Ta'ala maka idi na tao macilaka degaga malagda na khawatir kasinin na tao panritay kecuali atas sila-silangan na narikuyulo inalagga tapak na nanyanyawana ada magkona na roto mangilaw lori pong Allah Ta'ala mamagi-magi na yoloy na lagga niya way na yatapay. Sitongan na iya jama-jamat tayo niwe angka jamaah ko kapamapamulay sa pariyo ka na tulyang kami mo. Sampai hari ini makanja ni cara na panitia na yari ga panguruso na sa pariye na saba na rampin yari ga na umungkang makada minggu pemang o kusiki masapari sige o kusiki magi na yumungkan supaya iro idi melo elo masapari tanya kameman ni matu nareko uraki masampajang isa atau ukoy lalan na sampajang isa suyu pacapuran na tanya kameman ni Kenroy matu sa pariesi minggu pemang masigi aga non roy ini kameman ni melolo masapari supaya iya ro sapari tadi na patu oko ilalan na atutungal linota iya na ro yasang sapari temapatu iya kotakko mate ki na de panadapi watun na loki masapari na saba de panadapi aso sapari ro namate ki angujuat deceng iya matuto na pake tau panrite nang kanasam makada sampajat tepat tu iya ko suju pacapurang ni matu sampajang misa tania kameman ni untuk masampaja subuh jadi namo siya ga etana jok kaki namo ken roki loh tata toki manuju lo ko sampajangi iya kotakko mate ki ripal lawangan na iya isay si bawa matu subuh namate ki sampajang nasabak pura ini akan ni untuk masampajang. Ia to na tu pas sabarang, ia ampai sampajangnya beresal lepat tutuk na. Na iya ro beresal langnya dua itu, to si runtuk si bawa to masarang. Iya ko to si runtuk pada taruh patau beresal lang. Iya ko to masarat to mak beresal to. Jadi ia tu beresal lawa tau di lalas sampajang isumpu meman niya ro sampajang yang ujuy. Iya ro beresal lalau abiwe
ibere selengi untuk ilapasangi nasaba supurani isumpung untuk sampajang mangolot. Jadi makomana tuh. Jadi ya ini pas sapari ini tahu mau pak. Yang pantitan ni akan moy nama makomana mo tuh dicenge pak. Suju pacapuran na tarawewe. Rakaat terakhir, tarwi terakhir ini akan memen ni untuk matarawe tau pema. Ipasi sumpu memen ini mapasusat ka ki makoto, makaroba ki matu makoto. Iya nagere ni tayo sa pinget at to kami man niya, kita palampiri sunga ko po, tas yung po yung adali, kunawat di nga makaroba tau pemang. Iya ko tako mate ki na din na dati watu karoba, pura itarima ni, pahalana na sabak pura ini kan. Iya na mega, tau mo pa, iya tapapatoy, hindi na tau rogi. Hindi tau rogi. Iya na sampaya, tapapato, makada ko pisa na pa'y sambong. Ituto si Kupura isa subo pa sinisambog hindi na tayo macilaka magay naliman niya tuman na masampayan niya kumagosip kisita nga dyan damang karo dito 25 menit di na ito nagan na yasokongan ano na may gari iya na ronasang hadesa na nabita ang kanarampe rin na panguluta imamul gasali kailangan nakita na hiya yung midin aga nasang makada iya ron nabita makada umat ko adalah umat yang terbaik iya ummaku umma kami na makasing maupay nasa mamagi nasa laywi si Dedeceng manuju loko si Dedeceng iya na riyasang matajawat tu sampayang iya ko takko mate ki de napat tu jalan apalangi nasaba na takdir kangi ko nga lata lamate ne kia pura ini akan ni untuk maki gua Deceng iya na rupas sabarang na idi salange kakalki oko ilalan na suruga padahal iya ro amalae terbatas. Magi na to kakal o kilala na suruga, isangnya kakal mananungang. Magi na to mananungang o kilala na suruga, padahal amalae terbatas. Nasaba usumuro din na siyaga. Nasaba pura ini kang ni untuk pigaw Deceng. Iya ko tomate, jalang ni materu pahalay. Na to ampay para lula da iya sangnya niya. Ini yang penting papahagi ki jolo. Nasaba di na yung manan na tao ito yaling aringang ngangati untuk mapananunga Deceng. Termasuk di pasapari na mo manihang ka kakurangan to sukuro na to narekuyule ni hadere. Pada miyo to masampajang makariya di ustas ko masampajang ato lilapa iya musujo na to sukuro na maga pa yaro di nang kanakalitsu aro. Cuma me perlu me makada ipakanja-kanjaking ka apa angka tubatuna na makanja-kanja sa isang pajang katuwatuna tulis si garu-garu sa di papinat dingi mako manibate me lupatuji na de na mo na me makanja en katutunan kana makanja-kanja sa di bahkan madar dito terri na de na to meterri na to terri ang katunan katuya iya kang kuliagan niya melo terri na de na to terri de na melo mako memang puang Allah taala papole yero anu makwero ilaw ni puang Allah taala. Cuma angka pataro na tau pandrita makada iya na angka tau majenne na de na husu o jenne na ipajana de no le husu kulala sampaja. Iya na de na makanja paringaran ako majenne de to no le matuju paringaran ako masampaja. Ternyata terpengaruh itu. Kemudian iya tu baca o kulala sampajang. Kang angka je dua baca layula to. Iya ko to roko subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Akasya baca. Karena katalu to subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Katalu to. Iya ko ulama papiki maka dela yulangi gangka katalu. Iya ko ulama patareka perlu ko papahang ya supaya tesangi maka dah agak bedanya roh. Iya ko ulama ulangi pemang. Iya ko ulama papiki ulama-ulama fikih sangi fuqaha ulama hukum maka day yulangi gangka akatelu iya ko patasawpu maka day tak bagi telu si salah dito pada kata kira-kira ko to maka day yulangi akatelu si bawai bagi telu ade kaya ya sayulang akatelu ya ko papiki maka da baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la ulangi ya ko patasawpu de ibagi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi wa takkalimu mu pasuju lori yolona pongala ta'ala pasuju mana ngilan ro alim iya ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua pasuju mana ngisinin dan pasummu pakitamu paringkalingamu pikiranmu nawanawamu pasuju mana ngikilona pongala ta'ala
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang ketiga, ya ko ang kalasok ilalan na watak kalemu sel wat di makada utu mutoga mapat di lakkay ga mapat di ulwe ga siapa aja orebe ga siapa aja to suju no kilo na pangalatal ni pasuju sinin dalasay napayilaw makada epong talaggar nga iya. Ayun na ron nakada tak bagi telu denah kada yulang yak katelu. Jadi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pamulang watah kalewi landro alewi ipasuju. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi yang kedua, hakiki ang kay nilalan na watah kalewi. Kikayasan pakite na pasue akalang ipasuju manan. Yan na ro ipasong payulo na po ng Allah Ta'ala. Kemudian subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sininna ang kay nilalan na watah kalewi lasay garo masala tagay pasuju. Iyo pangulo na saba atamanamoy ato. Makiro ko patareka bicara ini mani maka dito pandrite iya ko mo pasuju manang insyaallah husuk ko to nasaba mo bagi apa dega gatau dega masalah napa padalian ni masalah ang kataw dega gangran na tapi to lima pangiwas babay na ang kataw taw dega gangran na ang kainran na makay ga tapi ako rumah tangga na ang kataw anak na to lima pakiri-kiri kaya mang kalinga baca tapi makakanja matuan na si bawa ba ini ang kataw taw makakanja anak na tapi matuan na to lima pakiri-kiri ang kataw makanja matuan na makanja anak na makanja ba ini na bali bola na siya to linya masih salah jadi ang kamana to masalah na taw nasaba iya na to masalah sitongan na nasabari na to macawe oleh ni Allah Ta'ala apa iya na dega ka masalah na tayo pa ay maka dito panditenang kataw de gaga masalah na to tau makurap pangulo lori po ang Allah Ta'ala to nasaba pangulo binamito po ang Allah Ta'ala ito na to ampay kong kana tabatta apa iya ko makanja manan ya na madari to borro kada ite di dijat tadi itu galau salah borro ni bro iya taka borro iyo po kong kana na siya mangkali nga baca ci di nasui manang kana anak mako mapakiri-kiri iya na to lilaw nama dari itu iya to nanak beta itu iya to madeci ma to kumaraja metetay magi to lilaw doang kaya to nakada biasa guru te ko mapasantre ko mo ya ko bata sisak ko supaya nilaw doang ako kiyay iya nang kana guru na bata nilaw doang na masampaja kiyay nilaw doang ayo ko mace nilaw doang mamay nasa macam mo iya ro bata itu lilaw doang itu jadi makito. Jadi kadang-kala tuh tapi aja mau kada ternyala langir istilahnya cara na tahu pandrite supaya ipahangi ya rusinin na masalah yang kehadapi. Sabang kami matopas na nabita makire nabita uli ramade cenga umakku makasimel lakuridi tolli hilalain manyamang tapi iya ko tolli ko manyamangin na din alaw ito lima susay. Supaya dia nama bela puluh kiri po. Namo je tu di makoto. Ya niyo liyo li rewa nana na cia rewa jasi sa takiri ngang idui rewa tu na capu du ina kin rimela lo. Ka makiro. Yi pada mati tu koto li kiri ngang ya gaga na lengi dale ko Allah Ta'ala. Na dia na to mero masampajang na tahasi sangi. Na kare iya pa nasampajang kung kay pasinga na vita. Ka makiro. Jadi di matomil lawi yan ito biasa ibu-ibu ya poda makadaya ko makanjay bate na lakay na mapoji po sini na sinetrong inay tamano warungin na lawi mana na lupelo masigi sisan na macan rin lakay na po napay mo to matahadyo mga kakanja si kiri na subhanallah ay macan rin ilakay modupay ni gasuro ko wato na makanja de mo kasiliyang iyalin no pacoba napay may nga hindi netomil lawi makiro. Jadi aja salah pahamnya, jadi tania pacalan na paturo po ng Allah Ta'ala pangulimi supaya macawe gitu. Nah, itu. Jadi aja tanggak masalah kung kaaga-aga tahadapi. Iya. Maju ko gamay pa dua pasurongan na. Iya ko nakan na ko napulay ko susah ilaw ko. Nasaba dega gatu yasi na padongang apa makrebe sa tay takdir de. Iya pak dongannya ya sih na takdir karena doa bisa merubah takdir. Coba kayak, iya kok anu pura napatan tuh po Allah Ta'ala na to milaw doang, wadi berubah. Yan to ampai ko ramalangi, sisak butaw si wani umat na nabita ko ramalangnya tuh kali talupul nih kada.
Sisa butaw ti si Wani. Nabebaskan po ng Allah Ta'ala, iangkay asan na tarukyo ko naraka. Makanya itu lagi baca ko ramalangi. Allahumma a'tika riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa auladina wa azwajina minan nar. Baca mau biasa ya, Rob. Iya, jadi ilawi nasaba sisa butaw tu ipalapa pulok ko pinaraka dalam setiap malam. Umat na nabita. Jadi ya resanya Pak, doa ngayasin takdir jadi aja tak ada ya mako memang ahade ilauki karena doa mengalahkan takdir. Iya, aja tepat turun no. La taqnatu min rahmatillah. Aja tepat turun no boleh pamasin na po Allah Ta'ala. Na po Allah Ta'ala mato makada inna rahmati taghlibu ghadabi. Maka po Allah Ta'ala, iya pamaseku, yase ini ya caiku. Coba. Ina mo masukara po Allah Ta'ala ko hindi makadawi atakku tapi iya kong kadi mapala tauba yasi pamasin po Allah Ta'ala yasi iya aja ta mangingi maloliso apa ang kami matujit iya sa dosa langgana pada may makun rey pura ni kamat na tulang kamu pimatya copak dosa langgana niya to ipangajari no kustasi astagfirullah iya naje makoro sisa na masapari sita mako asi itu dosa langgana kami mah mako tu pura ni na to baka makalo nakatanila ti mo na astagfirullah sana ba aja mana nasi mako tu deh ang kami tias dosa langgana Pak tidaklah seorang beriman kecuali ada dosa yang dia lakukan berulang dan dia tobatkan dan berulang dia lakukan dan dia tobatkan. Iya, tapi yang kena mustas. Iya, kay hadir ko nang kamana do sa langganata. Iya, ang maka iya, de ule sa disalayaro kami to mako to. Maka de iya, di na de ule tahang itimu ko kung kagaga. Ito, ang kata mako to. Ang katuto to kung may mabicara di na naway maka dito yo no tersinggung tawe pokoknya yang parti pura di na pau. Pura bitung hati nak rasulullah majadi aja rona. Na pero may maka dapat setengah pirulah sisa nama aja naruntuk sida pausi gitu ya nanti asa dosa langgana jadi yang kami betul tuh iya nanti nak kada innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin na poji po ang Allah Ta'ala taumal laulisu de nak kada innallaha yuhibbut taibin de makade at-tawwabin de nak kada at-taibin ya kini makade at-taibin cica mitoba tapi maka dia at-tawwabin taumal laulisu itu Pak napuji po Allah Ta'ala iya tu iya ro tak gang kuliah kan iya tu ampai di opo gama salengi maka mo'y galalang Pak ang kasampajat ba ang katabakkoro apa maki iya ko i-ranking ibadah padang kamanat tuh kaya katong berita kapoy kira-kira Pak dito to na yamanan na tayo mulai maturito ng inabita makada suku ba pada si denule apa ang kataw masikit kataw makuto ang kataw kusuro masjidak ka sikit baga iya betul kan na mas deremo to tapi metay reke pura mo ipasa si ito masumbang inasang maka kutana agam ngorangi akin lo bawa kapapakutanan tanana diri bawan na iya kato mako tu ang kato to we matalomo tapi kidu pasangan aja lalu tamasiki aja abas sakit desi sa gagasingaran na to sike pa namo to sike cacatu yan ang kato masike pa de ga matay to sike de ga to teri iya nang kataukat di mate dia na terite tulisikat di anin betul na laba ikiri galami itu dia si kode ni ta lo si kiburu ete mak bolo masyarakat buru na baca ya sanyo ko batulisan ni te makada marak na makada ambo upa na so sekat di pato biasa yo tu na tu de tulis buru di buku-buku de mo pa na paja ni ya aja tamasike awas sakit yo buku mabas saya tahu tak kajanna tetay ko mati we labay kasi tahu decing tahu patu besana biasa lalu tuh nggak tahu makada iya na de na tama surugay makuran ni tahu te na tama surugay biasa mako tuh gitu iya istilah lemmi bate tak bahasakan ni lemmi makadami yang kami tahu mate mak boleh tomate tahu nah kada sahabat ero lalu nero tahu pakanja na yero tapo makina bita isa surugay yero sisa na mabulay tamate, sita nang kataw lalo, maka de sabat tahu pakalilyan na si Pak na yaro, maka na bita tahu isa na raka yaro.
Jadi ternyata nasaba na rampe madecing ite makan kita tayo sa suruga. Jadi yan ang gataw mate. Nakadataw tahu pekanjaan.